Hvað að frétta, maður? Ég var alltaf míma með sko. Það bara uppáðast þetta minni. Fyrir Darby! Hann fyrir með snjóbolti! Lítu, æfa Róman. Áhengrættur er tell. Witch-dóttirinn að slátra eftir Ultrakill. Ég trúi. Nei. Það er að prófa sopp upp í okkur hérna sko. Daginn, velkomin, hæ, hó, yippie og velkomin á, úrslit kraftfélagsdeildarinnar þessar litlu. Ég heiti Alexander Moisla, betur þekktur yrki sem Moisla og ég ætla að kærlega að bjóða ykkur velkomin í þessa veislu sem er framöndan. En fyrst á dagskrá er það sjálfsögðu bara að henda ykkur í stúdíó og kíkja hvernig matchupið er. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég heiti Hrannar. Já, ég heiti Bergur. Við erum mótstjórn hérna, byrjum þetta streymi. Já, og við viljum þakka Moisla fyrir þetta frábæra intro. Við ætlum að byrja að vera með örstutta greiningu á leikmönnum. Já. Ef við tókum saman nokkuð stats leikmennina. Þessi tvö lið sem er að keppa í úrslitunum á litlu kraftfélagsdeildinni. Já. Komið að því. TSR og QT. Og núna bíðum við bara eftir að fá upp gröfin á sjónvarpið. Hérna sjáum við til dæmis, hérna er samanburður á Tiny sem er carryinn hjá Kuta, King Chris sem er carryinn hjá TSR og síðan meðaltal carrya í deildinni og ef við byrjum bara að rýna í súluritið. Já, þetta eru damage tölur bæði á hetjur og turna. Já, yfir heilan leik. Og við sjáum hérna að King Chris er á meðaltali með aðeins meira hero damage heldur en Tiny en Tiny er með töluvert meira tower damage og það kannski make sense út af því hvernig Kuti spilar. Þeir bíða mikið eftir að Tiny fái sitt timing og þá fara hann er sá sem enda leikinn. Algjörlega. Reflektar einmitt vel að Chrissi er duglegur að fæta og taka þátt í leiknum og þú veist á meðan að Tiny er svolítið win conditioni hjá Kuta sko. Og já, er líka svona svo heitið sem að pushar turnunum náttúrulega, er að spila mikið með dúsu, dró, eitthvað svona objective karja sko. Einmitt. Þeir eru báðir verulega fyrir ofan í rauninni meðaltalið í damage-tölum. Einmitt. Enda tveir mjög sterkir karjar. Þá getum við bara kíkt á næsta graf. En hérna sjáum við samanburð á Almari og mannsinni. Almar er reyndar því miður veikur í dag. Já, hann fórfaldast í dag. Það er hann Gísli Harrison Solo sem ætlar að fylla í skarð hans fyrir Kuta. Varamaður Kuta, Harrison Solo. Annars sjáum við, þá getum við kannski frekar rýnt í mannssonin hérna. Ef við sjáum að hann samkvæmt imp-tölunni frá Strats, þá er hann að standa sér töluvert betur í leikjum heldur en meðal fjarki í deildinni. Já, og Almar líka. Já, og Almar líka. Þó hann sem er talsveit lægra hero damage heldur en Almar, þá er hann með betra skor sem hann tekur náttúrulega fleiri þætti til greina. Og Mannsson hann er með hærra fleiri kills og assist í hverjum leik heldur en meðaltal á fjarka. Aðeins meira healing en aðeins minna damage en Mannsson hann skilur alltaf sínu og það er náttúrulega mikill missi fyrir Kuta að missa Almar en fá inn sterkan spilara í staðinn sem að þeir líka þekkja svo sem vel þó hann hafa ekki spilað með þeim í deildinni
spilaði með liðinu í senstu deild, Mhm. þannig að þeir þekkja hann vel. Já, þá getum við bara síðan næsta graf. Hérna erum við að bera saman mittspilarna, það er Dr. Vestin hjá Kuta og Axarinn hjá TSR. Já, með hvað Imp á sinn fyrst, svo eru Killproof Assist í miðunni og Kátia og Deaths eru guli, já. Já, línan hérna er hversu oft deyja í leikum. Við sjáum að báðir spilararnir er að deyja mjög sjaldan með meðaltal mittspilari í deildinni. Báðir skara fram úr hérna í Imp-skori með meðaltali í deildinni og við sjáum líka að Kills og Assist og Kátia er töluvert hærra heldur en meðaltali í deildinni og við sjáum að samkvæmt tölunum þá er Dr. Vestin hann er með betri tölur heldur en Axarinn en þó Axarinn er ekki langt á eftir þeim. Við erum báðir með mjög flottar tölur í deildinni. Hann er búinn að eiga mjög fáa lélega leiki Dr. Vestin í deildinni. Já, alveg 100%. Axarinn er oftar sem að hann lendir í að fá eitthvað snemtækt pick og svona. Einmitt. En já, við sáum þá leina móti ykkur öðrum þegar þeir voru í Upper Bracket Finals og það fór svona á báða vegu bara í öllum þrejum leikjunum. Þannig að þetta er virkilega jafnt matchup og fer svolítið mikið bara einmitt eftir draftinu og hver er að spila hvaða hetju. Ég myndi segja að það væri svona smá potential fyrir Kuta að outpicka á miðjuna því að Axarinn er með meira predictable hero pool. Já. Og þeir voru góðar targetan, þeir tóku út Viperinn sem er svona mesta stomp middsetin hans líklega. Einmitt og Dr. Vestin er með skrítnar hero pool sem er erfiðar að drafta mútið þannig að. Já, einmitt og Kuti líka eiga mikið til að geima lastpicki fyrir Dr. Vestin. Þannig að til að passa að hann fái gott matchup og geti virkilega byrjað leikið sem snemma á miðjunni. Á meðan að Axarinn til dæmis fekk Kvop núna frekar early pick í leiknum móti endakollunum. Já, bara í síðasta leik second pick Kvop first pick Kvop sko í game 2 en second pick Kvop í game 1 sem að stóð sér mjög vel á sko en þetta 100% öðruvísi approach sem að midlaninu sko. Einmitt. Og þá sáum við líka að TSR þeir bönnu Embern og Puck bara í first phase til að passa að hann myndi ekki vera counterað strax. En já, þá getum við kíkt á næsta graf. Hérna erum við að bera saman fimmurnar. Það er Ernir Beigla í Kuta og Binni Young Pollur í TSR. Við sjáum að Young Pollur skara virkilega fram úr með við meðaltali og samkvæmt meðaltalinu og tölunum þá er Ernir aðeins fyrir neðan meðaltali en það er kannski Young Pollur svona einkennist af því að hann spilar mikið fyrir sjálf og sig og náttúrulega líka hann spilir mikið fyrir sjálf og sig. Hann er mikið að taka farm, hann er að taka virkan þátt í að búa til space. Ernir er meira að fórna sér svona fyrir liðið. Já. Og það sést líka á tölunum. En já, Young Pollur er með virkilega flotta tölum með við POS 4. Algjörlega. Sjáum að hann er að taka meðaldri þátt í POS 5. 27, já, POS 5. Taka meðaldri þátt í að minnstakosti 27 killum. Já, einmitt. Mjög virkur spilari og einmitt er mjög svona virkur í öllu playmaking ferlinu hjá liðinu sinu. Einmitt. Þá getum við kíkt á bara næsta graf. Þetta er meðaltal á offlane-deildinni. Við hérna erum að bera saman Biggs í Kuta og Bleezy í TSR. Hérna sjáum við að þeir gera báðir mjög svipað damage en samt Biggs spila vanlega hetjur sem að eru svona óra hetjur og er að spila mikið fyrir liðið sitt. Bleezy spila meira hetjur eins og Primal og Sanking sem að er einmitt svona meiri teamfight heavy, gera damage og svona aðeins meira gríti offlanerar. Já, þeir spila með mikið í kringum Bleezy í picki sko. Já, einmitt. Biggsy fær svolítið að það fyllir upp í eðunar í line-upinu sínu sko. En við sjáum að þeir eru báðir með töluvert hærra KDA heldur en meðaltali. Þeir taka þátt í mörgum killum og eru ekki að deyja mjög oft. Sjáum líka að offlane virðist vera erfiðasta róli í deildinni þar sem að það er með töluvert, það er bara með langversta Imp-skorið að meðaltali. Einmitt. By far sko. Já, by far. Og við sjáum að þessi spilarar eru ekki að falla í þessa grefju einhvern veginn að vera sakkaðir eða eiga ömulega leiki. Nei, þeir eru báðir búin að, meðaltali eiga bara mjög góða leiki. Biggs er með hæsta Imp-skorið þarna af held ég öllum Ég held það nefnilega. Liðinu sinu. Já. Sem sýnir að hann er góður að spila úr bæði lélegum stöðum og góðum. Þannig að vorum við nokkuð með eitt í viðbót.
já, IMP-skorið er sem sagt, já, svo koma þess inn á IMP-skorið. Það er sem sagt Strats síðan okkar sem heldur utan svona helstu gögn úr deildinni. Þeir gefa öllum leikmönnum einhvern fyrir hvern einasta leik út frá því hversu vel þeir stóðu sig og þeir taka ýmsa þætti inn í það. Það er ekki bara hversu marga þú drapst eða hversu lítið þú dóst. Já. Þeir taka líka inn bara hversu duglegur varstu að lemja turna eða drepa creep eða Og eftir einmitt með að við Taka stöðuna rós. í leiknum. já, einmitt, og þú veist, þú færð sem sagt Þannig að, hærra skor ef þú nærið einhverju comebacki og eitthvað þannig. já, einmitt. Og- Við erum ekki alveg með allar fórsendunduna en þetta er svona, þetta er allavega einhver reikniformúla sem er aðeins meira dítalega heldur en bara KTA eða GP. Einmitt. Og hérna að lokum ætlum við að bera saman sem sagt, aðeins svona farmið hjá King Chris og Tiny. Við sjáum þeir eru báðir skora virkilega hátt í IMP-skorinu, alveg miklu hærra heldur en meðaltali í deildinni og eru líka eiginlega bara, já, 2 bestu karriarnir í deildinni. Já, Báðir með Mjög hátt. mjög hátt GPM og mjög samfélaga stats í rauninni. já, þeir eru mjög sambarlegir allan í þessu og saman með damage það var líka mjög sambarlegt. Eini munurinn þar var eiginlega að Tiny var að gera meira tower damage sem að stafa kannski af því að hann Leðans er búinn að í rauninni vinna leikinn nógu vel þegar hann kemur. já, hann kemur mest í lokin til að klára leiki Já. meðan King Chris er að taka virkan þátt upp úr mid og late gameinu og jafnvel stundum í early game. Einmitt. En já, þá er bara þessu analysis lokið hjá okkur. Við ætlum bara að kynna inn fyrstu lýsendur Já, kvöldsins, eða dagsins. En það er Endakallinn og Palli sem ætla að lýsa fyrsta leik. já, og þannig að já, við fáum bara fyrsta leik innan skams. Já. Gjörðu svo vel, drengir. Já, góðan daginn. Tveir. Halló, 1, 2. Nú fyrir bara draftið að byrja og maður er svakalegt að sjá ekki Hendakallana eða Axel Avengers í úrslitaleiknum en Ég veit að margir voru með pening á okkur, en það gekk ekki alveg hjá okkur. Það er litið að vera svona hávaxinn, maður sér ekki. Býtu nú við. það er búið að banna Sjatafíndin og Tiny Kutta. Og Viper hinum minn. Hver er búinn að vera að spila hann á Viper svona mikið? Dragonite og Sniper. Hafliða Snæperinn bannaður. Hörru, þeir eru ekkert að drolla í. Kappakstur að gera þetta. Við náðum alltaf að fylgjast með. Það er Ég stemtur var að heyra það, Dóttar Vésteinn, hann átti að vera mættur í vinnu klukkan 8, þannig að það er bara Já, þeir eru að drífa bara þetta. 5 sekúndar fresti hérna. Þeir fara í push-strat, líklegast. Nei, nú er að hugsa. Svo er svo erfitt að banna eins og Krissa og fleiri og Pállinn. Nei, þetta eru enda Chris og þeir sem eru búin að vera að banna svona fljótt. Já, en bara þeir eru með svo margar hetjur. Já. Stórt púl. Dragonite, hvað er hann spilaður mitt eða Karri? Karri. Karri. Eða Karri áflögin. Hann er bara dröllu góð báðum meginn, sko. Eða betri Karri. Svona eiginlega óstöðandi Karri. Hvað er láðum svona á að Já. banna 3 hetjur strax og svo er að drolla við þetta? Það er lína. Endakallinn lína, bönnuð. Þá veist þú ekki neitt. Það er first pick coming out. Lich. Lich sem fræði. Hann er fáralega góður líka í þessum bats. Herðu, íkonin. Já, er þetta ekki búin að vera eiginlega besta hetjan hjá hann að mannsóninu? Jú. Þó ég sé nú ekkert búin að fylgjast mikið með þessu, en það heyrði ég það bara. Jú, en líka bara fáralega góð hetja yfir höfu, sko. Já. Herðu, það virðist vera allan að hvað þeir eru snöggir að banna og pikka, þeir viti nákvæmlega hvað hetjur hinn er að spila. Já. Vel undirbúnir. Já, búið að banna koppinn hann hjá honum Axaranum. Ég er búin að sjá nokkra leiki með honum, hann er búin að vera mjög góður á henni. Þeir eru margir spenntur á að sjá næsta. Já, pikk. Ég er líka bara að elska að ég hef aldrei séð draft gera svona hratt. Nei. Maður er alltaf bara drollandi í sem að fer og sækja sér mat og drikk og vera á klósetti og hafa búið að pikka eina hetju. Það var nú eitthvað TI sem var hérna árum að það var sko meiri, þú veist, leikirnir voru alltaf svo stuttir. Ég held að það var Quinn og þessu var alltaf
bara kremja leiki á svona 15 mínútum. Já. Þannig að draftu og biður eftir leiknum var alltaf miklu meira heldur en leikur sjálfum og bara, jæja, þetta er svona eins og að horfa á pitstop í formúlu, heila formúlu, farið ekkert að sjá leikinn. Já, þetta er nú eitthvað signature hjá Young Polli eða ekki? Já, þetta er líka bara, strax. Pikkað Örsigurinn. Nei, hvað það er bara? Já, Alchemist. Þetta er væntanlega þá Tiny Kuta og Örsigurinn á hérna á hvernig það? Er það Dr. Vésteinn? Þetta er auðvitað mitt Örsigur. Já. Mjög líkt. Er ekki galið samt að það sé verið að gefa öllum mönnum innan sína bestu hetjur eða? Er ekki Young Pollur, hann er ekki... Þetta er ekki allt leikmenn sem spila fyrir Axel Avengers. Þannig að Nei. það er flóknar að banna út þeirra bestu hetju þegar átt fleiri heldur en eina bestu hetju. Þeir eru enda 2, flestir. Þannig að þú veist, Hero Pooli er bara bannfeysið hjá hinuliðinu sem við vorum að spila á. Það tók út alla mína 3 menn. Það voru 6 hetjur teknar út og það voru bara 3 menn, lamaðir. Nei, Fríðarbjörnin hann fekk alltaf að slepp í gegn. Þetta er nú gott timberpick á móti Alkinum. Já. Sko. Býttu nú við. Það kemur 4. picki. Ætlaði geima þá ekki... Já, það er spurning hvort þið taka geima Karin eða... Já, er þetta timber mid? Nei, þetta er potið Timber offline. Timber Hoodwink offline. Núi! Það er Krissi búinn að rífa. Það er búinn að setja leðurhanskar á mig. Við múum klippa fram hann á svona leður grifflur. Þetta er náttúrulega svona fínt pick. Já, mjög gott pick. Og svo er hann líka búinn að vera, ég er búinn að sjá nokkra leiki með hann, hann er búinn að vera mjög stegur á úrsunni. Það á að kremja fyrsta leikinn síðan. En vantar samt ekki TSR núna eitthvað meira svona lockdown? Jú, samt þeir eru með aðeins í Shadow Demon og Hoodwink en ekki eins og Kuti er með sko. Nei. Það sjá. Hvað ætli þeir pikki næst? Hvað er Biggs búinn að vera að spila? Ég veit. Hann ekki offline? Jú. Kuti er seflein, hann er Alchemist. Örsiggur mid. Biggs. Þú veit? Sko... Það ætla hann að hugsa sér mikið um. Já. Það verið Necro eða eitthvað. Þvælast þannig að verið. Pugna. Já... Chris, Er það eitthvað tower push eða hvað? Já, Dick Criticaði og Heal og allir bakinn í byrjun. Í lokinn sko. En svo voru náttúrulega að fer Chrissi á vantarlega í nöllufæður einhverjum tímabúti. Já. Ef maður farma það vel sko. Já. Hann er flinkur á honum. Já. Já, hann endur á að gera það. Já, alveg 100%. Það var að síðustu bönnin, hvað er Puckin? Já. Og TSR er þá, hvað er það að fara að banna þá offline eða er þetta Örsigir? Er þetta bara eitthvað flexpick? ég held sér ekki mitt sko. Það er voru að horfa á Liquid spila. Fyrsti leikur það voru Örsigir mitt. Á móti ég er reyndar alveg ekki klára leikinn en ég hef ekki hugmynd hvort þau töpuðu það. Þegar hann var allan að rústa early. Já. Tekið sér góðan tími í þetta. Já, það er ekkert að stressa það á sig. Hvað eru þeir búin að vera að spila svona mikið? Sko... Hvað er hann? Þú veist, ég sé að það er ekki bannaði Tinkerinn, þannig að ég veit að Dr. Vésteinn er helviti segur á Tinkernum. Já, hann er nú eiginlega bara svolítið komin í... Hann er orðin bara svolítið... support, sko. Já. En hvað hittur er hann búin að vera að spila á þessu móti? Hafið til. Ég hugmyndi það. Öndulort. Veitu?
bara þeir eru að banna offlane bara. Já, þetta hlýtur þá að vera bara Þeir eru eftir, þetta er örsvíkjum mitt, sko. Biggi nú eflaust með ykkur á nokkrar hetjur. Já. Vantaður sem því, sko. Ég geti ekki tekið bara tight offlane. Já, mér finnst það nú ekkert eitthvað sérstakur og... Ekki, með anchor smash og... endalastu vesen og tekur Fury Swipes og af sér held ég. Með skilinni. Ég myndi allavega ekki vilja spila hann inn í hennar Timber líka. Að taka fleiri strengþetjur á móti honum. Hittið þið minna það? Já, nei, ég skal myndi þessu gæla mig. Ég er með iPadið. Netflix. Enigma. Já. Þetta var náttúrulega rosalegt ulti combo wombo, sko. Þarna kemur þetta. Nei, pittu nú hægur. Þetta er þessi Blísi, ég var búinn að gleyma honum, já. Þetta er hann? Já, þetta er vantarlega hann. Það var spurning hvað hinn svara með. Ég var ekki með kvef en svo leið og strímið byrjaði þá bara sjú upp í nef á 5 sekundar fresti. Dawnbreaker. Ok, það er sjúkt. Pekk líka. Já, þetta er doktorvistið mitt. Nú, þetta er Harrison solo á Lich. Þetta er hann þá 5 eða hvað? Já. Ok. Biggs á Beast. Það er pressa. Rosalegt Timbers og skinnmaður. Er þetta ekki bara búin leikur? Jú, bara þeim flottari búningar, sko. Ha? Hvað er heldur að taka í fyrsta leikinn? Sko, ég held að TSR vinni. TSR? Ég held með Úrsunni. Já. Mín hetja. Já. Og minn maður er að spila hana. Þannig að ég bara því miður fyrir allaðan úti sem halda með Tiny Kutta og félögum, sko, þá verð ég bara að halda með mínu manni King Chris. Já, þínum manni King Chris, já. Ég veit ekki. Það er svolítið skeið. Hvað eru eitthvað treyir? Þetta var Biggi sem er að spila þennan Beastmaster. Já. En það var þetta að fara að byrja og þá með hann fáum liðin inn, sko. Sigur á síðasta leik. Gaman að segja frá því að það er einmitt tilboð í dag á Alu sekkjaliftum í kraftfélum. Þær kostu áður 165.000 og núna 155.000 bara til 4 í dag. Bara ætlaði að segja fólki frá því að ætlaði að skjótast að ná sér í eina sekkjaliftu. Já, eru að fara að sjá Smokeplay, er allir ofrættir í... Jú, er First Blood. Ég hefði ekki haldið að menn myndi þóra í það. Ég held að þessi 2 lið hafi ekki kjarkin í það. Nei. Ég finn það á mér. Eru á finningu inn á liðanum minna? Já. Áður en þetta byrjar? Eru farið báðir í sikkur áttina? Já. En eru á Örsveikirinnum sem er væntanlega þá miðjan hjá Kutta? Þar er Dr. Vésteinn, Biggsarinn er á Beastmasterinum og offlane. Begla, ég held að hans í position 4. Pugna, ég hef aldrei séð hann spila þessi hetju samt. Tiny Kuti, Karri á Alchemist. Og svo er það Harrison Solo á Litsinum sem er þá væntanlega... Oh boy. Nei, heyrðu. King Chris, minn maður, sjá hann er ekki bara að gera hvað neitt eftir. Nei, akkur er hann ekki að tanta, gera eitthvað töff. Það eru læti í fyrsta leik.
Ég held að bæði lið, ég held að Hýtt muni, stönn hjá Alchemist, sérðu? Skaðan á þessu. ég held að degi enginn hérna. Þessi döður. Biggs er döður. Það er blokkgrænir út, hann er Óst við. bollurinn. Það eru fleiri. Fyrsta morð, já, Bygglan í vissinni. Mennin að sprengja það. Sérðu pollinn á manna. Hann er að fíbla á þeirra. Hann hitt ekki. Þessi, nei. Þýl ekki vinir. Safeline byrjað með 2 kill. Hann er komin að hálfa leið bara í Arcane-búta. Á Shadow Demon. Hver fekk first bloodið? Shadow Demon. Já, það verður nú vesinn þá safe-lineu. Þetta er lane sem við sáum krössa. Já, hann að Bygglan er position 5 þá. En hvar er Putinni? Hann er ekki bara... Hann er einhverju brasi kallinn. Hann er eitthvað döð... Nei! Já, hann var að fíbla. Vel gert. Bjargar hann síðust stundið hann. Nei. Það er stressi í mönnum. Hvað er að klika á lastitum minna? Ég held að þetta safe-lane, ég bara veit ekki hver vinnur þetta sko. Þetta er bæði alveg ógeðslegt off-lane og ógeðslegt safe-lane. Það var vel gert. Mjög vel gert. Já, hann er að taka reactive armorinn. Ég bara er ekki þessi Örsík, bara einn sterkasta middhitjan í dag eða? Mjög góð sko. Ég bara veit ekki eins og hver vinnur þetta lane sko. Vel gert hann á bólastitum. Hvað er Pugna núna bara að queue upp manabúta? Og vand. Það sé svona basic. Já. Það var Pugna. Hvort þú spilar hann eitthvað nýtt. Ekki vera... Nei, hér ekki. Það var alveg skæðir. Já. Nei, hann er stikk. Það er bara Pugna vordin. Já. Kautir að farma. Já. Krissi líka, 12-2. En Timberinn er svolítið að dominita millinni sko. Með 17 lastir. Timberinn, hann fer ekki í botthúl eða? Nei, ég hef ekki haldið það. Jú, hann er í botthúl. Kom með botthúl. Það var að það. Býtu Alchemist er að tjörta. Það er að berjast Lotusinn og Alchemist fær hann. Og borðar hann strax. Hútvinginni í vesinu, hann verður að senda þessu híli ef hann ætlar að... Vera að það. Ná að gera eitthvað á þessu leini. En samt þægild, Dawnbreaker getur fengið sér. XP er alveg þetta. Krissi. Þetta er rosalegt lið. Krissi og Ollurinn maður. Nei, hann hætti við. Er hann þriðja staknum? Nei, hann er ekkert. Já, þetta lane hjá hann er búið að vera það sem ég stoppuðu síðasta leik. Víti segir saman. Úff, hann er lár maður. Vixen, hann er á honum. Krissi kemur til aðstofar. Úff, sleppur Krissi með morð. Er hann að drepa? Nei, hann slóði. Biggs öflugur á borónu sínum. Hörru, þeir törna þessu. Lagg í stríminu. Náðu næsta líka. Já. Þetta sá hann nefnilega ekki gerast í síðasta leik. Þegar hendakallarna var að spila, þá voru þeir yfirleitt í yfirbara stöðu, en dóu sig hann báði. Það var óöfulegt. Byggla er að gera skaða. Ég var búinn að heyri í þeim sko. Þeir sögðust ekki að vera að reyna á sig í síðasta leik. Já, var það mann? Já, það sást. Þeir sögðu mig það alveg. Ég heyrði að Hóli hefði bara spilað með aðra hendina. Var að vera með músina. Já, hann sagði líka bara músin var í biluð og eitthvað.
Ég held líka bara þessi Örsíkir sé ekkert að fara að drepa hennan Nei, ekki Timber mitt sko. Nei. En hann Þú eru bara að reyna að farma sem mest hana. Það er einhvern fjóri stakkar á hann. Hann er, nei. Það er að finna hann. Jú. Úff, vá, þetta var tæft maður. Kristján Q allir fjúrið. Það sé nú bara basic á sig. Já. Nú samt þetta bara... Þetta er mjög even. Mjög even bara alls staðar. Já. Það er vittlust þetta botlein. Já. Hollurinn er ekkert lamba að leika þú veist. Hittir þessum stökkum bara... Endalaust. Hvað sem þetta hittir þessi spöll. Ekkert að frétta á þessari miðju. Nei, ég held að við vorum að fara að drepa hvernig annan sko. Skottast í rúnuna. Hann er ekki með Ward Timberinu mitt. Nei. Þetta getur nú verið eitthvað... Já, killpotensial sko. Verður komið innviss hana. Já. Þegar ég ekki bara lést niðast hjá honum bara að reyna kannski ná einu leveli viðbót og fara svo bara að ganga. Já, ég verð held að hann sé gera ekkert að fara að drepa hann. Farma bara. Hörðu, hér er allt orðið brjála. Beiglinn er fallið. Hann verður bara hlaupið. Putt í vösinni. Litli nýmurinn er í vösinni. Hvað gerir hann? Er hann ekki bara að bíða eftir einu leveli viðbót? Já, trú ekki verið. Hann getur samt alveg sko, Timber getur góða. Hann er lágur sko. Hann er að halda innvísrúnum líka. Já. Það poppinu bara þetta sem á sko. Já, ætli hann poppinu ekki og nei. Það fær ekki poppinu og nei, heyru. Þetta er bara seint. Nei, ok. Ætlar hann að últa? Hann drefur það. Jó. Ói! Shit, hvað þetta tæft maður. Þetta var hann hefði eiginlega þurft að bíða eftir tóteminu. Já, hann var náttúrulega ekki búinn að nota. Nei. Úff. Þetta var áhugavert. Það var samt orðið svo low. Mér finnst það bara vel gert þegar hann maður reynt þetta alltaf. Já, það er hugur í mönnum. Já. Herru, það er góð bot. Nei, hvað er það stríðan? Beastmasterinn var ekki nógu nálægt. Nei, ég vildi ekki hafa Krissa berjaði líka í andlitið á með hann sko. Það er samt ekkert að frétta hérna, það er allir með fullt HP og fullt mana og... Nei, það eru sólaði komin í vössinn, það er gang. Engin lengi að þessu. Bara ekki meira? Æsj! Tríði tómar og... Svo Krissi, hann er ekkert að hlaupa eftir að eyða einhverjum sekundum í að vera eldast ykkur gauð sem veit að hann er aldrei að fara að drepa. Heldur bara áfram, farma þessu brálega ykkur. Ekkert stressað á þessu. Úff. En hvað er þetta gert á position 5 húknu, að vera bara að taka wardinn og... Já, því svona sko... Þeir eru báðar að spamma svo mikið spellum líka sko. Já, reyndar. Bæði Dawn og Hút. Já. Það er gaman að fylgjast með svona leik sem er ekki, þú veist, það sem þú sérði eiginlega ekki strax í byrjun bara að þeir eru að fara að tapa þessu sko. Þetta er ekkert eðlilega járt. Kauti fórum í skóginn, það er ekkert svo... Alls ekki galin hugmynd. Nei, heyrðu það er gang niður í maður. Þeir eru alltaf góða byggs. Solo er ekki komin á 6. Þetta var gott últ í honum. Já. Byrjar hann á dagger á Örsíkirinu? Nei, fyrir hann ekki. Jú. Ég var náttúrulega að byrja í dagger.
Aftur neutral item. Það er eini sem er komið neutral item eða? Kísar eitthvað svona aðeins að byggja upp smá goldlítina. Staðan líka árið 9-3. Þetta sniðugt play. Tekur double damage. Erum ekki með timber chain'i? Ég var bara... Hefur það náði? Er þetta ekki bara level 1 timber chain? Já, ég veit ekki. Ég held það. Lýsi var hann að taka vesanast í farminu og Alchemist, hann hefur engan stað. Alchemist hefur engan stað til þess að farma á. Það er ekki góða fréttir. Er hann bara að fara að... Ég held að Timber getur bara að fara að dæma hann. Já, bara að keyra í hann. Réttilega, sko. Já. Bara að lega hann að hanga hérna að farma og fór level, sko. Já. Ég held að hann sé líka eiginlega bara að reyna að farma upp í hennan dagger og svo fara að gera. Sko, þarna. Gangi. Hollurinn. Hann situr ekki auðum höndum vinnur. Nei. Chris er góður bara niður í, komin aðeins í góin. Þar líður hann best. Hann er ekki að fara að berjast við neitt. Góða Krissa, hann er að fá fótt úti. Hann var bara einn hana. Þegar þá fyrir allt settið. Og Litz úti í bánsar. Þeir eru báðið upp. Þetta var virkið. Það er mikil ógnar í Dawnbreaker maður. Krissi fer bara aftur í kaffi og glennur og farma. Já. Shit. Hann er líka bara að vera komið með Battlefield. Já. Hann loða með Battlefield undir 13 mínútur. Snöggur að leiður komið Battlefield, snöggur að fá daggerinn og þá getur þú byrjað að hoppa um allt uppi. Krissi er svo aðeins, hann fer ekki í fæt nema... Mjög aðeins, sko. Eru menn ekkert að rösta í Eitherlands og svona item eins og Moistangir? Ég bara spyr. En það er ekki eitthvað... Sko, hann er alltaf að reyna að starta einhverju meta. Það hefur bara enginn fyllt því eftir. Eitherlands og þú væri með Earthshockið og Eitherlands og Earthshockinu og þú hoppa aðeins lengra. Ég sko, ef hún er varna þá er alltaf einhvern veginn cool að vera offlane terrorblade, sko. Já, og það er endar svakalegt. Var það ekki bara hann sem fann upp á þig? Jú, svo vilja menn meina. Kennir hann að góða. Ekki, sko. Sko, nú er að daggerinn að koma. Það er ekki gott að vera 3K networth undir með Alchemist í liðinu, sko. Ok, hann er að lifa þetta. Hann er með regen síðan ballar með þægilegur. Daggerinn leiðinni. Nú vil ég bara sjá hann smóka og fara að gera eitthvað. Hann bara ákveð, hann var nú það. Maður getur náttúrulega ekki fylgst með tjattinu núna, veist maður er að kasta þessu en það kemur ekki óvart að Bergur og Jellyfish og fleiri var búin að kalla hann leik, veist það hittir 12 kill og hittir og... Þetta er búið. Nei. Þetta er no-winni, þetta eru úrslitar. Og það er hann að fara frá miðunni? Já. Er hann ekki komið með daggerinn? Jú. Þeir eru alltaf kuta, sko. Ég held að Jelly vil líka... fann þetta smókan á sér. Þetta er vel gert hjá litla hnífnum. Naskur á sem að ætla að horfa á strímið það. Herðu, er ykkur að tjekka á því? Hvað eru menn búin að... Er enginn að stakka eitthvað fyrir Alchemisti? Bjarki Jelly vil líka meina að þeir séu ekki úrslitum út að hann var ekki að spila með hendakvöldunum hann. Já, sá er reiður í því. Já. Shit, sko. Og orðin sem hann let falla, þau voru ljót. Ég ætla ekki svona að segja þau live. Það verður ekki haft eftir hér. Þetta er alveg góð. Þú verður ekki lengi að það. Það gerir bara... Nei, heyrðu! Þetta var alveg slammaður. Djama, maður. Nú hefur við viljað fá úti á Litzfinnum. Þetta kemur það. Leiðilegt báns, maður. Ói bara. Ói bara stað. Ói. Ekkert eftir, maður. Fleiri menn á svæðið, sko.
Eða ná þessu slammin í litsút og þá væri bara... Þetta er líka... Vá, hvað Já, eitt er búið maður. Ekki hvað Beglan ætlar að gera hér. Undir hlaupu á benigrindafótunum sínum eitthvað hérna. Bara að vera komið reytiðansið. Já, þetta er Beastmaster komið bara upp erfið á leikur Dominator. sko. Einhverja vesust í stökkunum og skrissa. Hann lætur menn heyra fyrir það. Já, já. Hannes er byrjað að ringi í það og svo langt maður látur stakkan í friði. Beintur ykkur í flugvél. Þetta er fólk hérna í hug. Herru, tjörn fallin. Biggi leit bara fugglinu þetta. Já, Það já. er komið 2 fuggla. Hörðu. Ég ætli að sjá hann forsa einhverjum í fuglinu sínu. Hvað var þetta? 1650 gull? Hvað? Þetta er Timberinn og hann er degja tvisvar. Já. Dó hann í ekkoslamminu. Já. Já. Þeir eru bara... Verður samt ekki... verður þessi Örsíkir samt ekki alveg tölvöld Jú, hann öflugri heldur en þessi Timber. Jú. Timberinn er náttúrulega... Bara hugsa sem... Hann er bara eiginlega sem í hálnaði með þetta ax líka. Já. Hann er Kannski hann bara að gera það eina rétt stöðinu. Já, farma bara. Hann bara þekkir þetta. Sem í karri. Ég er sko svo erfitt fyrir að góa þegar, þú veist, hann er á leiðin í eitthvað risa item, þú veist, eins og ax, og svo er alkymistinn bara til og farma. En er alkymistinn ekki eiginlega bara búinn að vera sem í að frífarma bara? Nei, þú veist, jú, hann er að farma. Þú veist, hann er með... Hvað var þetta, ekki 15 mínúnda ax? Nei, reyti. Jú, og svo er þetta svo snöggt að gerast þetta. Já. En þeir gerðu vel líka bara að loka hann í efri skóiðunum að það. Já. Og var að smóka á hann og fara að finna hann og þvinga hann niður í burtu. Herru, það er smók. Það er smók. En bara 3 samt, sko. Já. Hleypa... Já, ég ætla að ná Timbernum. Já, aftur. Þetta er gott kill, sko. Já. Hefðir, náðu því. Þetta er skaðið, sko. Já. Nei. Leggja út í hjá... Nei, ok, þeir náðu. Vel gert. Það gæði eflust 2 í viðbót. Já. Þetta var gott play. Chris er kominn. Ég heyri í honum, ég sé hann ekki. Nei. Það er urrandi, einhvers staðar. Hann er snöggur að bakka með þér. Já, já. Hann sá þetta, hann fór að farma stakkana. Það kemur allt kemur. Þetta er stórt kill. Sækja þessi peninga. Nei, heyrðu. King Chris. Heyrðu. Er hann döður? Hann er búið múl. Þetta er döður. Kom inn í seinni byrju. Hann heyrði í okkur og vildi ekki baka. Ha? Shit, við erum play. Þeir eru komin til að spila. Kuti. Hvað gerir þetta? Þetta er mínúti 17:40. Við erum að skrá þetta niður og okkur ræði þetta við hana. Er það ekki einhver penna þetta fyrir mig? Við skrifa þetta niður. Hann var líka búinn að bakka. Svo allt í einu kom hann inn aftur. Já, ég heyrði hann últa einhversstaðar en myndatökumennir mistaði þessu. Beglana fara í glimmer. Nú held ég bara Bíddu, er hann búinn að ná öllum rúnunum mitt, eða? Ég held að hann sé búinn að ná, Ég held að hann sé búinn að ná öllum rúnunum mitt. Átt líka bara, já, þessi Örsíkir er búinn að vera helviti segur mitt. Dr. Viestedt. Hann er bara hálnaði með BKB líka úrsann. Já, ég var líka vinn sem heitir Doktor eitthvað. Dr. Death, hann er jafnvel betri. Já, en hann fær réttu hetjuna í hendurna, sko. Ó, Chrissy! Nei, hann er krippifæð! Þeir samt eflust báðið döður. Það öskar að Björnin með. Já. Herru. Og það var bara í rúll. Björnin er bara... Og sérðu pugnavaldi? Björnin er með fullt hápi, fullt manna, hann er fyrsti maður út. Já. Þetta er rosalega ekko. Ó, nei. Það var þungur fætt. Já, ég held að hann er að bakka út úr þessu. Gaman að sjá hann hoppa inn samt. Björnin ætlar að slá hann aðeins. Með basið. Það er svo að vita við sem að kasta þessu leik. Hann er í allt í öll í barndóðan. Neitar að bakka. Það veit að við erum að kalla sig kettlur. Hann er að rosalega. Líkur kjúlingur.
Já. Herðu það? Já. Þetta er fun fact. Það eru 4 doktorar í samfélaginu. Dr. Death, hann er sálfræðingur, Dr. Viestedt, Dr. Baby og svo er Ice Claw sem... Dr. Death vinnur Ég veit náttúrulega á ekki líkhúsinu Já. Ice Claw er skurðlæknir. Hann sendir fólk eftir misjafnar aðgerðir á sér til Dr. Death í Berlín. Og hann líður best af, hann er ekki að tala við fólk hann Dr. Death. Þetta er aldrei fengið upp og alveg hvað hann gerir í vinnunni en það er hann búin að vinna hann í 18 ár. Það breytist líka bara alltaf í hvers skiptum að tala við hann. Nú verður ég bara eitthvað að fara við launamál og eitthvað. Hærast annars líka mannstu þá hún er sko frá Úkraínu, svo er hann næstur og hittir hann frá Latvíu og svo er hann frá Hvíta-Rússlandi og það er bara eftir hvernig hendar í heiminu. Herðu þið, þurfum ekki síðan að fara að fá einhver BGB hérna? Ég vil ekkert sjá fyrir menn fara í BGB eins og Krissi núna bara fara í Bassers fyrst. Já, vera bara að gera þetta eins og þú. Já. Bara sturlaður. Hann gerði það í Víverlingum og fór hann bara last night in BGB, sko. Já, að gera þetta svona, kannski aðeins meira í BGB. Já, það eru nokkur galdrar sem geti tekið í hann. Þannig að maður segja að bæði liðin séu þjálfaralaus í dag. Já, sko Tiny Kuti og félagar sögust meina þeir eru aldrei bara heyrt í þjálfarinu sínum. Þannig væri, spurðum þá út í þetta á hann, þessu bara, hann væri allavega þjálfarið þeir á blaði en eru aldrei heyrt í honum. En hann ætlar að splitta verðlaunafjörnum þegar við vinna, hann er búinn að gefa það. Hann er búinn að segja það á stríminu og Hopp og Harry margótt. Já, maður bara heyrir hann ekki tala um hann. Það er líka BKB. Byggli stakkaði þetta. En BKB og Alki næst, er það eitthvað? Já, hann var fyrir BKB. Sem næst item? Já, þessi sjáttótímón og hún er helviti leðilegur. En þú veist, fer ekki bara últið hans í gegnum BKB? Jú, en bara getur sett hann í hólu og þetta er allt vesen fyrir hann. En þessi timber er ekki alveg núna... Hvað er það komið íþernalsrát? Já. Herðu, þetta býttu nú við. Alkemisti sýnir sig. Þeim langar í hann. Þetta er góða timberinn, þetta er ekki targetið. Krissi er komin í alkemistin. Þetta er alveg repa. Nei, herru, wow, hvíling. Wow, steindu. Þetta var ekkert slagt í lagi. Góðið bara timber. Já, mjög steikt. Já. Það var mjög steikt. Þetta var svona... Hann kemst út. Herru, þetta var gott útdýst. Eða hvað? Kjöldlangur var að sjá hann fljúa inn á fokkin Örsveikar. Ég skil ekki af hverju fólk, sko, það liði búið að spila hann leik ár eftir ár eftir ár og að fókusa af hverju heldur að Timberinn standi þarna fremstu. Skilu út að þetta er semi-ódreipandi hetja og hann er notaður í beitur. Þannig ég skil ekki af hverju eyðir öll púðurinn í hann. Hann er líka með 2500 HP. Íþernalsráð. 11 í armor. Íþernetsráðið. Shit. 12k lít. Nú er þetta þungt. Þetta er ekkert búið. Menn það eru bara aðeins að anda með nefinu og opna þessu munnin og það er bara beint að, ja nákvæmlega, ekkert að gefast upp. Beint í næsta smók. 12k lít eða 13k lít. Öll kill eru góð kill. En af hverju eru þeir ekki búin að drepa Rósa samt? Það er ná íkonan. Já, vel gert. Sérðu þetta er 800 kall. Ó, just. Það er gott item í þessum leik. Sko, ef þeir ná, þeir náðu þeim. Þurflega bara báður. Já. Þeir náðu þeim. Vel gert. Annar 900 kall. kall. Bara í Rósa núna. Shit. Beint í Rósa. Rós. Ég vil sjá það. Þetta var alveg gold swing. Hlauft inn í bútið hjá þeim og segja þessi DD er yfir. Sæði Borin. Hann ætlar ekkert að næja þessu. Þeir eru með menn á öllu stöðum. Nei, svo sjá þeir. Oh boy. Þú viljið svo kristalla í þetta. Já, ekki vera að farma þetta.
Hann hlýtur að heyra. Nei, hann öskrar ekki. Hann drifur sig. Herðu, það nóg af blóm. Það öllum drullu saman það. Nei, Dawnbreaker tekur þið. Það eru ekki klóspað fyrir þér og snýta sér. Jú, bara á gólfið. Hvað er að gera sem það? Herðu, þeir eru að góa. Alkemistinn með... Oh boy! Herðu þvílíkt grip. Þetta... King Chris, early BKB maður. Þarna kom BKB-inu vel úr sig. Það er sniður BKB hjá hann. Level 19 úr svona, þetta er ekki maður sem vill vera eitthvað að rugla í sko. Nei. Alkemistinn er 3 level eftir sko. Já, ég... Þú veist... Já, mér finnst bara, þú veist... Það sem ég er búinn að heyra að þessi Young Podley sé bara godlike á þessum Shadow-tímónu að hann fái þessa hetju, finnst mér mjög grillað. Og sama með hann hútvink hérna hjá mannsinnum. Og Krissi líka bara með Úrsuna og sem hann er náttúrulega búinn að vera bara svakalegur á. Það finnst mér það mjög furðulegt í draftinu sko. Þetta var stutt Timber Chain hann þá. Bara gífurlega tíma á þessu. Helvítis triði fyrir þetta með. Hann er að vera komið Sivas, ég veit nú ekki hvað þetta recipe kostar í dag en... 2250 allir, nei 2050. Já, þetta var dýrt, var þetta ekki alltaf bara 400 kall? Jú, þetta er að bæta þetta aðeins. Hæ? Já, verðbólga. Þetta er bara verðbólga. Það er bara Gaupi Rossborg. Þetta kostar, þetta er ekki samt bara á Íslandi, þetta kostar 2050, leðu þú fer bara til Þýskaland, þetta kostar recipe bara 200 kall. Það er svona Axel þú dróð fljótur að farma. Það er alltaf ódýrari í honum í Þýskalandi. Það er 5 manna smá. Þetta er samt ekki, þú veist, það er engi búinn á Raxi, þeir eru ennþá Towerinn á bot eftir hjá Tiny Kutta og þetta er bara leikurinn rétt í svona hálnaður. Shadowtímunum breakaði smókinn hjá Ditsinu, sá hann eitthvað og vartu. Þeir eru líka með ömulegt tower push hjá TSR. Já. Já, þeir eru með, sko, þetta getur líka bara ef þeir hérna vinna eitt góðan teamfight, þá geta þeir bara straujað og Drax og Burna. Nei, hjá Tiny Kutta. Sjáu þig. Þetta er bara, þetta er komin Ír Karri hérna á hútfengjum að Gleipnir og... Já, þetta var gott hjá þeim að fara í þess að BKB. Serfur með unar supportunum 9.000 í network og 8.600 mot 5.000 sko. Sástu líka ekkoslammið inn í lidsúltið hérna náðan. Það voru bara, hvað voru, 2-3 með BKB og þeir bara misti ekki HP. Nei. Já, þetta er kannski bara eitthvað BKB-leikur eins og þú segir. Það er, Jæja, þetta er byrjað og svona það, þú segir. Ekki neitt. Þetta er enga neitt. Þetta er sko, Alkin er eiginlega bara ekki svæðina. Jú, hörru, já. Sko, nú er hann aðeins að berja. Nú þarf hann eiginlega bara að komast í burtu. Samt með Eiki sem 40 sekúndur. Já, ég held að hann þurfi samt bara að fyrta sér í burtu og fara að farma eða eitthvað. Gerir ekkert örsvíkjum með döður og... Góður fætur og svona sko. Þóttinn á bara supportunum og þetta er að unni komið. Já, þetta var flott. Já. 1600 gull. Það er bara aðalega vesen á þessum Birni sko. Hann er alltaf að berja helviti mikið. Það styttist í BKB-inu.
sko, þurfa er ekki eiginlega bara að hoppa á hann að Shadow Demon og úti hann á Beastmasterinum. Þú veist, þeir drepa, er svo lengi að drepa hinna maður. Já. Já. Ná var rosa í Axel. Ég veit ekki, ég hef ekki hugmynd hvað að gera sann svo maður. Var þetta ekki verið 2 últíðar á... Úff, Krissi er æstu. Liggi í mónstættum. Hann er búinn að vera að horfa mikið á hérna próspilarna að skiptum búttan alveg hægri vinstri þegar það er bara notað 5 manna og... Páll er búinn að kenna hann þetta. Hvað er King Chris, hvað er hann komið? 4-5 item? Já, 4. 5. Akkur bara menn satt ekki, þú veist, í skjártinn á þess að hitt. Það er hann að fá hann í torment. Eru þið búin við sinn tormentum? Nei. Nei. Betra að taka hinn. Það er fætt lít. Krissa alveg saman þetta. Langt rossbú. Já. 2 mínútur í hann maður. Það bara bakka allir og... Já, það er eitthvað svona óða stress. Allt kynnu verið komið með hérna Asi. Þetta verið gott killið á þessum. Krissi smóka með. Það er smók. Hver er shotcaller á TSR? Allir sé ekki bara þeir allir, þú veist. Það er þessi allir. Það láttum við Já, ekki. það er Það er skjált í mönnum. Hann chickinaði út af hann. Það glemdi að skipta búttana og mannina. Það var djöfull. Vantaði 7 manna upp á hann og færi inn. Hann er alveg komið nöllufæðir. Og ég held að það var ekki hérna Dónbergin líka fyrir nöllufæðir. Aha. Mér sýndist það á hann. Kannski bútt af fyrst. Þannig að fá okkur á curryrinu, kannski fyrir eitthvað annað. Það er langt í nöllufæðinu. Það kemur eitthvað. Já, harpúnið. Já, Ravits á sentónum. Þetta er gott verkið. Já. Hann er ekki fyrir BS. Herru, hann á að strauja niður. Nú er hann að fucking berja á, sko. Herru, nú er alkemistinn byrjað að gera eitthvað. Þetta var helviti vel gert hjá Örsvíkurinn, bara að reyna að koma sér í burtu frá koma sér í burtu frá þessu Timber. Krissi með vissin. Timberinn missir ekki HP í þessum fætum. Nei, bara ignora hann. Gott limir. Bara því miður fyrir beigluna og hela, sko, þá held ég að bara þessi leikur sé því miður búinn. Það er þannig? Já, þeir mistu alltaf HP. Hinn liðinu náðu bara position 5. Já. Þeir væri með betra tower push, þá myndir örugglega taka bara 2 racks núna. Já. Ég vil sjá bara Krist að kaupa þetta sjálf. Já. Nei, wow. Þetta var skaði. Það var líka bara engin með honum í þessu, þú veist, ég veit ekki hvort það nái bara einu stönni til að tefja um einhverja 2 sekundur. Það er ekki með buyback. Nei, þetta er... Ég veið bara þetta henni strax. Ekki hinn að bakka. Sýnist það? Nei. Þessi harpún er að koma á góða nótum. Já. Þessu ekki ná ekki samt, sko. Við samt að ná Dónbergin. Já, er Krista. Þetta getur gott. En af hverju eru hinnir? Þetta verður Ég skil ekki af hverju allir hinn eru farnir. Nei, þeir eru ekkert að vera að drepa þennan Timber, sko. Nei, þeir voru komnir niður næstu á River.
Hann er ennþá að fíbla þarna. Já, kemur Chris, hann er búinn að átta svo, hann er enn að berjast þarna inn í beisinu. Egli ætlar ekki að hætta að sjúga. Nei. Þetta er bras. Herru. Ég vil svo Timberinn fara aftur inn. Nei, Chris. Sér bánt í 1720, maður. Sko, Kristi kemur, þeir voru komnir niður hjá River. Þeir sáu að Timber opnaði að vera inni hann í korter. Kristi tók skiptið með á strætóinn. Og svo ákvaðir að fara inn í fátinnið. Ég skil ekki. Kristi, hann er að fíla sig vel, sko. Hann vil bara berjast. Ég vilja heyri í kamerunni hvað Axarinn er að segja við og þegar hann er búinn að vera í beisinu hann í allan tíman og þeir eru allir búinn að bakka. Allar enginn að koma. Er ekkert að fara að drepa. Komið á aðstofa með hann að pulsvunnar ykkar. Já, ég vilja. Herru, þetta var victory fyrir Kutta á vini en kostaði smá buybacks vissan. Þannig að það er orkið Kutta. Kemur Timber, honum er drullu saman sko. Hann getur að fara að hann sýnist. Herru, þetta er nú reynda snið. Timberinn er samt á leiðin sko. Og þeir eru á ulti og dolbreakinum. Mér veit af þessu. Þeir eru allir að tippið á topp. Oh boy. Þeir eru bara alltaf lengi. Oh boy, here comes Timber. Og í hvað kemur á slæmum tíma fyrir það maður. Nei, ok, ná þessu. Dr. Wierstein með Engis. Alkinn átti bygg og bíð. Ói! Dr. Wierstein með Engis. Hvað er hann að segja? Bannir? Láð svona á því? Alkinn háður 2 sekúndur í bygg og bíð. Þessi Timber er bara, þú veist, hann er bara semi-ódrifandi. Hann spila þetta helviti vel. Já, ég veit ekki hvað að segja. Það er líka svo þægilegt fyrir að vera að spila svona leik og vita eiginlega þessi við búin að vinna. Já, hann hefði aldrei farið að dæfa nátt en hefði ekki vitað þessu. Shit. Allt kemast inn í 3. seti. Yfir Networth. Það er helviti erfitt. Bæbeka. 27 sekúndur. Hvað er hann að gera? Hvað? Það er allir ekki... Ég er að meina að gefa þér ekki frekar bara þetta rax og býða eftir pugninu og reyna eitt loka fætt. Þeir taka bara botras líka. Kuti er búinn að poppa úrslit, sko. Litli nýmur er tilbúinn í barða. En þeir raða ekkert hérna Timber. Hann var að gera alltaf vitt. Svo kemur bara út. Örsveikari maður. Shit. Ég er ekki spila. Helviti vel. Þetta var ógeðslega að spila á TSF. Bara allur leikurinn var hálfanga. Það komið nýtt angle, nýtt camera angle. Þeir kalla þetta. Ég reiknaði ekki með því reyndar. Já, þetta er inn í eitt fænd allavega. Þetta var... Já. Ég er gaman að sjá hvað Timber tók mikið skaða á sig. Eftir það, húrað inn í fændin. Herru, þá eru bara allavega að hendi réttar auglýsingar áður en að næsti leikur byrjar. Er það ekki? Jú. Takk fyrir að horfa. Verið með okkur í alla seríuna. Wait, is he switching lanes?
Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, þá erum við komin aftur hérna í þetta góða streymi. Núna er næst á dagskrá að veita þess að fyrstu verðlaun dagsins eða kvöldsins. En það verða veitt verðlaun fyrir nokkra hluti, aðra heldur en besta liðið. En fyrsta verðlaun sem eru veitt eru sem sagt fyrir besta þjálfara litlu kraftaraldiðinnar. Og hérna, þetta er í fyrsta sinn sem að við notum stuði þjálfara í móti og höfum verið svona lagt okkur eftir því að fá feedback frá liðum og spilurum hvernig þau hefur allt gengið og svona fylgst náið með framgangi mála í þessu öllu saman. En og mótstjórn sem sagt fundaði þetta og komst að niðurstöðu, leið síðan aðeins röksamda fæsluna til að byrja með. Að mati mótstjórnar náði sem sagt þjálfarinn sem vann miklum árangri í að styrkja liðið og hjálpa liðið sitt og hjálpa þeim að útfæra sína eigin hugmyndir leikinn. Liðið hans hafði sýnt góð merki í fyrri deildum að geta orðið öflug liðsheild með sérstakann playstyle en að mati mótstjórnar náðu þeirra fullkomna formúluna í þessu móti og með hjálp þjálfarans síns og sem setti upp skýrt gameplan og mátti sjá að allir meðlimir liðsins hafi áttað sig á sínum hlutverkum og vinna sem smurðvél þegar þeir eru að spila sín signature teamfight heavy comeback lineup. Þjálfarinn á skilið hrós fyrir skapandi og áhrifarík vinnubrögð og fyrir að hjálpa leikmönnum að vera skapandi og óhræddir í sínu nálgunar leikinn sem mun vafalaust hjálpa þeim að ná árangri í framtíðar spilamennsku liðsins. Og besti þjálfari litlu kraftaraldiðinnar er alvöru kersla, Frikki, þjálfari Snorradörgana. Og ég fæ kannski, hann er hérna í stúdíónu, þannig ég ætla að fá hann að afhenda þessi verðlaun. Takk. Gjörðu svo vel. Takk hérlega. Til hamingju með árangurinn. Já, takk hérlega. Þú kannski, já, við erum búin að fá að prófa þig ágætlega mikið svona yfir deildina. Jú, einmitt. Þína reynslu, en ertu svona, hvernig leggst þetta í svona líka bara úrslitinn af því að nú lenti þitt lið í, já, þeir eru fyrsta. Listinni. Þessari listinni er mitt, þeir í miður. Ég er bara mjög stoltur af þeim. Mér fannst þeir að bara spila nokkuð vel, eða bara frábærlega vel í gegnum alla deildina og náttúrulega vantaði einhver smáðan upp á í
þessum síðustu 2 leikjum en það voru samt svona moment sem að já, þeir sýndu alveg algjörlega briljans. og þetta, ég menna þetta er mjög erfitt þú veist, þetta kemur inn á bracket og það er elimination og svona, þú veist, það er ekki alltaf bara það sko, eða þú veist, líka bara gott að horfa á mótið í heild sko, og svona, það er svolítið sem við erum að reyna að gera með einmitt sérstaklega í þessum velunum sko, velunaafhendingunum með þetta og hinn velunum sko, svona, þú veist að skoða svona heildar einhvern veginn árangurinn sko. Já, ég er bara mjög stoltur bæði af bara árangrunum hjá liðinu og bara hversu mikið þeir hafa bætt sig og bara svona, ánægði með bara hafa hjálpað þeim að svona finna sinn stíl einmitt og bara svona leiða þá á rétta stíliðin, réttu hetjurnar og allt þetta svona, í þá áttina. Og svona sjálft starfið, fannst þér þetta skemmtilegt að taka þetta hlutverk? Þetta var mjög gaman bara svona að fá að spreyta sig á drafting og bara svona koma liðsheildinni einhvern veginn allir í rétta átt sko. Vera svona utanakomandi en samt. Já, og ég talaði það einhvern veginn daginn að það verið fyndið einhvern veginn miklu meira stressandi þjálfari heldur en spilari. Það er það. Þegar maður þarf bara einhvern veginn að drilla inn í þá sko, hvað er að gera og svo það maður bara vonast til þess besta, maður hefur einhvern veginn ekkert svona final say sko. Já, þú voru svolítið að svona gefa guði einhvern veginn. Já, taka hendina stýrinu. Já, einmitt. Og er þetta, kannski senst spurning bara, er þetta eitthvað sem þú getur hugsað þér að gera aftur seinna ef þú ert ekki sjálfur að spila? Algjörlega. Þetta er bara, þetta er það gaman og bara, einmitt, ef það eru mót sem að maður getur sjálfur ekki spila í þá er þetta bara það næst besta sko. Já, klárlega. En aftur til hamingju með þetta Friki. Já. Og ég kannski, ég nefni að runner-upinir fyrir besta þjálfarna voru Trömmi og LeBron Helgi og án þess að lasta aðra, þá voru þetta það sem að mótstjórn svona tók sérstilega eftir. En við ætlum að fara bara í beint í næsta leik. Ég held að draftið sé byrjað, þannig að ég ætla að fá að bjóða bara honum Bjarna velkomin í settið sem tekur við að mér og Frikki og Bjarni ætla að lýsa leik 2 í þessari ágætu seríu. Offlane Prodigyð. Já. Við erum að fara í highlight fyrst, skilst mér, þannig að tökum smá pásu.
Dire's bottom tower is under attack. Æ, komið sæl. Velkomin í litlu kraftverðardeildina. Úrslit, hérna var Rína í beinni. Ég heiti Frikki, með mér er Bjarni. Blessa Frikki og til hamingju með verðlaunin. Já, takk fyrir. Það er gott að við unnum eitthvað á þessu sísoni. Og við erum að fara að vinda okkur hérna í bara draftið fyrir Game 2, held ég mjög fljótlega. Er eitthvað svona sem að þér dettur í hug? Nú tók TSR fyrsta leikinn eftir svona harða baráttu en voru svona með lítið, myndi ég segja, í gegnum leikinn allan. Já, við sjáum að draftið er byrjað. Bönnin eru held ég nákvæmlega eins og Kuti first pick lids aftur. Já. Spurning hvort við fáum SD bara strax. Nei, það var Hoodwink. Hoodwink fyrsti. Kannski setja þær SD-in í lás núna. Já, þeir eru að hleypa Hoodwink aftur í gegn. Við persónulega gerum það allavega ekki þegar við vorum að spila á mótið þeim. Nei. Svona signature hetja og kannski hættulegast að við hann hvað hann skala vel. Já, og Mannsson bara hefur verið að sína virkilega takta á þessari Hoodwink. Virkilega góð takta. Svona ef að ég þyrfti að koma með svona input inn í þetta draft þá mér finnst svolítið skrítið að þeir séu ekki að þarna skilja Sandkingin eftir þeir eru á first pick á Kuta. Já, ég sammála því bjóst við að hann er contested fyrir bæði lið. Já, og þegar ég menna þeir eru hvort þeir eru að kjósa að gefa þarna Hoodwinkina að þá svona einhvern veginn finnst mér að passa betur fyrir þeirra playstíl. Biggs er búinn að vera að spila rosalega mikið að banna bara Litzinn í staðinn og þarna taka Sandkingin. Það er banna Ursu og Timber núna þannig að það er einhverja breytingar. Við erum ekki að fara að fá að sjá sömu line-ups. Nei, ekki þetta svona triple melee endilega. Spurning. Axarinn hefur verið að spila mestmegnis svona þessar leiðilegu ranged hedjur á myndinu en það hefur verið að leggja svolítið áherslu á að banna þær. Já, samt Kvop er untouched og var það líka, hann spilaði þá í báðu leikjunum á móti hendaköllunum. Ég held að það hafi first pickað hann meira sig í öðrum. Já, og ég held að Kvopið mitt er örugglega mest spilaði hedjun hans núna, þannig að það er mjög líklegt að það komi hérna inn í þessu feysi. Já, spurning hvort þeir séu pikkaði hann ekki á þann en það var líklega bara til að fara á móti shakerunum. Já, akkurat. En Timberinn er bannaði núna, shakerinn er ennþá opinn, þannig að spurning hvort að SDN komi hérna, þá vorum við með sama supportu og... Ég meina TSR vann síðasta leika, kemur ekkert svakalega óvart þegar myndum. Nei, ok. Þeir breyta aðeins til hana út af því að mitt, Koppin er inni núna. Shakerinn í Kopp, er það ekki bara allt í lagi? Jú, ég held að sé... Þeim finnst það að vera allt í lagi. Ég held að Shaker geti bara leynað á móti nánast öllu sko, nema þú veist, Huskar kannski getur verið erfitt. Hvað svo leiðis. Og Sniper mögulega, hann er náttúrulega úti. Við sáum líka eitt sem ég hjó eftir í fyrsta leik. Bæði liðið áttu offlaneuna eftir í senustu tíkunum. Já. Gyro hérna, þetta náttúrulega gæti verið support, gæti verið carry, veistu hvort er svona... Ég held að þetta sé alveg hetja sem að Harrison solo spilar, en hann hefur reynda verið að spila lítið undanfarið, er þess að standininn hjá Kuta núna. Finnst þetta ekki svona tiny Kuta hetja, þó hann geti potið spila Gyro? En ég meina svo kannski bara ef hann fær space og farmar í 40 mín þá náttúrulega... Já, þetta er náttúrulega hetja sem farmar rosalega hratt, ef þú leyfur hana. En bara ekki, þú veist, mér finnst þess að Tiny Kuti hafi verið að spila svona þessar meta supersterku farmera, þú veist, DK og þarna Medusu og svona sem eru reynda báðir bannaði núna og SF-in, en já, ég veit ekki alveg hvað Tiny Kuti er að spila meira en það. Já, við sjáum hérna, sjáum það lítið karjum eftir. Já. Við veitum að Chrissi allavega, hann er reynda með gott pool, þannig að hann ætti ekki að lenda í einhverjum miklu vesenni, en það er samt svona Alchemistinn ennþá inni. Já. Sem er áhugavert af því að bæði þessi lið fíla Alchemist og
eins og þú sagðir, hann er meta, eða var það allavega? Já, mér finnst það svona frekar líklegt að Kuti ætli ekki að fara í Alchemist aftur. Þeir unnu Alchemistinn til dæmis í upper bracket finalinu sem var líka mót TSR og tóku þeir Game 3. Það er kannski, já, einmitt þarna kemur Alchemistinn. Þeir ætla að veðja á það að hann sé góður. En já, ég meina þú veist, þótt Alchemistinn skeilir rosalega hratt og þannig, þá þú getur alveg draftað í kringu það bara að vera með sterkan carry sem mun outskeilan og bara vonast til þess að leikurinn fari nægilega langt. Ég meina við sáum það eiginlega bara í seinasta leika, hann svona komst aldrei á undan Ursun einhvern veginn og Ursan bara mattsar hann betur ef þeir eru jafnir. Já, og líka bara þú veist, það er Dawn og Timber sem að, þú veist, það er rosa erfitt fyrir Alk einhvern veginn að drepa þessar 3 hetjur, sérstaklega þegar savein eru fyrir aftan frá Shadow Demon og svona. Við sjáum Dawn hérna með núna. TSR greinilega ekki hræddi við að bara geima offlanerinn og taka hann seinast. Nei, einmitt. Það er Blísi, hann hefur verið að pikka Axe, Primal... Primal er átt, SG er átt. Já, hann hefur verið að pikka Beastin líka sem að Biggs var á í síðasta leik. Spurning hvort þeir skipti bara offlanerna, maður sér það stundum gerast. Og já, TSR eru að veðja á að þetta sé Gyrocopter support. Þeir banna út hérna einhverja karja, kannski reyndar bara banna þeir út líka supporta, aldrei veit það. Spurning hvort að Kuti séu bara sjá til með hann Gyro, hvort þeir ekki flex honum eða hvort að þeir séu búin að ákveða það en við allavega erum ekki alveg vissir. Já, Kuti fá samt ekki lastpikki þannig að þeir geta allavega ekki ákveða út frá því. En já, veit ekki alveg, ef þeir myndu pikka Beastmaster á TSR, er Gyro sterkur á móti Beast? Finnst, hann er allavega sterkur á móti Eidolons, veit ég. Já, hljómar alveg gott á blaði, sko, en ég veit bara ekki hvort það flakkið sér nóg, sko, til þess að drepa borin ef þau eru komin á level 3 eða 5 eða eitthvað, sko. Nei, en ef hann er með lit snúk fyrir aftan sig og skjöldin, sko, þá spurning hvort þeir ná að sulli í gegnum það. Það hljómar alveg gott, sko, en kannski þegar borin eru komin á level 3-4. Þannig að dróm, ég finnst það að vera ágætt bann hérna. Axe er átt, þannig að þetta er svona nú þurfa liðin að fara smá djúpt kannski, Kuti samt insta-picka Phoenix. Þetta hlýtur þá að vera Gyro carry. Gyro carry, já. Og Phoenix lit support, það er svona erfitt að starta að fæta með það en þú ert með shakerinn á móti. Já, ég held að þetta sé frekar solid draft hjá Kuta. Betra en síðast allan, að mínum mati. Mér fannst þeir hafa verið að leggja aðeins svo mikla áherslu á þú veist að svona stela pikkum. Voru ekki alveg að taka hetjurnar sínar jafn mikið. Og svo bara, já, laneinn bara gengur ekki nógu vel. Beastin átti mjög erfiðan leikarn í byrjun og... Já, ég mitt sko, middi líka. Shakerinn var ekki having a great time á móti sem Timber. Erfitt líka að fæta inn í Kuta og sér það. Þeir eru með endalaust sull bara á Dawn fyrir aftan sem að hoppa svo bara inn á gæjan sem þú ert að reyna að drepa. Þannig að ég held að TSR þurfa að finna eitthvað gott engage hérna. Þeir eru í raun fyrir utan Alchemist Quop sem er ekki svona mjög reliable. Þetta veist mér að vera mjög sterkt pick hérna. Já, þetta er nákvæmlega sem þið þurftu sko. Svo ég meina ef við hugsaum það, ég held að sko gameplani hjá Kuta sé að vera með Gyro sem er með fullt af farmi og vera með, þú veist, counter initiate frá bæði Dawninni og náttúrulega líka bara, þú veist, setja egg ofan á hann þannig að það er erfitt að fæta inn í það. Og ég held að Magnusinn að geta, þú veist, tóið hetjur inn, já, það getur gjörsamlega... Það er líka að kökka Dawn smá sko, því að þú veist, hún ultar á gæjan og þú skjúar hann bara tilbaka og þá er Dawnin bara in the middle of nowhere allt í einu. Já, ég vil líka, þú veist, ef að þótt að þú skjúarir inn og Dawn-ultin kemur ofan á það, þá einhvern veginn samt er það að forsa supportana of... Það var orðið mjög deep strax sko. Já, sammála, ég held að þetta sé gott pick. Mér líst samt rosa vel á line-upi hjá Kuta. Ég held að þetta gæti alveg verið þeirra leikur til að taka hérna. Já, ég er sammála. Ég hef ekki séð Phoenix mikið fyrir utan kannski alltaf á heimskum þegar sem hann er ekki support, þannig að... Já. Ég held að hann sé alveg að vera pikkaður í þarna út í heimi í próleikjum, sko, þannig að... Og ég held að þetta sé líka flott Harrison solo hetja. Þeir voru svolítið með 2-5-ur áðan. Phoenix sem getur skeilað miklu betur heldur en mikið af þessum, heldur en Pugna og Lich einhvern veginn báðir saman. Eina sem ég smá ágjörða hjá Kuta er að með shakerinn þarf að gera alltaf mikið til að starta fætana sko, hann er ekki með mikla hjálp af því að Dawnin, nema hann fari í eitthvað blink BKB build sem að ég á ekki vona ekki nema late game sko.
Á meðan TSR er með mjög basic, bara svona Magnús, Alk, Kvop, Hoppin, Wombo Combo og eitthvað sull. Það er áhugavert líka að sjá sko hvort að, út í að þeir eru með mikið svona burst damage en það er litskjöldur, það er heal frá bæði Phoenix og Dawn. Ef að þeir eru bara að sitja turna, hvort þeir ná að drepa Gyro á TSR, hvort þeir ná að taka niður Tiny Kuta. Já, það er bara mjög góða punktur. Ég held að þetta sé allt bara mikið að comfort hitjum líka. Já. Sem að indiketar yfirleitt að við sem að fara að fá svona mikið quality, að menn er ekki bara að pikka eitthvað því að gott á blaði heldur að við höfum sétt lið brenna sig á því gegnum tíðina. Sjáum starting items hérna. Kannski svona áhugaverðast hérna er að hann fer í hérna health-ringinn á Harrison Solo. Smá unorthodox og já, fer í ekkert region á Tiny Kuta. Hann er væntanlega á móti hvað? Magnús út? Já, ég held það alveg örugglega. Spurning, við sáum tölverðan hasar á level 1 áðan, spurning hvort að liðin slækja aðeins á núna eða... Já, smókuðu ekki báðir síðast, mér sýnist enginn alltaf... Jú, þeir smókuðu og lentu þarna saman bara á miðjunni í Radiant megin, þannig að það er áhugavert. Mér sýnist TSR verið að gera það sama og gera það áðan en Kviti eru bara chilla núna. Já, en ef við lítum alltaf við leinin, hvernig heldur að þau fari? Phoenix, Dawn á móti Alchemist, SD bara hljómaði eins og ég myndi halda að þetta væri fínt offlane fyrir þá sko. Já. Á ekki vona því að þeir geti kannski endilega drepi Alchemistin með 7. dímoninn en samt alveg trikki fyrir mig sko, ég held að þetta sé mjög gott fyrir Dawnin. Já, ég meina Dawn er svona hetja sem getur unnið allt einhvern veginn ef hún finnur rétt tækifæri með level 2 power spike eða eitthvað. Einmitt sko, level 2 og level 3 líka. Já. Svo hinum megin erum við með, eins og við sögðum áðan, Maghut á móti Gyro Litz þá veintilega. Já. Það hljómar Litz, Gyro hljómar svona eins og cozy lane sko. En Hut alltaf góður, þannig að... Já, ég held að... Eru ekki bara öll lane frekar svolítið, er það ekki bara það sem við erum að... Jú, ég held að öll lane geti alveg farið klárlega í báðar áttir sko. Og ef einhvað þá verður þetta kannski bara svolítið boring laning stage. Já. Gyroinn vil ekkert eitthvað fæta svaka mikið nema hann byrjar nú á Rocket Barrage. Einmitt sko, ég myndi halda þessi Magnús sé ekki að fara að drepa nema hann á einhverju skjúr inn í turn og þú veist, ég veist að Kviti passið sig bara að laneið fari ekki það langt. Já. Þannig að ég, eins og þú segir, ég er alveg sammála, ég veit ekki alveg með Kvop Shaker, það er örugglega bara eitthvað skillmannsöp. Kannski auðvitað að deniða fyrir Shakerinn og auðvitað að chunka fyrir Kvopinn. Akkurat. Já, ég held ég sé bara sammála þér að þetta verði bara frekar svona boring farm í einhver veistla og svo svona þegar liðin eru komið einhver blinkdaggar og eitthvað þá farið hlutinir að gerast. Já, kannski Earthshaker blinkinu verði svona fyrsta. Já, þá fara þær að leita sko. Lýsi hérna smá kaldur. Já. Aspetinn lukka allan að jöfna á miðunni og líka topp en það er eitthvað að Dawnin er aðeins eftir á. Já. En svo getur líka bara verið að veifið sé eftir að pusha inn eða eitthvað. Dawnin líka núna komið level 2 sko, það er leiðilegt örugglega fyrir Alchemist að lasta þetta á móti Phoenix attack-slóðinu. Já. Mannsonur næri ekki pullinu, flakkanoni, jú, býtu. Nei, Litzinn er að hamast. Næri því samt. Ernir nær kannski að stoppa hérna, en hann er í smá hættu hérna. Já, getið dáið fyrir þetta. Já. Þarf að fara aðeins í djúpt þarna til þess að stoppa þetta. Líklega ekki vörð svona í hindsight, en heiðarlega tilraun samt. Já, hann er kannski bara að prískjölda sig fyrir... Veit ekki hvort það stoppið samt damage á þessu hútning hnetu þarna. Nei. Phoenix smá deep á dæfið samt sko. Já. Phoenix svona verður virkilega sterkur í level 3 þegar hann er komið með spiritana í næsta level. Spiritanir eru bara ekki nærðu jafn mikið attack-slow einhvern veginn á þessu leveli og damage er líka tvöfaldast ef maður rétt. Þeir að reyna að ná honum hérna. Það er væntanlega ekki að dæfa gott stun og hann er bara dead. Já. Chris fyrir low samt en Biggs á ekkert mana þetta. Já, hann er ekki... Og þeir fá
lítur að vera Lotusinn þá hérna á TSR á bottom. Já, Chrisi bara hleypur, gott stönn. Það er stund Lotusinn hérna. Já, þetta er erfitt fyrir. Já, ná honum báðum megin á TSR og pínu góld lít, það er auðvitað ekki mjög marktækt á þessu stíleiksins en hérna svona, já, þeim líður ágætlega Gyroinn samt efstur og Shakerinn með honum. Bara eins og þú sagðir og við ræddum öll lane svona frekar solid. Ekkert eitthvað disaster þryggjala steyta lane. Nei, akkurat. Beigla nær púlli núna á móti, væntanlega. Vel gert hjá mann sinni hana. Hvernig séu mid-gameinn svona að fara? Ef við gerum ráð fyrir að bara, það sé ekki gold lead. Ég menna, ég held að Örsíker með Blink sé sterkast að hetja í leiknum eiginlega, sko. Já. Það er rosalega, gerir bara svo fáránlega mikið damage þessi hetja. Það er rétt með Dawn fyrir aftan líka. Já, akkurat. Ég veit ekki alveg, sko, hvort hann vilji fara beint í BKB. Nei, ég menna kannski ekki. Það er bæði þarna Purge og RP sem fyrir bæði í gegnum BKB en þannig að hann fer sennilega bara í axið beint eftir Blink, myndi ég halda. Gerði það líka í síðasta leik. Já, einmitt. Hann leyfir að farma tölvert. Sjáum að Shakerinn er svona 69 á móti 1. Hann alltaf gerir bara svo ruglað damage. Pollurinn eitthvað aðeins að nóðast. Hann solo þarf að passa sig, hann er ekki að fara að vinna þetta trade. Já, þetta er einmitt. En, það vantar hann mana á Bixaran hérna. Já. En, veitu. Nota dæfið. Já, hann deyr. Vel gert. Það er assetsbröð á jörðinni, þannig að hann svona solo þarf eiginlega að hlaupa út líka með creep á sér. En þeir eru bara sátt með þetta. Já, þetta var bara vel spilað, sko. Pollurinn svona hélt held ég að hann var að beita þá, en þeir voru í raun að beita hann. Já, já. Það áttu hvort er ekki mana fyrir kúi, þannig að týta ekkert eitthvað interrupta. Við nú við, Tiny Kuti gætur í vissinni hérna. Og hann skjöld. Er settur í... Gott skjúer. Skjúer út. Lengst frá litnum, nær skildinu núna, en þetta er bara alltaf seint. Spurning hvort að Beigla var ekki í reynd sanna til að negla skildinu bara strax. Já, eða horfa eitthvað annað. Tógar hann hann út úr húsvækinu. Það var counter sinity hérna. Það er nóga spell sem að fokk í húddving. Já, Dr. Vésteinn er einn af þessum mönnum sem að vill fara í power threadin á undan blinkinum. Sumir sem að kjósa að fara bara eins og skot í blinkin, bara með brown boots. Já, bæði í raun gott, sko. Já, maður deilum það, hvað er betra og í hvaða aðstöðum. Það er Heistrún, hann getur nú örugglega reynt að gera eitthvað move einhvers stað með það. Þarf ekkert blinkin þegar hann hleypur á milljón. Já, og ég meina, Echo er bara eiginlega alltaf kill. Skiptir eiginlega ekki máli hvað gerist. Hann notaði mitt, mistum aðeins að þessu, hann á ekki fissure. Já, þetta er svo... Nei. Hann hefði þurft að fara helviti dýp fyrir þetta. Já, blinki líka alveg að koma upp aftur. Vont samt að vera með Heistrún, nota Echo og fá ekkert úti. Það er ekki optimal, sko. Sjáum líka að Kvop þurfti ekki að últa á móti, þannig að eftir hún bakkar þá kannski þarf Shakerinn aðeins að passa sig. Þeir eru báðir hérna en hvort testa Wisdom, þeir eru að fara tveir í... Það er búbla en hann deyr bara. Þeir á móti neutral. Nær móti Naya, nei. Blísi nær hins vegar en er harassar út úr leini. Ok, þetta var ótrúlega, það var ekkert advantage þarna. Nei. Alvöru hamagangur. Það hefði verið sikk ef hann hefði nátt að denia rúninu með Illus, en það er okkur mjög erfitt, sko. Það favorar aðeins, kannski Kutta át því að þeir þurfa tvær hetjur fara í base þarna. Er að góða Alchemistinn, hann er orðin mjög low. Það sýnt að komast út. Góða líka Gyra á sama tíma. Hann er soginn. Chrisi sleppur þarna, er samt mjög low, það er erfitt fyrir hann að leina, hann er ekki komið 6. Þá skiptir svona minna máli fyrir hann, þá getur bara últað að fengi Skrillion HP region. Já. Er það byttuð þeirra að góða á Phoenix?
King Chris bara döður, já. Harrison Solo er mjög low og M8 poison stack. Pollurinn hlýtur samt að deyja þetta líka. Já, nær öðrum. En býtu, er ekki að koma, það er að koma aftur, 12 af. Já. Vel spilað hjá Dawninn smá svona, hún er ekki há í last-hitum en skiptir ekki öllum máli þú ert að fá mikið kills. Já. Þetta er fílskút á Dawn. Og nú er hún komið 6 líka, þannig að hún getur farið að búa til pressu annar staðar. Erfiðara fyrir TSR að gera plays hérna uppi af því að þú einmitt komið með Dawn. Já, ég held að þessi skewer play séu mjög erfið núna fyrir. Já, hann bara farmar. Spurning hvort að Maggin er að rössa blinka eða hvort hann er að fara í eitthvað Echo Saber fyrst. Hann er ekki með neitt Q-að. Hann er að fá eitthvað út, ætli það sé ekki bara búttar. Það lítur að vera. Finnum við þig. Já, hann á ennþá ultiinn. Krissi enn á level 5. Dawn er sko 7,5. Já. Þannig að það lane hefði líklega ekki geta gengið betur fyrir Kuta. Krissi þannig að, þú veist, 9 mínútur, það er langt í reyti hjá honum. Sýnist Harrison Solo vilja gera eitthvað hérna. Cheeky deny hana. Já, nær einu. Stelur farminu hjá. Axarinn er að rush í blink. Já, þarna eru smá gull. Veitu, þeir últa inn hérna. Hann er lósta. Ísi er í vesinni. Gott RP en... Já, en... Jú, býtu. Új! Og Kutti eldir ennþá, en hann er bara level 5 og fullt að grípum til að blokka blokkfalassið. Hlýtur að vera döður hérna. Eiga stönn, skiptir í raun ekki öllum máli. Rísastótt RP hérna hjá... Og sleppur líka út. Spurningin af hverju Dawnin últaði við, sáum það ekki alveg. Það hlýtur eitthvað að gesta eins áður. Lúkkaði svona smá random últ hana frá okkar skjá. En þetta er huge win fyrir TSR. Og meðan bara fær Chris að farma í friði hinum einn. Hann er hann að stakka báðum. Líklega. Mér finnst fólk... Já, sjáum við replay hérna. Já, fara á... Já, skjúir hann lengst. Það er gott RP hérna. Ef að Litsin væri 6 væri þetta annað, sko. Spurning hvort þú þurfur að sakka Litsinu bara þarna. Já, Axarinn mætir hérna. Fullkomnum tíma. Ég er allavega hika ekki við að sakka mínum Lits í okkalegjum. Þessi supportar eru til þess að sakka. Já, þeir bara... Þeir eru allan til að kaupa space fyrir þig, sko. Dr. Viesteinn er bara, já, hann er fókusaður á það að ná blinkinum sem allra fyrst. Mikið að tipja bot. Drepa SD. Það er ekkert... Solo er mjög low. Já, tekur hann á tower shot eða eitthvað. Tekur út. Krissi er sterkur hérna. Litsin er líka bara 5. Supportarnir. En hann er bara level 6 og ekkert mana. Og ekki TP, hann gæti verið dauður hérna á Tiny Kuta. Krissi er að leita, finnur hann, fer inn í trén, fer ekki beint niður. Nei, hann hættir að leita. Kuta er safe, en hann er samt núna bara að bíða. Þeir skanna on á hann. Já, þetta er hans skann. Ég held að það væri að... Já, þetta er hans skann, það er rétt. Hann þarf samt að chilla þarna núna bara í 20 sek. Það er ekki það sem þú vilt vera að gera. Spurning af hverju hann var þarna niðri. Það var eitthvað spicy rotation í gangi, fer upp. Eitt kannski sem ég vil nefna sem ég finnst fólk sofa á er að Dawn innatið er helviti sterkt. Já, það er mjög sterkt. Þegar þú fær map-pack hann að hvert skipti sem að dagur kemur, við sáum það áðan. Já, þeir eru með Phoenix, það er synergy. Já, ég held að... Fengið nighttime fighta og fengið innate vision. Já, ég vil sjá þá smóka í kringum það. Smóka á tímasetjaði þannig að þegar innate er að prokka þá ertu á einhverjum stað þar sem þú getur látið eitthvað gerast. Þegar aftur Axarinn og Dr. Viesteinn eru efstir. Sjá hvað þetta er jafnt. Middarnir eru jafnir, korarnir eru jafnir og offlanerarnir eru jafnir. Meiri segja supportarnir. Já, en hvað er þessi lít þá eiginlega? Luke á lít. Er ekki bara Alchemist? Killin, já, Kill og Alchemist, mega sens. Ég þurfa virkilega að fá hann að blinka og sigur. Já, allir turnar nokkuð healthy ennþá. Ég vilja gera eitthvað hérna á bot, 4 bara... Daldi grúpaðir hana.
þetta getur verið smá overcommit hjá TSR að vera hérna 4 niðri. Já, Koppinn þarf allavega að vera djöngla á með hann eða eitthvað sko. Við sjáum Shaker er líka bara hamast mitt sko, hann er ekki lengi að þessu turn var í fullu lífi fyrir 2 mínútum síðan. Akkurát. Kviti líka vita að það er eitthvað í gangi, fyrst að það er ekki mitt. Góða einn, wow, þetta er ekki Dawn. Fullt að damage Dawn ulti, jú. Hann er snöggur á King Chris. Hleypur bara tilbaka. Hleypur tilbaka, næri ekki að hitta. Sníkast í geitið, það er vort þarna samt. Já, Beikon hlýtur að vera með hann. Já. Hann er í fullu lífi og ennþá með ulti. Últið ennþá í gangi. Últinn klúrast hann að Kvita. Ástönn. Uppi. Já, hann er ekki með rocket á Gyro. Já, ég meina, þú sér bara Alchemist tekur þetta bara af sér. Það er RP, notaði ekki. Smá eitthvað awkward fight. Litz er ennþá í level 5. Herru, en byttu, það er komið dagger á Dr. Bjerstein. Við cancelurum síns mér, en býr tilbaka. Með coconut á sér. Þeir bara átt að segja á því að Beiglan er döð. Þeir get ekki... Beiglan verður að fá level 6 sko, hann er level 5 ennþá. Já. Litz án þess að vera með ult er ekki alveg sama hetjan sko. Nei, þetta er eitthvað smá disconnectað hjá þeim sko. Þetta er smá sköft tímfættana, það voru menn að dansa í gegnum geitið og... Og King Chris líka er að fá rosalega mikið á þessum svona failed engagementum hjá þeim. Það er eigað mjög miklum tíma í að reyna að ná honum og hann, að ulta fyrir hann er ekki eitthvað huge commitment sko. Nei, akkurat. Sjáum líka að hann er með Empower, það er mjög hérna Empower. Það er virkilega næs áður en að fæ reyti sérstaklega. Já, Blísi búinn að powera alla í liðinu sinni hérna. Kopp líka. Þetta er nú bara level 2 sínst mér, Já, en það verður áhugavert að sjá. Við þurfum að fara að sjá Echo hérna. Gyro að TP í þriðjunginn, spurning hvort þeir hafi náðu að stakka eitthvað fyrir hann. Nei. Chrissi er íhuga að kíkja í heimsókn, nei, fór bara í shopuna. Komið með reyti. Já, þetta er... Undir 15 mín, er þetta ekki bara svona fínt? Getum við fengið að sjá networth, kannski? Já, þessi Gyro er að eiga erfiðan leik. Hann er með náttúrulega mikið að lasthitum, en ég held að mikið að þessi bara eitthvað svona small camp farm hefur verið að sækja með flokkkanon. Dawn er samt helvítið sterk sko. Þeir þurfa eiginlega bara að kaupa held í space fyrir hann núna í smá tíma. Hann þarf eiginlega bara að mjúta sig og... Þetta er náttúrulega sem þetta lið sér hafið sig í, að bara spila 4 saman. Já, það eru 2 skönn hana. Smóka 3, finna Alchemistin á skanninu. Það er Echo. Echo hann. Náður að tjeina, nei hann næri últa. Jú, hann líður út eða, já. Það nota samt allt á hann. Ok, þeir eru á TP-in en það er Dawn ulti. Notuðu Slam og Litz ult, þeir eiga eggið. Það er smá ult engagement, það er egg, hann næri ekki út. Já, ok, Dawn ultin kemur en það er eiginlega óseint. RP þarna bara til að preventa eggið. Wow. Herðu, Earthshaker næri að drepast þann SD. Gyro er mættur, Axarinn er low. Já, Gyro vil bara fara út núna. Ná að hlaupa út. Þeir ætla að ná turninum sem við mér. Það er katapult en jú, það eru creep að koma að verja hann. Það er einhvern veginn low hana en hann er ekki neitt hættu. DD uppi. Sjá Chrissi TP bara beint á fría leinið og endur áfram að farma. Mannssonin er hann að verja turnin frá trjánum. Kvot nota ultið þetta á hann. Þannig að það er ekki boðið strax. Treytu í raun RP hérna til að preventa eggið, ekki kemur núna. Þeir hlaupa bara í burtu. Þú voru ekki að drepa það. Það er ekki bara fínt að fá að berja þessan turn. Jú. Einmitt sko, ég held að þetta sé bara snýst aldrei að minnka mappi á andstæðingnum akkurat núna. Ég held líka sko, ég held að Gyroinn sé alveg mjög sterkur á móti Alchemist ef hann þarna ef hann kemst í einhver item sko. Það er 3-4 item. Já, ég held að þetta sé daldið eins og ég leiknum á þannig. Ef Alchemist og bara með Alchemist raun almennt séð, ef hann næri ekki að Alchemist næri ekki að hlaupa yfir þig, þá ertu bara, getur alveg verið í góða mál. Blade Mail á Dawn fór ekki í hraðan Saber. Sem er áhugavert. Ég hefur reynda að tekið eftir því að hrifin af Blade Mail sko. Já, Blade Mail er fínt á móti Koppinni náttúrulega. Já. Fenginu líka svo sem. Það er væntanlega aðalega Kopp sem hann er að reyna að klekja á hérna. Gísli vill drepa hérna. Ekkert egg.
Mannsson er low, hann er með örn á sér. Úff, hann hefði sennilega drepið hann eða hann Új! verið með eitt skill í Sunray. Já, reyndi að snæpa hann þetta með sinna þetta Fire Spirit, hann var ekki langt frá því. DD prokkar hjá Kopp, hann tjönkar hann í hálft líf. En Dr. Viðsteinn leipið af sér Shieldrú niðri sem að Kopp fær líka. Já. Segjum hérna kannski öfugt við seinasta leik þar sem að Kuti fekk öll rúni, núna virðist TSR vera að fá þau flest. Já, hann stóð sem vel í síðasta leik að sko var að nota Fissurinn til að blokka Timberinn. Já, Timberinn er þetta átti chain þá sko. Við vorum að ræða þetta frammi sko, ég veit ekki alveg. Spurning hvort að Treyja var á. Hann hefur kannski bara ekki við þóraði haldið að væri support að býða sér eða. Já, einmitt. Ímislegar breytur í gangi. Þetta er svona aðeins hægari leikur en TSR samt alveg með 11 kill. Já, ég held að, sko, þetta er mjög hægur leikur. Þeir smóka hér, Sko, við sjáum. ákvæmlega sama move og þeir gerðu áður. Alchemistinn er með double net worth af Gyro sko. Þeir eru með mjög sterkan ward hérna. En það er smók action. Hann prokka. Byttu nú við! Drepa strax SD en þetta er huge fight. Ná að stoppa þarna. Nær RP, nær 2. Hann blinkar inn í Litsulti og drepur Maggan sinn. Og Litsulti skoppar enn, hann hættur núna samt. Er þetta ekki bara dauður Alchemist eða hvað? Nei, það er X samt. Reiti Burn, Chris er dauður, það hlýtur að vera. Hlýtur að vera dauður hérna, það er X. Hann er með örn á hann. Herðu, hvað er í gangi? Axarinn er hérna mjög sterkur ennþá samt. Hann á ekkert manaðið. Kemst hann út? Já, kemst út. Risa stór fight og Kuti, Tiny Kuti er að farma bara á meðan. Já. Hlýtur að vera góður fight fyrir Kuta. Drepa Alkin, drepa Maggan. Já, það er svo mikilvægt að ná þessum Shadow Demon svona snemma. Þá er þessi fightar bara Blinkaði hann ekki á? Margfalt auðveldari. Geggjaðin geit þarna í vistinni. Nær RP-inu. Tækið eftir Alchemisnum sem að étur Litsultið. Grífar Maggan sinn og kvoppina sína. Það er litt þarna þetta facet sem að delaya því. Chrissy reynir að klína upp en bara Phoenixinn í raun. Það er svo sterkur fyrir hann. Jöfull nær Chrissy að lifa lengi. Já. Nær að gera rosalega damage með radiansinu. Hefði í raun átt að deyja svona 10 sekundum fyrr. Já. Hann í raun líka gefur Axaranum tækifæri á að ná clean-upinu. Já. Það er komið núna, hvað heitir þetta örnætum aftur? Spirit Vessel. Já. Sem að getur breytt þessum fætum í kringum Alchemistinn. Hann er ekki komið BKB ennþá. Er ekki gott á Koppin líka? Jú, gott á Koppin líka. Bara, í raun og veru Magga líka draslið hann. svo sterku hetjur sko. Með mikið líf. Já, Maggin kom með blink. Blink BKB, ekkert Echo Saber. Nei, þau bara í safe buildið. Já, þetta er svona... Komið Echo aftur og þeir vilja taka fight. Þetta er fullt af creeps fyrir þetta Echo. Já, hikar ekki við að nota það bara... Bara að drepa. Basically solo kill hana. Já, Dr. Viðsteinn, hann hikar ekkert við að bara hann Echo að gæja ef hann sér hann einn. Já. Hann er ekkert eitthvað greedy að reyna að setja upp í kill án þess að nota Echo eða hann bara slammar andlit að þeim. Nei, ég meina ég held að markmiðið er að sé líka bara núna. Það er að bara, þú veist, drepa einn gæja, stóla leiknum, þú veist, Já, og leyfa Kuta að koma aftur inn í leikinn. Eru þeir ekki bara þannig sé að kaupa space með þessum göngum? Jú, ég held það. Herru. Hoppa tilbaka. Já, nýst. Orkid þarna. Á Krissa vantar. Krissi með Orkid. Þetta er það eina sem þú mátt ekki gera þú spila Dawn. Þú mátt ekki vera Kott. Kott á sidelines einn. Nei. Skulum við, Kokko var inn einn hérna. Krissi vill meir. Og hann langar rosalega últa. Hann últar hana, en nær að fela hann. Nær Orkidið. Hann er svolítið aðleitn inni. Það er, byttu nú við, hann Axar hoppar góar. inn dýpra á Axarunum. Új. Þeir, ekkið er að fara að deyja. Það er ekkert litsult að nota það á hann. Já, hann er döður og Vel gert. Þeir eiga RP ennþá, þannig að Tiny Kuti þarf að passa sig og Viðsteinn líka. Hann hóttar, þetta er geggjastönn! Já, þeir eru báðir döður, vittur að vera vippar í, það skiptir þetta ekki máli. Nei, hann er döður. Kuti hann að spóla yfir sig. Og þetta er 1 fyrir 5. Doni dó í byrjun, var bara að spóna, gat ekkert últað inn.
Þetta smá vond. Já, mér fannst Kviti bara ekki respekta hversu sterkir TSR eru þannig. Nei. Þetta orkið líka, strax byrja að... Getur við fengið að sjá aðeins iteminn á Gyro? Production. Já, hann ekki eins og... Já, hann fór í Crystals fyrst. Já, ekki komið... Og Falcon Blade, sem náttúrulega bara það sem gerir, sko, en ekki ennþá komið Aghanems. Þar alveg þetta ekki byrja að farma alveg nógu hratt. Nei. Og ég hrættur hann þurfi BKB ansi mikið til þess að koma sér inn í þessa fæta almennilega. Já, Chrissy að spila fætana vel. Hann ekki hrættur. Blísi hann náði líka góðu skjúri, sko. Já. Skipti í raun ekki máli, þetta var bara svona stemmings-RP í lokin. Byggla deyr, þetta Tormentor mættalega, Herru, ég held að við eigum pottþétt flesta dauða Tormentor á einum leik, við náðum 3 einu sinni, það er spurning hvort að við sjáum það bætt í dag. Sjardarnir fara á Bukling og Lich, byrjaði að 2. Báðir frekar góðir, sérstaklega kannski Lich. Já, Lich með rock solid sjart. Kviti líka bara, nei, Tiny Kviti eiginlega bara heppir hana, sko. Þetta var minna en 100 HP. Já, ég held að Kviti hafi getað verið nokkuð sáttu við hennar leik þangað til fyrir svona 5 mínútum síðan. Spurning hvort að Alchemistinn sé aðeins að komast of langt áfram. Ég bara þekki það ekki alveg, sko. Já, það er heldur merkilegt, sko, hvernig, út í að líka í upper bracketinu þá einhvern veginn var Kviti að þarna alltaf að ná þessu farmi á Tiny Kvita. En þessir leikir báðir hefur hann svona ekki náða að halda alveg í við, sko. Sérstaklega þessi, hann var náttúrulega að spila Alchemist í síðasta leik. Mér finnst TSR, þeir eru ekkert sérstaklega að leita þessum Gyro, sko. Mér finnst það bara meira, hann þarf að koma mitt í einhvern svona óþægilega fæta. Já. Þannig að þú vilt náttúrulega ekki alveg sakka liðinu þínu heldur, sko. Herðu. Þeir fara í smoke, þeir eru komnir með Axe eða Earthshaker og hann ætlar í BKB næst. Rossi er að koma upp. Já, mér sýnist þeir hafa áhuga á Rose hérna TSR. TSR allir að bíða, þannig að þetta er væntanlega bara Vision Smoke, þeir geta valla hlaupa þarna inn. Það er mjög ljótur ward fyrir Radiant-liðina þarna í leininu á topp. Já, þeir smóka allt. Þeir lappa samt yfir það. Gyro kom þeir ekki smókaður, þannig að þeir vita hvar hann er. Pollur að breyka, góðum stað. Sér Phoenixinn, þeir vitaði þeim. Já. Það er Litsinum. Pollur undan til 10. Ég held að hann sé að fara að deyja hérna. Já. Það kemur svo risastórt Donaldi á móti. Stönnaðir allir. Þetta er alvöru kombo hérna. TSR eru að vinna þetta. Vésteinn er væntanlega dauðir. Náðu ekki út ekkoinu. Geggja slam nær Blísi en það skiptir ekki máli. Spurning hvort þið klári Ross eða hvort þið pussi bara. Já, þetta leit einhvern svo vel út fyrir þá með þessu Donaldi en bara... Það var svona vombo kombo fyrir báða. Ég var ekki viss hvort liðið var að vinna þarna í smá stund. Bara málið sé svolítið, þessi Alchemist er risastór og Gyroin er ekki nógu stór. Pollur hérna... 10.000 minna gull. Þeir eru 4 hérna ón okkur öðrum og Alchemistinn fær bara plaffa. Já, kemur hérna húttring, netan líka. Vésteinn nær ekkoinu, átti það greinilega ekki á þann eða náði ekki að koma því kasta því. Og þetta er Roshan fyrir Krissa sem hann er með 20k networth. Næsti gæi er með minn en 12 sem er Shakerinn og Gyroin er undir 10 sko. Þetta er helvíti stór Alchemist. Þetta núna þurfum Kviti bara að finna einhverja fléttu sem að leyfa þeim að lifa í svona 10 mínútur og vona bara að TSR gleyma að pússa sko. Já, loksins kom með Axe en ekkert meira eiginlega. Hann er ekki nema 600 gull á Gyrocopter og hann á það. Spurning hvort að taugarnar sé eitthvað að spila inn í þarna TSR. Ætlaðir ekki að pússa þarna turn eitt? Nei. Það er eitthvað, spila safe. Já,
millinni þeirra pússa líka alveg upp í turn, sko. Krissi hlýtur núna að fara að banka aðeins. Blísi sem bara farma mjög aftarlega, sko, þannig að hann... Kuti alltaf með gott vision þarna, þeir eru með 2 ops. Hérna sjáðu ykkur þannig. Já. Bíasteinni hræddur, heldur eflaust að þessu hittur fyrir aftan. Þeir eru svolítið með góðan vort þarna á Dyerside, inn í... Já, þeir eru með einn upp á hægrandun og einn niðri. Já. Sjá ansið mikið með því. Fá svona turnin, spurning hvort þeir pussi áfram eða hvort þeir færi sér bara midd. Alveg 3,5 eftir þessum Aegis, það er meira nú til að halda áfram. Sildrún og Kvopp, það er frekar næs. Komum við með Axinn. Og bara í svona frekar standard Axe-bild. Já, mér finnst þetta smá skrítið Axe-samt út í að þessir fætar eru bara klárast og ógeðslega hratt. Já. Ég held bara einmitt að Octarine eða EKB eða eitthvað hefði verið betra sannlega. Þetta er ekki þessi löngu svona slögg fætar, þetta er meira bara quiz bam boom. Já, akkurat. Sér núna Donin eina sem að þóra að vera út af mappinu. Gyro líka kom inn, hann er bara... Já, jú, herru, hann er það. Eins og hann segi í public að bara let end, sko. Nánast. Já, það er að fara að labba helviti langt að einsendunum hann. Tók samt ekki Lotusinn. Herru, Kvoppinn. Kvoppinn. Já. Hann vill blinka. Kuti sér hann á creepinu og er eitthvað smá hræddur. Ennþá tier 2 hann að niðri. Nei, tier 3, afsækjum. Bara nokkuð healthy. Getur Chris ekki bara lamið þennan turn? Jú, ef þeir eru allir saman þá held ég að þeir geti bara, ég heldur séu að mission þeirra núna, bara taka alla tier 2 niður. Já, þetta er mjög svona sensible gameplan. Já. Þetta er þessi gamli góði farming Aegis, bara ná map contróli. Já, ná líka... Overcommit ekkert inn í high ground og bara, já. Ef þeir ná líka 4-5 turnum þá er það nú bara helviti gott, sko. Já, og reyna svo high groundið bara á næsta Aegis, sannilega. Ég held að það sé planið. Sjá líka hvað Hoodwing er farmaður, hann er basically core, sko. Kom með Gleipni. Já, hann hefur verið að gera mikið damage inn í þessi RP, sko. Já. Ég er alltaf fullt af damage með kókosnetunni og svona. Þeir eru búin að keyra niður allt tier 2. Já, ég var nú ekki vonað að þeir pussi high ground, þeir kannski aðeins leifa Chris að lemja, kannski að reyna að fá glyffið. Já. Herru, Blísi er bara going deep. Ná Glimmeri, hann stönnar sig sjálfan frekar djúpt en ég er með ekki sem ég er... Ok, Fishorið er blokkaður, hann getur ekki blikkað. Chris er þar að últa. Hvert er hann að hlaupa? Hann er ekki alveg viss, held ég. Fær blinki núna. Já, hann vill ekkert fara út, sko. Nei, hann bara með. Já, þeir eiga Aegis í 50 sek, þeir vilja bara greinlega nota hann. Backdoor kickar inn, en það er ekki langt í veifið. Chris er komið easy, sko. Þessi gæði leið með fast. Új! Nær bara Litfinum samt. Orchid. Litin springur. Það er egg, það er dótt! Það er ekki ulti á King Chris þegar hann spawnar. Það er samt BKB, held ég alveg örgulega. Já, BKB er uppi. Biggs er í vesenni samt, Biggs er down. Hérna kemur Tiny Kuti. Notar ultiðin til þess að slóna það út. Chris er hlýtur að deyja hérna. Leitt inni. Ná honum, þetta er stór fight. Þetta er bæbak á Bygglu samt. Þetta TSR hann aðeins að spóla yfir sig hlýtur að vera. Já. Ég sá að í raun gera þetta líka áðan, þeir voru konur inn í fountain. Ég held, einmitt sko, Litsin hefði dáið sama hvað, en þeir hlupu inn í Donaldin og voru stönnaðir hann í gegnum allt sko. Eggið líka, eggið gera mikið hann að þeir gáti eða ekkert hlaupið inn sko. TSR hann að smá full graðir. Held að þeir hefði bara getað kannski klárað hann að turn og bakka svo, en... Já, þetta high ground er svo hættulegt sko. Var ekki Shakerinn sem fekk strykið það? Ég tók ekki, er þetta eitt á ender í productioninu? Sjá... Já, fekk hellingagullið hann sko. Já. Spurning hvort að Gyroen sé að bíla hana bara í BKB núna eftir Agrims. Það hlýtur eiginlega að vera. Já, komið með það mér að segja. Og var að fara beint í Daedalus. Þá byrjar hann að meiða held ég almennilega.
þá, ég meina, já, ef hann fær innan Daedalus þá held ég að það sé orðið svolítið hættulegt fyrir TSR. Já, þú þarft þá bara að ná hann dálítið fljótt held ég sko. Þú getur ekki leyft honum að vera bara á lífi í... Nei, þá einmitt sko margin orðin. Doninn í vesinni. Já, hann var með cooldown á Starbreakerinn. Já, hann á ekkert BKB. Aftur, þetta það, þegar þú spila Don, það rosa næs að vera bara einhvers staðar farma endalaust, en þetta það sem þú þarft að passa þig á. Hann á bæ, ef að... Beigli smókar líka, já, heyrðu, það var sentri á þessum vort, ok. Hann hefði ná vortinum sem Beigli setti niður. Spurningu hvað TSR vilja gera núna, þeir hafa mínútu. Hvort þeir ætli að spila þetta... Alkymist þess að þetta klárast, þá 30 sekundar downtime. Já, einmitt. Þeir voru líka, ég átti ekki vona að þeir yrðu svona aggressiv á hann, þannig að spurning hvort að þeir slæki aðeins á eða hvort þeir séu bara til í að banga. Það fyrir overwhelmingið á King Chris eiginlega bara orðin full slottaður. Já, mætti alveg fara í þetta Shard, sko, það helviti fínt. Já, fínt á móti... Tekur hann líka svona... Fínt á móti, healing reduction iteminn á Phoenix, mann aldrei hvað heitir. Spirit Vessel, það kom það. Það líka bara fínt að, hann tekur hann svona 15 sekundur að farma það, þannig að... Fyrir mínar sækir, mætti alveg pikka það upp svona semi-early, sko, þú þarft ekki að bíða til tormentunum, nú 7 til að fá það. Jæja, Dawn fekk bara spóna og nú har hann fál hana, sko, Blade Mill Shivas. Þetta svona áhugavert bild, sko. Þetta náttúrulega healing reduction. Já, Shiva náttúrulega mjög gott, sko, það kannski aðalega Blade Millið sem ég svona ennþá að pæla í, en... Já, ég skil það. En ég meina, þú veist, Blade Mill alltaf solid. Já, ég held að það sé fínt, gefur damage, gefur armor. Hann með daldið svona static build samt, þú veist, hann ekki með blinka henni. Hann verður eiginlega bara að ulta inn á einhvern gæja og íta á Shivas. Það er hans hlutverk hérna. Mannsvonur í smá klandri. Új! Sýst að vera döður hérna. Vésteinn las hana alveg hvert hann var að fara að hlaupa í skörjunu. Hopp er að hlaupa inn hérna eitthvað. Phoenix á egg, hann ætti að geta kasta í. Stunnar. Og Axarinn. Þeir eitthvað að þróa hérna, en það að blinka út, en með Spirit Vessel á sér. Dr. Vésteinn, hann solo RP-aður, það nógu gott? Það huge Little, það huge Soul. Scott Hewer, það huge RP. Þeir eru að ná Jóngpalli, það huge. Þeir eru allir að deyja. Kristi hlýtur að deyja hérna. Húi. Hvort maður últa aftur, það bara skiptir einhver máli. Já, en... Þeir eru eiginlega bara að beita sér sjálfan. Eins og þú sagðir áðan, þessi fætar er ekkert eðlilega fljótir, sko. Það er bara... Nei, þú sér það, hann ekkert að ná að láta þess að daggera skoppa... Gerði þess að meira mest damage í sínu liði. Krissi greinlega fekk ekkert að lemja og við sáum svona... Nei, þetta var bara mjög skringilegt góð þarna. Þetta er alveg kaos í þessum fætum, sko. Það er bara... Núna er það Kuti, við sáum áðan í svona klessu fight, þá voru það Kuti sem að tapar. Lítið er komið niður í 8k. Já, það er að koma Daedalus á Tiny Kuta. Ég held að ef hann fær Sataniki, ég bara sé ekki hvernig þeir ná að drepa hann, ég áfæl með skewer. Probability er komið niður í 50-50, sko. Þetta er bara Kuti are doing it, sko. Þessi kvoppbúl... Úi! Huge damage. Fucking American Sniper hérna. Hann gerir alltaf rosalega skaða með Shardinum, amplifier, allt damage. Já, við highlightaðum því áðan að þeir eru búin að hleypa Hoodwink núna tvisar. Þetta er svona ákveðin signature hetja og þetta dreipur momentumið sem að Kuti var búið að fá hérna, alveg feitt, sko. Axari kaupir sér Octarine, allar í BKB næst. Aftur var alveg til í þetta Shard, sko, menn að svo á Shardunum. Það er allir svo greedy eftir að... Já. Ég fæði þetta í tormentur einhvern tíma seinna, þeir eru að segja það, sko. Já, bara æstrákar, ég bara fæði þetta eftir korter, sko. Og bara, þetta er gott núna, sko. Já, svo líka bara getur einhver annar fengið Shardinn, sko, ef þú kaupir hann. Já, þú vilt það ekki, sko. Þú vilt það, sko. Þetta er drömmt saman að einhver annar gæði fá hann, sko. Krissi bara bakt úr farming. Hann er að hlusta, sann, Krissi. Roshan er kominn. Ætlar í Shard hérna. Já, þó fyrir hefði verið. Er þetta frítt, eða? Þetta sé frítt. Þetta snæp... Ég held að það sé mistök að hlaupa þarna. Já, þetta snæp á Gyro bara heldur betur, sko. Hann er bara í raun að gefa þeim Rossin.
Ég heyra öskrið en ég er svona... Já, þetta er smá... Mitt call væri allavega að góð ekki. Það er bara allt of mikið að hættum, geta minnst vordar hvar sem Já, ég meina Gyro er að spóna líka núna sko, hann væri aldrei kominn. Fá banner í þetta sinn. Það er stórt sko. Já, líka Kutt er ekki með einhvern frábæran bannerkiller. Þú veist, Gyro vil ekki hlaupa inn til að lemja bannerinn. Litz og Phoenix náttúrulega lemja ekki hratt sko, þannig að... Begla allar að fyrir Axe á Litz. Heit ekki alveg með það sko. Nei, við erum ekki að sjá hérna Young Pauls blink. Nei, ég held að það geti verið mjög solid. Hann alltaf getur eiginlega bara drepið allar hittur á mappinu og hann nær... Þegar hann er með vision á það og hann nær blink. Já, mér finnst í raun bara það sem Kutti þarf er leið til að starta fight sem er ekki með Shaker. Og ekki eitthvað counter-engage. Biggs þarna, spurning hvort að hann... Hann er eitthvað að bóti space-inna. Hann er dauður samt lítur að vera, nei. King Chris er að taka rosalega mikið skaði. Hann er með Aegis en engan ulti núna þegar hann spawnar. Dr. V-State. Hann nær bara einu RP. Hittir ekki Phoenixinn, hann nær sólinni. Dr. V-State er að halda öllu tilbaka. Hann er aleit. Maggi Mix er að bæta Gyro hinum einn á mappinu. Maggi deyr. Tiny Kutt er að koma tilbaka, að berjast. Biggs á buyback ult ef hann vill. Axarinn. Axarinn gæti þá hérna, nei, eða hvað? Þetta er svo vond. Það er ennþá BKB, hann er að fara að stöna sig sjálfan held ég. Vá. Buybacka 2, ná að törna fætinum, en er þetta worth it? Þeir eru ekki með neitt cuts á þessa gæja. Ég held að sé worth it, samt. Að buybacka hana? Já. Já, ég held að verða að gera það, annars líka ferðu bara að missa rögg, sko. Spurning hvort að Litzinn hafi þurft að buybacka, ég held að eitt buybacka hefði verið nóg þarna. Já, þú veist, ég held jafnvel 0 hefði mögulega verið nóg. Ég held að þessi Alchemist var að fara að deyja, sko, á móti BKB Gyro. Það er stand alveg hræðjar til að taka sjensinn þarna, sko. Ég held að sé... Já, það er alveg rétt. En eins og ég segi, ég held að ef leikurinn fari aðeins lengra og þeir fá 1-2 item á hann Gyrocopter, þá er þetta orðið virkilega erfitt. Þetta er í rauninni, ég held að þessi fight hafi farið svona vel af því að Magnus skjúeraði Gyrocopter bara eitthvað lengst og Gyro var aldrei lengi að drepa hann, þannig að hann komst ekki tilbaka í fightin. En svo leið að hann mætir þá bara rekkar það, sko. Eins og segir, ég held að Alchemistinn sé ekki að fara mannfætan lengur. Nei, það er mjög þungur róður að gera það. Ná, relatively stutt í Satanic eða hann vill ekki halda bæi. Spurning hvort að menn fara að huga því núna. Það er alveg 40 mínútur búin á þessum leik. Death timerinn er ekki stuttur lengur. Biggs þetta notaði sitt þannig að hann getur keypt út fyrir þessu BKB, þannig að það er lítið eftir. Ég er ennþá svona... Hvort að Blink myndi make a sense hérna í staðinn, en BKB er náttúrulega solid. Er auðvitað með sjarti, sko, þannig að Blink Q er alltaf garantít nema sjarpiðinni. Já, ég held að hann þurfi samt mögulega BKB-in á Dawn, sko. Já. Bara eftir últið, þú veist, þegar hann últar inn þá einhvern veginn er hann komið svo rosalega djúpt. Já. Það er mikið magic burst í þessu liði. Ég er eflaust rétt við þér, sko. Hútbingin er komin langt yfir Maggan og fer bráðum að taka fram úr Dawn. Og Alchemistinn, ég meina þessi Gyrocopter, hann nálgast. Já. Líka Alchemist verið að vera slottaði bráðum, sko, það er... Já, hann er bara náða slottaði núna, sko. Hann er ekki komið Moonshard, vantilega. Heldur hann fara að gefa Aghanimsa áður? Nei, en ég meina, þú veist, ég held að... eitthvað svona að gefa Aghanimsa Moonshard, það er svona... Já, þú vilt ekki vera komið þangað, sko. Nei. En ég meina, þú náttúrulega... Herðu, Beigla. Flott, 2 döðir núna. Það er Gem að það. Robert, segðu Robert, svona... Þeir þurfa bara einni viðbútt. Hann á ekki buyback, þetta er frekar huge death, actually. Já. Getum við séð buyback status? Já, þetta er dieback, sko. En það er engin Aegis samt. Þetta getur verið hættulegt. Þetta getur verið stór hættulegt að fara upp á high ground. Kannski er þetta bara bait. Hann er að beita á mig því að deyja. Já, ég held það. Fokkin 3D chess hérna. Þeir eru smókaðir, spurning hver... Já, þeir vilja gera hluti hérna. Já, þú verður held ég að taka sjens. Sannur á stönnun, hann ætlar að blinka inn. Stönnast þér! Þannig inn í fyrstjör.
Þetta er mjög mikið damage. Új, hann er tvinnstunar, hann deyr bara. Það er að koma stórt RP, nei, hann er að júla RP-ið. Það eru allir að deyja hérna. Já, TSR. TSR á bara ekki séns í þess að fæta lengur. Axarinn er stöfnaður líka. Fishorinn. Þetta var bait. Já, Big brain play að drepa sig á Tormentor. Það er hægt að beita mann svo hart með þessu alkspeli, sko. Bara maður sér kantanir fara niður og ég verði að hlaupa inn, en stundum er bara betra að vera stunnaður fyrir utan, sko. Hann bara fokkin náði held ég ekki að byggja bíja, sko. Var hann ekki tvinnstunaður bara út? Jú, hann var bara... Jæks. Við höfum netverðið farið, netverðið lítið farið. Alveg skaði á þessum shaker. Doninn bara svona stemmingskona með. Nota ekki eins og ulti. Er bara rosalega erfitt fyrir TSR einhvern veginn að finna réttu fætana. Sérstaklega þegar þeir hafa high groundi, sko. Eru þið bara búin að missa tempóið og missa timingið sitt? Já, jafnvel, sko. Svona lukkar smá þannig akkurat núna, sko. Tiny Kuti er að íta eitthvað bot hérna, komin í baseið. Þeir ná samt trúlega bara einu raksi og þeir eru 40 ekki nema þeir allir bara eitthvað... Þeir eru bara bot, kannski. Já, ég held þeir fara ekki að... Þeir pinga bot, Dr. Jesteinn. Hann er alveg 20 í þess að kopp, sko, og þeir eiga allt nema sól. Það er 30 RP ennþá. Það bara lukkar akkurat núna eins og Kuti hafi snúið þessum leik algjörlega bara svona frekar fljótt. Gærukóttir komið með Satanic. Hvað fer hann í næst hérna? Selur væntanlega Falcon Blade eða... Blink eða Butterfly kannski? Já, ekki alveg. þarf hann Blink. Þeir einhvern veginn verða að hoppa á hann, sko. Spurning hvort að Butterfly var ekki bara solid. Herru, það er fætt. Mannsvonur breykar, hann er með BKB. Hleypir upp burtu. Þeir eru að ná einhverju góðu initiation hérna. Kemur svo gott RP. Það er Stólur og Sól. Eggið er svo sterkt. Eggið er svo sterkt. Þeir eru ekki sjansinn í þetta egg. Þeir þurfa að kæta eggið þegar þeir vilja taka þess að fæta. Já, það er bara allir döð. Mannsvonur er döður hérna. Hann á ekki BKB, hann notaði á hann. Pyrrandi evasion, en... Þetta er Biggs að reach hérna. Hann er með Quop-spellin á sér hérna, en... Új! Yfir. Kuti var næstu búinn að drepa hann. Frekar sketsi hérna. Og ég meina þetta var fínt engage hjá TSR, en þeir bara, eins og þú segir, þeir geta einhvern veginn ekki fætað inn í hérna Phoenix og inn í hérna Dawn. Já, þeir þurfa einhvern veginn að ná, þú veist, ná að fá það til að nota spella, komast út og ná öðru engage, sko. Það er bara eiginlega ekki annað hægt. Einhvern veginn leiða þeir ekki að það þurfa að delta splitta bara út og reyna að fæta aftur eftir 30 sek, sem er mjög erfitt. En það er bara líka svo erfitt einmitt að ná að póka út spellana út af því að þeir þurfa að nota sín eigin BKB helst til þess að komast út frá Earthshaker, komast út frá Lich Ulti og öllu þessu drasli, sko. Já, ég meina hann er líka ekki að fara að eggja nema að þú blinkar pýr einhver gæði, sko. Þú veist, hann er ekkert bara eitthvað að eggja gamlega sínum. Alchemist Buyback sem er frekar huge hérna. Þessi Gyro er level 28, sko. 27 á Shaker. Chrissy var að dinga 25 held ég bara núna. Poppar stönni. Eru þeir að leita? Hann blinkar tilbaka. Þeir get ekki fæta með 2 dauða, sko. Þeir þurfa aðeins að... Það er DD niðri. Og það er mínúta í Rós. Þessi Rós verður topp. Ég held að þetta sé núna... Dawn verður komið með buyback áður en fætum byrjar. Það er frekar hjút, sko. Ég myndi... Já. Þú veist, vilt ekki bara að þið góið þig, þú vilt deyja og þú vilt ult inn. Ég held að það sé... Jú, ég meina, Já, þeir eiga nú samt ennþá 2 raks eftir. Komið með harpún, það er dálítið gott cuts. Það er svona kannski minkar þetta vesen sem ég var að tala um á það með blinkinn. Með BKB og er að fara í Hex næst, sem er áhugavert. Já, en þeir hafa Magnusinn á high groundinu, þannig að ég myndi segja að þú veist, það er líka mjög hættulegt fyrir Kuta að fara upp á high groundið. Já, það er bara hættulegt að fara high ground bara á móti hverjum sem eru virðist vera. Já. BKB... Já, ekki með neitt basser. Nei, Rossi er uppi eftir 10 sek núna. Fínt að fá BKB út á Hoodwink, sko. Þá bara
Já. Það er svolítið hugreistandi, þá verður líklega ekki að fara að fæta fyrir Rósin. Einmitt, þetta er bara one less problem. Bygglaða lappa bara út, þeir eru að bíða eftir Gyrocopter. DT í riverinu. Þetta er 3. Ross, þannig að það er banner. Ég held að sé... Þetta er ekki Aghanims uppi? Jú, ég held það, jú. Er þetta ekki bara Dawn Aghanims eða? Hann looks good hérna, sko. Lukka mjög vel út Dawn Aghanims. Bara Alchemist ætlar að lemja eitthvað og þú gefur Million Evasion og heal og eitthvað. Jú, það er rétt. Það sé þarna klárlega betra en að fá það á Phoenixin. Það getur verið svo klaufalegt að vera með íta ekki á sig sjálfan, sko. Þú náttúrulega getur líka bara að ytta með því, sko. Já. Það er ekki egga Gyroinn óvart, það var í alvöru disaster. Nei, þeir eru reyndar ekki með gott line-up til að drepa eggi, en ég held einmitt, þú þarft ekki að egga til þess að bjarga, þú þarft miklu frekar að eggja bara til þess að, gera erfiðara fyrir það að fæta inn í þessa einu. Já, þú speysar bara feitt með því að eggja, sko. Já. Getur við séð iteminn þessum Phoenix? Við erum að fara í Blessing með Skadi í backpack. Eiga allir buyback hjá Kuta nema Phoenix, en það vantar eitthvað smottir upp á, hann farma það. Hann fór í Skadi á, hvað er það? Komið Refreshers, úff. Það er risastórt. Já, ef þeir ná ekki... 4000 gull á Earthshaker líka. Ég held að ef þeir ná ekki að bursta hann og hann næri að eggja einu sinni þá er hann að fara að eggja tvisvar. Af því eins og þú sagðir, þeir get ekki drepið þetta egg. Nei. Ekki það reyndar Aghanims á Phoenix, það gefur ekstra hit count, sko. Þannig að það er náttúrulega solid. Já, akkurat. En ég held að... Já, ég held að bara hann þurfi það ekki. Það er eini sem getur drepið þetta egg, Phoenixinn og það er, Alchemistinn. Já, Alchemistinn, sorry. Og það er líka erfitt, sko. Sér líka næs að vera með Dawn, sko, getur verið með gæja bara að passa baseið. Það er... Já, svo er það líka komið blindið á Dawnina, þannig að ég held að Alchemistinn bara geti ekki drepið þetta egg, sko. Nei, einmitt. Fyrir utan það, og eða BK-björniðinni að drepa eitthvað egg, þá ertu oftast bara búin að tapa fætinum, sko. Sér líka Hoodwink að fá að vera gæðin sem er út á baseinu að pussa, sko. Það er... Já. Búin að sjá að, sko, Biggs er að spila mjög safely á Dawninni, hinum með á mappinu. Hann alveg grunar það að þeir senda eitthvað gangskot á sig, sko. Já, hann býður bara eftir að veifið komið eiginlega að baseinu, sem er örugglega rétt call þarna. Já. Fullt eftir að veitjus. Maggi þarf að gera eitthvað play, held ég. Á blík núna. Nei, hann hefði þurft að komast dýpra með hann, sko. Já, þeir nota svolítið svo mikið í þetta. Kvopultinn er reyndar að stutt í kuldanni í svona háu leveli, bara 20 sek eða eitthvað. Þeir nota líka Hoodwink-ulti. Nota glyffið. Eru þeir að halda þessu allavega as for now. Alchemist blinkar. Hefur Dawn-ulti. Það er bara ekki hægt. Echo Slam. Stórt RP-slam, en byttu! Hvernig Kuti er dauður? Annað egg og fullt af heali. Ég er bara hræddur að það vanti damage fyrir... Já. Tiny Tutti með Aegis auðvitað. Spicy dive þarna. Spurning með fountain play hérna eitthvað á með Magnus, en það er bara svo mikið af drastlega skotast í þá. Þeir respekta það, þeir laupa ekki alveg, ekki lágt, sko. Það er ekki svona Tiny Kuta hörsuna í síðasta leik. Þetta er dieback á King Chris, sko. Spurning hvort þessi leikur sé ekki bara að fara að klárast. Það þarf eitthvað amazing hold allavega. Hann nærði því. Já, nær nokkrum hit fountain hitum, en hann bara lifir það. Já, og þetta Kvopult, who cares? Herru, er þetta bara game eða? Síðast það. Veitu, þeir reyna. Biggs og Solo eru lágir. Tveir low, en Tiny Kuti er bara að fókusa base-við. Á hann ekki annað egg? Nei, ég veit það ekki. Þeir ná, jú. Jú, nánum. Axarinn er dauður, Hoodwink er dauður, leikurinn er búinn. Vá. Virkilega vel spila hjá Tiny Kuta félögum að halda haus. Ég held, ég skal viðurkenna það, ég held að þeir væru eiginlega búnir að tapa þessum leik, en þú bara snýrið þeir honum mjög, þeir voru mjög fljótir að snúa honum. Bara MVP Begla að deyja á móti Tormentor og geggjað beit, sko. Beita þá inn, sko. Það var bara, akkurat á þeim tímapunkti var þetta algjör 50-50 leikur, en það pussa eiginlega bara einhvern veginn svona rústaði þeim, sko. Ég veit ekki alveg hvað þeir hefðu getað gert öðruvísi, þú veist, þeir eru með þarna Alchemist sem með Aegis, en Alchemist er náttúrulega ekki besta Aegis heita í leiknum. Nei.
Þú vilt ekki deyja með últiðin og svo einhvern veginn að spara þetta BKB-ið, þá ert ekki að nota BKB-ið og últiðin saman og getur verið smá vandræðilegt. Gerir ekki mikið án þess að poppa BKB, sko. Já. Nei, mér fannst bara... Hoppin bara, átt að taka ekki sinn. Já, fá að lemja bara og hinn að bíða, sko. Það er alveg bara gott sjátt. Það er alveg erfitt call, það meika held ég. Við sjáum hérna gulli í leiknum. Það fór alveg upp í 15.000. Já, þetta er örugglega meira að segja aðeins meira, sko. Og þeir eru mitt á 10 mínútum þá bara fer það úr 15.000 niður í 0 og svo bara mjög fljótt Kuta í hag og bara eins og þú segir, þetta var svona mental win held ég hjá Kuta. Þetta var alveg svona, þeir þurftu að spila þetta frekar smart. Algjörlega. Mig grunar að Phoenix verði prioritæsar einhvað í þessum bönnum, sko. Ekki first phase en já, einhver staðar þarna. Þessi Phoenix svona ílánaði þá smá, sko, í leikinn. Já, algjörlega. Já, en annars, mér fannst þið bara hafa allir spilað nokkuð vel. Mér fannst einmitt, sko, þarna Donin og Dr. Viesteinn og Earthshaker stóðu þessu mjög vel í að svona halda þarna þeim inn í leiknum. Já. Tiny Kuti var ekki að eiga besta leik í heimi. Nei, ég veit, það var bara leini hjá Don held ég sem var svona redda þessu smá að því að þessi Gyro var smá bara í klostinu alveg fyrstu 20 mínúturna. Já. En Don og Shaker náðu að halda með supportana. Og líka bara vel spilað hjá þeim að þeir voru einhvern veginn mjög oft þarna þegar að TSR voru svona postjóra að fara high groundið, þá voru þeir bara allir úti að farma, allir kórarnir sem eru Kuta. Já, einmitt. Þannig að við erum ekki að fara að snemma heim í dag, allavega. Nei, það er ekkert clean sweep í dag sem að er bara, held ég, mjög jákvætt og allir eru hljóta að vera ánægði með. Já. En annars ætlum við held ég bara að fara að henda í auglýsingar og já, svo bara næsti leikur. Já, leikur 3 eftir smá og ég sjáumst. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And well, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tilt-Proof Challenge? The acceleration really kicking in. I can already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, komið sæl aftur.
við erum komin inn aftur inn í stúdíu eftir frábæran leik 2 TSR gegn Kuta í þessum úrslita rimmu litlu kraftareldeildarinnar. En það er komið tími á að gefa önnur verðlaun og í þetta sinn það fyrir bestu framfarir í litlu kraftareldeildinni. Þessi verðlaun eru gefin því liði sem að hefur skarað fram úr svona, og farið lengra heldur en svona, já, kannski expectations, þú veist. Ná lengra en væntingar voru fyrir framistöðu, erfitt að íslenska þetta, en liðið sem að, já, kom mest á óvart var einmitt formað búið til á senstu stundu með hjálp mótstöðunar og voru þar undir leiðandi litlar væntingar í byrjun að ná langt í deildinni. Það kom þess svona skemmtilega óvart þegar að umræður í Dota-samfélaginu fóru að beinast að framistöðu einstaklega leikmanna eins og Phoenix-spilara og PUBG-spilara í úrslitakefninni og einnig kom á óvart þegar þeir náðu sigra Hendakallana 2-0 sem voru favorites í Group Stage-keppninni. Allt í allt áttu þeir mjög gott mót og endaði 7. til 8. sæti eftir að berjast uturlega við mun reyndari lið í úrslitakefninni. Liðin náðu að skapa sér sinn einn playstyle með áhugaverðum niche-pickum sem tókst vel að nýja gameplan út frá styrkleikum leikmanna. Þeir unnu vel með þjálfaranum sínum og lögðu mikið á sig á mótstíðumbilinu, spiluðu mikið saman og æfðu sig sem borgaði sig vel og fóru flestir leikmenn upp margar medaljur frá því að mótið hófst. Leikmenn hafa sýnt hversu mikilvægt það er að mynda góða liðsheild og hversu langt að fleyta manni í liðíþróttum. Það er spennandi og ánægjulegt að sjá nýliða sem ná að fóta sig svo fljótt og örugglega sem lið og hlakkar mótstjórn til að fylgjast með liðinu og leikmönnunum í keppnum næstu ára. Og lið með bestu mætingarnar eru Alltaf Heimskir sem eru komin hérna með í stúdíóið og ég ætla að bjóða þeim að koma. Það er Vignir sem að teka við þessu. Takk fyrir þetta. Já, vel að þessu komnir. Hvernig er þetta búið að vera? Hvernig er upplifun ykkar á keppninni? Bara mjög fínt sko. Ég svo sem veit ekki alveg hverju við áttum að búast, við ákveðum bara að stíga inn í þetta einhvern veginn og við fórum alveg held í umfram okkar eigin væntingum þegar komum að þessu. Við lögðum bara mikið að okkur og já, reyndum bara einhvern veginn að hlusta þjálfarinn okkar. Því að fyrst og fremst sko, ágætlega þverir einstakningur svona inn á milli. Þarna kemur einn í viðbót? Það kemur eiginlega sá þverasti seint inn einhvern veginn, alveg galið. Já, bara geggjað sko og við höfum allir bara mjög gaman að þessu og já, ég veit ekki, viljið þið? Adam, segðu eitthvað. Ég var bara að koma. Halló. Þetta er Phoenix-spilarinn, meistari. Það er já, Fresh Prince Vignir, Osmo, Hilmir, Davíð, Doomstave og Adam Admundur. Mættir inn og náttúrulega Harnar, þjálfari liðsins. Þjálfarinn sko. Já, endilega, viltu ekki afhenda honum hana? Nei, þú varst bara að gefa okkur mikið góðum ráðum og við vildum svona sjá hvort við getum endurgoldið þér aðeins. Herru, þetta er frábær gjöf. Ég fekk hérna Sun Tzu The Art of War eftir Sun Tzu og herru, það er fallið skilaboð inni. Takk fyrir allt frá Alltaf Heimskum, Doomstave, Fresh Prince og Osmo. Þannig að þetta var ekki frá þér. Mólarinn var ekki með þessari. Er eitthvað í þessu? Já. Þakka ykkur kærlega fyrir þetta. Þetta verður frábær lestur. Já, hérna... Það er maður tíma þegar mótið er klárast. Ég er ekki lengur að þjálfa alveg neitt. Já. Og segi mér að þetta var fyrst sinn sem þið flestir keppið í móti, ekki satt? Jú, við allavega ég held að Adam var ekki búinn að keppa, ég held að Rondo var eini sem hafði keppt í einhverju svona áður. Dave náttúrulega líka og Dave og Rondo höfðu tekið þátt með öðru liðum en við vorum ná bara að byrja núna. Þannig að við hefðum viljað fara lengra en það er svona... Já, samt, ég meina þetta var fínt að ná eins langt og við náðum sko. Já, algjörlega, þið getur verið mjög ánægð með það, eins og ég var að segja fyrir ykkur aðan, þú veist að mikilvægt að horfa á þetta sem heild sko, bara af því að úrslitakeppnin er erfið og það er, þú veist, spila líka einn reynsla þar
eitthvað svona. Já. Við vorum búinir að vinna hendakallina eins og þú sagðir áðan, sko. Þannig að það var leiðilegt að tapa móti þeim í úrslitakeppni. En ég meina, þið eigið það alltaf, þannig að, Við náðum allavega að vinna öll lið sem við kepptum móti einu sinni, sko. Þannig að við tökum það með okkur. Það er mjög gott. Já, jafntefli í TSR. Jafntefli í TSR, einmitt. Og serið líka TSR. Alltaf í TSR. Já, það eru ykkur sögursagnir það. En já, hvað ber framtíðin í skauti sér? Hafið þið hugsað að taka þátt í fleiri keppnum? Já, við erum svona ennþá að hugsa þetta, en vonandi svona, ef allir eru til, þá allavega held ég að flestir í liðinu séu til að halda áfram allavega, ef við náum allavega að smala ykkur saman í næstu deild, held ég. Já, ok. Það er stóra kvartaldeildin eftir áramót með rúmlega tvöföldu Parísbúli. Það er 500.000 krónur total prize pool eftir á næsta ári. Já, þá segi ég bara til hamingju, allt og einskir. Thank you. Takk fyrir að spila og gangi vel. Smá vídeo núna sem að Mósfjörður bjóð til, eða Snorri, öllu. Smá auka content hérna hraðar hetjur og hvað maður gerir til að levela sig upp í lífinu. Komið sæl. Eins og flestir Dota-spilari vita, þá var þessi gaur hérna Bloodseeker þekktur fyrir hraðasta hetjan í leiknum. En hefur einhvern veginn spáð því hversu hratt hann getur í raun og veru farið. Ég ákvað því að henda í stutta áskorun fyrir þjálfarana í deildinni og ég gaf þeim 3 mínútur til þess að ná eins miklum hraða á Bloodseeker og þau gátu. Svo sjá hvernig þið gekk. Og ég kommenteiti þetta hérna live líka eða? Ekki. Shit. Ég er fastur. Hæ. Nú lifir illa, sko. Ok, þessi heiti A. Medican hérna. Já, það er þá Bearing. Það er, maður sjá, Silver Edge, það er Disperser. Ég er búinn að gleyma sjötta itemunum, en við fjöttum hann bara á endanum. Þetta er eitthvað próstan, nei ég veit það ekki sko, ég veit ekki hvernig þessi fucking hetja virkar sko, ég veit ekki hvað hann gerir. Ok, let's go. Oh my god, gaur, ég næ ekki hugsa. Completely removes speed gap. Ok. Enough hide and seek. Svo erfitt. Svo erfitt þetta. Ég er svo lélegur í einhverju svona drasli. 2 mínútur? Já, þetta er fucking neutral. Býta aðeins. Ég held að þetta sé að mesta held ég. Eða býta, nei. Reyna að setja Radiant snöggvast á hann Alchemist. Ég ætla að hækka þess alla í svona level max. Síðan ætla ég að taka max Thirst Movement Speed og ég tek Force Boots. Það var ekki svo líf tími maður. Ég ætla að gera Lone Druid, gera Enemy Rubik og Enemy Morling og þess að bara spána herrum. Okkur er að náðum öllum lotions í... Oh my god, ég er að... Nei, fuck! Hver er hann að drepa hann? Ok, let's go. Sonic. Let's go. Byrju, þarna náði ég aðeins meira. Já, byrju. Ok, þarna náði ég meira. Ok, ég er að byrja að elda múmispítið hérna. Það er á leiðinni. Ok, þetta er eitthvað. Skiptir HP eða eitthvað mál? Ég held ekki.
Ég kannski skjóta mig í fótinn að það kaupir allir hart. Ég draf einn. Ég draf einn. I gotta go fast, sko. Þetta ekki fast enough. Þetta shit, það creep. Sekundur. Oh my god, go! Nej! Det var så dumt. Nej. Það er 2000. Ég skal bara að ég sé búinn að kappa eitthvað. Svona, eitthvað. Síðan er það bara shard á hennan. Wow! Ég held að það verður ekki meira en þetta, sko. Fimm sekundur. Afskotun. 749 náðu ég. 3, 2, 1. Þetta er vatnaðbrið, eitthvað. Ok, já, flexið Oh my god. Þú breytti mér í fucking Razor. Misti Sanjo Yasha mitt og allt. Ég veit ekki, það er örugglega einhver með meir en ég. Ég náði ekki eins að kúka Berserk potionið, sko. Miklu betur, sko. Ég held mér að ekki gengið vel. Ég er fucking panikaði, sko. Ég fokkaði upp, sko, ég veit það ekki. Ég held að mér gekk mjög illa. Ég held að ég sé ofarlega, en ekki kannski efstur. Ekki vel. Ekki vel. Nei, Ég held að ég hakka þetta, sko. I hope I'm last. You hope you're last. Yeah. Why do you say that? That would make like a great story. I'm pretty sure though, without giving you too much, I'm pretty sure you're not last. Nay! Yes! Okay, this is for my boys. I tried to match your greatness. Örugglega bara miðju eða neðarlega. Allt í lagi bara. Ég held að ég náði að nota vinahetjurnar vel. Bara ömulega, sko. Ég meina, ég spáði ekkert í hetjunum fyrir hann að síðustu mínútur. Já, ég meina, ég er þjálfarinn fyrir besta liðið í kraftfélagadeildinni, þannig að það liggur mikið á bak við það, sko. Ég stend bara á því að þetta er topphraðinn. Enginn mun ná að toppa hann.
attack.
Já, verið velkomin aftur í þessa frábæru serju það sem TSR er á móti Kuti. Þessi leikur 2 var rugglaðstur. Þetta var himnasending. Ég vildi ekki fá 3-peat, sko. 3 series. Þetta var bara ótrúlega hvernig það náðu að snúa leiknum við. Þetta var... Já, klart, sko. Þetta var alveg bara geggja, sko. Það bara... Já, þetta var smá throw-city hana í gangi. Alveg. Smá. Alveg, sko. Ég var líka slánaður að sjá gyrocopter, sko. Já, Gyro náði einhvern veginn lokin að gera allt sem það þurfti að gera, sko. Já, þetta var mjög supportlegt, sko, í byrjun hana. Já. En náðu snúið sér við. Allavega, nóg að tala um það, við ætlum að fara strax í draftið. Það er strax hútvink hérna á mannssonin. Já. Það var hans góður á hann síðast. Já, hann er specialisti, sko. Já, og Litzinn líka. Mér sýnist að þeir fá Shadow-dímon aftur eða ákveða það. Kuti eru duglegar að hleypa honum gegn. Þeir held ég telja sig að hann sé ekkert vandamál, þannig sé í leikjunum. Þeir vilja kannski frekar að banna aðrar hetjur. Já, ég meint sko, þessi Alchemist, hann farmaði alveg ótrúlega vel, en þeir bara einhvern veginn, þeir voru ekki að beita Magnús fannst mér nógu vel, sko. Hann var eitthvað að fara inn, ná að RP hann í seinni fætunum. Þú veist, hann þurfti að skjúra kannski meira, þeir þurfti að spila þetta eitthvað aðeins betur hægrundi, en þeir... Já, meira að ná í fólk. Já, þeir náttúrulega smá þróuðu náttúrulega líka bara. En þetta... Það gerist, þetta er bara alveg series, eins og maður. Litz, og núna taka þeir... Dawnbreaker. Já. Hún er búin að standa það vel. Já, hún er búin að vera high value, sko. Spurning hvort þið sjáum bara sömu hetjinar. Já, ég meina, ef ein broke, don't fix, sko. Nákvæmlega. Ég held að það sé líka, sko,
maður finnur á TSR að það einhver svona lúmsk gredda að vinna þetta. Þeir einhvern veginn bara, þeir keira, þú veist, fyrsta leikinn þá bara vinna þær, seinni leikinn eru þið bara í einhverjum yfirgýr og bara, þú veist, þeir náðu bara ekki alveg að klára verkið þannig í seinni. Þá var þetta alvöru series, alveg geggjur series. Svo þeir taka Nyx, ég er að fíla það. Nyx. Það er sturla pick. Það er svona lúmst counter á Dawnbreaker út af því að hann, þegar hann ultar, Nyxin poppar bara einu sinu hverja spikes eða hvað það heitir og þá stunnar það Dawnbreaker og það cancela últinu. Já, og Blísi var líka búinn að vera góður að mæta akkurat á þessum Dawnbreaker í fyrsta leiknum. Sko. Ég veit líka, Dawnbreaker er líka sérstaklega sterk út að þetta er svona global hedja, þannig að hún getur verið að farma og sem bara mætt þegar hún vil. En Nyx kemur svolítið í veg fyrir það, hann getur gert það, að loka svolítið playstílinn. Já, þeir fara bara beint í gyroin aftur. Gekk ágætlega síðast. Leið á hann komst að stað, fekk hann... Það þurfti bara að komast að stað, sko. Það var svolítið svona lengi að koma sér, en leið á hann komin í gýrin, að þá, þú veist, þá bara var hann alveg að plaffa það. Tók alveg niður, sko. Leið á hann fekk hann Aghanim's og hann farma miklu hraðar. Með baby kryttið líka, það hjálpar svo mikið. Þá byrjar svolítið snjóboltinn hjá sinn gyro. Hvað er TSR að pæla hérna? Við sjáum hérna, ég veit að cancelar. Akkurat það sem hún var að tala um, Jakiro. Íslands drekinn góði. Hann fær loksins að spreita sig í loka seríunni. Þetta er bara solid til það. Já. Það var að segja eitthvað meira um það, sko. Ég held að það þurfi ekkert að segja um hann Íslandsdreka, hann er bara svona eins og multi-purpose tæki, sko, hann virkar alltaf. Þetta er bara alveg key hitja, sko. En það er spurning bara, þú veist, við erum komið support og offlane hérna á TSR. Hvað munum við að pikka í carry offlane? Og sama hjá Kutta, sko. Já, þeir eru með offlane og mid-opið, held ég. Já, einmitt. Þeir banna Kopp. Og síðan bönnuði Sniper og Viper líka. Þannig að það er spurning hvað nákvæmlega að taka núna. Já. Koppin er bönnuð, Úrsan er bönnuð hjá Kutta. Primal er ennþá í boði. Primal var í pick, akkurat, sko. Já. Það er spurning. En hver finnst þið búin að vera svona stíga mest fram í þessum viðregnum sem búin að vera núna? Hver er búin að vera svona mest, finnst þér, lúmskastur á spilarunum? Liðunum með að spila? Já. Sko, mér finnst náttúrulega bara Kuti æði. Kuti góður. Já. Já, mér finnst bara skemmtilegt að sjá það í finals, sko. King Chris farma svo hratt, maður. Hann er bara... En svo finnst mér þessi Mannsson, ég vissi nú ekki, ég hefði ekki hugmynd hvað þessi Mannsson er, hann er komin á radarinn mér núna, sko. Þetta er alvöru Mannsson, sko. Hoodwink eða Tinker-spilari. Já. Það er ljótt. Já. Íkornin, þú veist, fólk sem pikkar hann íkorna er líka svona sérstætt brýta fólki, sko. Það er ekki margir sem taka þetta, og þetta getur verið mjög óþolandi, sko. Hendi ykkur í neti og hlaupa svo búin til skógin, það er bara óþolandi, sko. Heyrðu, það er Enigma. Þetta verður alvöru series. Oh my god. Enigma Gyro. Þetta er bara Earthshaker 2.0, sko. Já, það er að passa sig á því. Þeir eru satt með, þeir eru alveg með fín stund til að stoppa, þú veist, þeir eru með Hoodwink með netið, Jakiro Icepad sem er langt, og síðan línan leiðum að færa kastreins, þú veist. Þannig að það er ekkert ómögulegt að stoppa þetta. Nei. En þeir eru samt að passa sig á honum, þú veist. Og kannski leiðum að færa BGB, þeir vilja kannski eitthvað til að stoppa, þú veist, einhvað sem fyrir gegnum BGB. Mögulega. Þeir eru sko með svolítið mikið svona burst ability og þeir munu örgulega skörmisa meira, sko. Held ég. En það er algjörst wombo combo hjá Kutta með Enigmu, Gyrocopter, Litz, ultínum, sko. Já, einmitt, þannig að þeir eru með gott synergy. Já. Ég líka tekið eftir að TSR eru svolítið mikið að spila meira svona í mid-game, meira aggressífir þar, að meðan Kuti helst vilja fara í late-game. Kuti er svona, þetta er svona eins og gamla dieselviljun, sko. Þetta er svolítið smá lengi að stað, en sem leiður orðin heitir, þá er þetta
Þannig það erfitt að stoppa. Erfitt að stoppa það, sko. En ég held, sko, TSR, það er King Chris sem leiðir svolítið liðið sitt áfram og hann er svolítið aggro-carry finnst mér og þegar þeir eru að gera þetta rétt þá eru þeir svona með upper hand allavega sem maður hefur séð, sko. En þeir náttúrulega bara prjónuðu yfir sig í síðasta leik, sko. Smá. Skulum ekki tala Ursin að fara í Fountain. Það vantar mitt á Kuti, þeir banna Storm og Puck. Já. Og Ursiker bannaði líka. En Shaker ban. Spurning, Koppubann, spurning hvort hann tekur Rikki. Gamla góða Rikki í mid. Já. Rikki er náttúrulega voða svona það er risky pick. Já, svona hit and miss. Ég er ekki viss hvort þeir vilja taka sensinn á honum, en það er allavega í bóði. Primal Beast gæti verið, er hann bannaður? Hann er bannaður, já. Kuti bannaði Primal Beast. Þannig að það vantar mitt hjá Er Sniper bannaður? Já, þeir bannaður sjálfur. Já, ég veit ekki alveg hvað þeir gæti pikkað hérna hjá Kuta, sko. Á mitti. Já, það er nánast allar hitlinir eru bannaðar, sko. Sand King bannaður. Já, hann er líka bannaður. Hvað gera þeir nú? Þeir eru að hugsa sig alveg, taka sinn tíma í að spá í hvað mögulega geti gert 1,5 mínúta eftir. Já. Heyrðu! Þeir taka Rikki mitt. Yes! Shit. Oh my god! Ég er ákvað að henda í Rikki. Já, þetta er eitthvað, sko. Það verður leiðilegt að fara á móti honum. Hann er svo góður á að taka í burtu supportana og sérstaklega til Kýr. Rassinn og Rikki saman eitthvað. Einmitt og það líka. Hlaupa sem eitthvað teimi hana. Einmitt, þeir eru með 2 hitjurs sem fara einvis. Þannig að TSR þurfa að vera on point með Wards og Dust. Og þeir pikka Alchemisti. Það var svo sem ekkit vandamál fannst mér í leiknum fyrri. Það var svona meira kannski execution á high groundinu og hvernig þeir gerðu fætana og þeir voru bara að spóla yfir sig. Þeir voru bara, við erum með 14.000 network yfir, við ætlum bara einhvern veginn hlaup inn og við klárum leikinn og svo bara... Við sáum líka, það er ekkert mál fyrir Jarkopter að lemja hann Alchemist. Nei. Hann er alveg fín hetja yfir höfuð. Svona, getur díla við Alchemistinn. Sko, TSR er að segja bara, núna gerum við þetta rétt, núna ætlum við bara að taka þetta í midgaminu og nú ætlum við bara að klára þennan leik. Já. Á meðan, sko, Gutti er meira svona, já, þetta er svolítið svona wildcard með Dr. Visteinn. Já, það er Dr. Tinker eins og við köllum hann. En það er spurning hvort þið ná að gera einhvað í midgame. Þeir eru náttúrulega með Nyx og Rikki. Já. Alchemist er reyndar alveg hundahetja þegar hann dettur af, sko. Hann er bara eitthvað standandi og horfandi á fólk. Og þetta skiptir hann. Já. Núna er hann heldur ekki með þennan Magnus til að hjálpa honum að farma. Já. Náttúrulega í leiknum með 2 og rúlur langt fram úr með networthinu. Já, hann var bara eins og bara... Þó að Magnús hefði ekki verið, þá hann var að farma þar hratt og hann er svolítið að finna farmið Gingris, finnst mér. Það er að passa sig, sant, út að eins og í leik 2, bara aftur, að hún gekk ekkert rosalega vel í safe-lininu. Við sáum hérna að Bixi minn var svolítið að dómynda hann, en einmitt, út af þessum Magnus ná hann léttilega að komast tilbaka. Þannig að þeir þurfa kannski að passa sig núna. Svolítið gaman að sjá Bixa sinn í offlininu. Hann er svolítið... Hann er að stansa sig fara alveg vel. Karri-spilari, lærir að grífa karriinn. Þetta er bara svona full circle. Við fáum að sjá Enigmu núna. Þannig að ég er spenntur að sjá hann alltaf með... Bitu. Var þessi Gyro var með 6 pence? Eða hvað sem þetta heitir? 10 pence? Já, heyrðu, sérðu, hann er með húfu. Þetta er fárlega flott. Þetta er eitthvað skinn sem ég hef ekki sjáð þar. Heyrðu, hann vartar á mitt, ég steinn. Enn og aftur smók á bæði liðin. Mansoner, good luck and have fun. Það verið sikkvar á leið. Eru þeir ekki búin að gera þetta í öllum leikjunum? Eitt lið fyrir upp til vinstri og hitt liðið niður til hægri? Nei, þau voru að lemja hvort annan. Já, það gerði því og það er í seinni, já, það er rétt. TSR fekk first blood þá og 2 kills með þessa.
hvernig finnst þið drafti? Hvað finnst þér svona... Mér finnst drafti á TSR miklu stabílara og það er svona auðveldur að execúta en ef að Kuti næra snowballa aðeins þá getur þetta orðið mjög spicy leikur. Já. Ef þið snowballa ekki þá finnst mér þetta meira TSR. Ég eiginlega sammála út að leið og þessi gyro deyr þá þeir kannski svolítið erfitt að gera damage. Það þarf svolítið að passa upp á hann í þessum leik. Rikki náttúrulega verður að fá okkur kills og fá okkur item til þess að hann gerir damage, annars er hann bara eitthvað lappandi blár kall að reyna að stinga Riddick í þið sko. Svolítið ekki að vera að disrupta fights líka. Já. Það er eitthvað smá laggjana. Við maður hringi Gaben bara. Það kemur allt. Þetta var leikur 3. Við sjáum ykkur leik 4. Það er kærlega, kæri vinir. Þetta var stutt og laggott, 2 sekundur leikur. Já, observerin krassaði. Já, það var krass. Við erum með hérna 1 frame a minute. Þökkum styrktaraðalega okkar Oat King. Mjög gott að fá sér Oat King. Svona góðum degi. Það er eitthvað mögulega ready. Ert þú R-maður eða G12R? Go and ready eða R? Spurningamerki. Ég bæði. Okay. Nei, ég er meira í R-inu sko. Okay. Það er svo stutt og laggátt og fljótt. Það er svona easy peasy. Tekur minna APM og... Já, ok. Rikki mitt á móti Lína. Ég held að það verður frekar erfitt. En hann er samt, hann spilar Rikki mitt sko. Hann veit alveg hvað hann þarf að gera held ég. Ef að Lína er góð, það er svona alltaf extra mjög góð, en ég held að þetta sé meira Lína favored. Já, ég held það. Ég reyndar já. Við sjáum hvað gerist. Þetta verður spennandi. Ég held að... Ok, eitthvað action bot. Já, ég held að leið og... Já, ég held að Rikki þarf bara að vera í leiðin þannig að hann fær allavega 6 eða fyrsta item. Já. Ég veit ekki alveg hvernig maður spila það. Það er... Sjáum til. Ég held að hann sé bara að playa fyrir þú veist að fá smá farm og svo þegar hann er komin aðeins í hærri level þá kannski getur hann gert eitthvað múl sko. Já. Lisi á sólargjallunni. Litz og gyro lane, ég held að þetta verður mjög þægilegt. Já, það held ég líka. Svona cozy. Hver fílar ekki að vera cozy safe-linni? Já, við verðum með góðan Litz support. Já. Með stóran juicy skjöld. Akkurat sko. Ef þú ert carry og ert með góða 5, hvað annað þarftu í lífinu? Það er bara svolítið svoleiðis. Young Paul er að rasa Harrison solo en reyna aðeins að íta hann leitni en núna er hann ekki með neitt manna. Við spennum hvort hann er að fá send. Já, hann þarf kannski að fá að senda aðeins eitthvað ríkin á sig. Enigma er svona hetja sem getur við verið með mjög mikið harass. Heyrðu. Heyrðu. Young Paul er í... Nei. Það er lúns mikið damage á þessu sko. Ef hann notar Idlelands til að lemja. Já. Þetta er eitthvað sem ég þarf að læra en þá ég fýt alltaf mína Idlelands. Heyrðu, Young Paul. Young Paul er bara... með stannið, hann með stann finnur það. Þetta er easy first blood. Þetta first blood. Á Byggsam inn. Vel gert. Nice. Og núna er smá harass á Alchemistinn. King Chris. Ídonum úr lane. Yes. Við erum undir turnin. Nei, hann er að berjast. En núna kemur Jakiro tilbaka með fullt mana. Þannig að, veist það, hann getur alveg drippið þessa Idlelands slettilega með double breath. Já, þeir eiga að reyna að bursta að taka það niður sko. Líka, hann fær svo mikið pening Alchemist út af Idlelands sko. Já, begla niður í klantri. Nei, hamarinn, hann hitt ekki. Þannig að hann lifir enn. Já, ég held að Jericho-tinn er aftur að eiga mögulega bara fínasta lane. Þetta er frika cozy. Já. Sólargjallan er enda svona mjög stördi offline hetja sko. Já, en núna vil ég sjá það sem gerður ekki í leik 2 er að stakka fyrir hann Gyro. Já. Það mun gera klift til að fá innan aðgjörnins miklu hraðar
þeir klálega þurfa að gera það, sko. Já, og halda í hennan Alchemist. Já. Og síðan vil ég sá Byggluna púlla meira. Það er púlla og stakka? Já, mikið það sem leini hjá Tiny frekar framalega. Þetta er eitthvað sem er kent í 5 skólanum, sko. Það er fyrir alla supporta sem eru falski supporta. Sjáuði þetta damage. Þetta er maður, sko. Bigsin er low, dual breath-in, hittir ekki, King Chris er low, en Eidolons deyja í púlinu, ok. Stunnið! Harrison solo with a place. Hann mögulega deyr fyrir þetta, en þetta var algjörlega worth it. Wow. Það þarf að gera myndum hennan hans. Já, Byggla enn og aftur í klandri undan því að deyja. Og Bigsin er super low, ekki með regen. Skellur. Já, það er Windlace og hann. Alltaf bara beint í drums. Já, það er alveg frekar standard build, sko. Þú ferð bara í drums og já, þú ert ekki að spila alveg upp á Blackhole og spila meira upp á bara að vera push og lane og tempos. Já, ég hef heyrt það, sko. Þú ert minna að spila í kringum Blackhole. Já. Og meira að nota... Þetta er svona alltaf ógeðslega langt kúld, þannig að það er svo erfitt að vera að spila. Það er meira svona 4-5 þing að vera að spila bara upp á Blackhole. Já, ég skil. Bigsin loð þegar að fara á hann. Hans og solo er sann. Hann ástannir til. Næri ekki double stun Bigsin. Já. King Chris er massaður, sko. Þeir ná að fá einhver return skills hana. Þannig að það er alveg... Þeir eru ekki að fara eins slæmt og það Nei, þeir eru alveg að berjast tilbaka, sko. Ég held að Axanir fær mikinn farm. Spurning hvort hann er ekki eitthvað í... Já, Axanir er alveg að næla sér í smá space, sko. Þetta verðist vera frekar svona rólegt á middinu, svona smá snúsfest farm. Youngbolt eru komin 5, sko, Alchemistin í 4. Þeir eru bara vel levelaði, sko. Já. Þetta er fyrir, 7. myndu. Sæl. Þeir eru að fá miklu meira svo leini, ég held að þeir myndu fá, sko. Þannig að solo finnur Youngbolt, hann er klandri, á ekkert mana. Bigsin minn. Nei, kemur King Chris. King Chris með stunnið. Hans solo er með spikeinn og stennir hann, en spurning hvort báðir deyja, Hans og solo hann er bara dauður. Youngbolt is dominating. Þú vilt ekki mæta þessum karri í 5%, sko. Þannig að snústu við. Já, það er alveg vel gert. Já, ég held að við fáum að sjá super farmaðan Sekiro eins og við höfum séð áður með Hex og Blink og Já, mér finnst bara mjög næst að fara bara í hann Glimmer inn í Axe eða eitthvað þannig. Það getur oft verið mjög gott að þessu Sekiro, sko. Hansonurinn tók X-Birúni. Já. Núna er Youngbolt, hann fór ekki að kalla staða rúnið. Nei. Það er mjög skondið. Já, ég var ekki alveg mættir hann. Hann er svo solo. Hann solo að tanka. 2 manna stun samt. King Chris. Já, þetta er svo mikið damage. Þetta er bara eins og okkur hryllingsmenn. Þetta er damage over time. Já. En Bleeze er hérna með... Já, þeir eru ekki að setja jafn mikla pressu á Dyna Gutti, á Gyro-leinu núna og í síðasta leikfastum. Og Becklan góður að sjúa. Íkornin. Þessi skítu í íkorni, sko. Hvað er að gerast á þessu botlane? Þeir eru bara að fýta. En, mér stýndist að... Vestir kom. Okay. Náðu þess að bara support, sko. Þetta er svona klassist mid move. Ég þarf að koma að bjarga ykkur. Offline að fýta. Já, ok, 7-3 fyrir TSR. Þetta lítur ekki alveg nógu vel út, en... Nei, við megum samt ekki dæma snemma, sko. Við höfum séð að Kuti er alveg með the place. Þeir geta alveg snúið sér. Það er alveg hárið rétt, sko. Sérðu hann, já, þeir dæfa en eitthvað. Það er... Einmitt. Heyrðu. Hann solo. Hvað er í gangi? Bigsin er í klandri enn og aftur. Youngbolt, damage á Eidolons, maður! Shit!
Kuti mæti bara. Andur. Carry fight. Skjöldurinn á hann. Já, dæma. Blóð. Fullt af Eidolons, en... Meira blóð. Já, þeir ákvaða komið það ekki. Þeir eru rólegir. Ekki með katapult heldur, hann að þeir kannski kema að pusha. Hvað er Manson að gera? Hann er bara komin lengst inn í jungle Hann er bara ekki að spila MOBA sko, hann er í eitthvað RPG-kveldi sko. Bara, hann er ekki með observer heldur. Nei, ég meina það er bara gaman að kampa hana, veist. Hann fílar skóginn. Já. Dr. Visteit smá harass. Passa sig. Herðu Axarinn, hann Axar táarinn niður. Já. Eitt er ekki stenni. Þessi turn, kom það deny. Deny. Nei. Næstra, já. Strökkur. Hansson Solo er komin eitthvað mitt. Hann er samt ekki komin level 6. Þannig að það er kannski svolítið erfitt fyrir hann að vinna eitthvað róma. En spurning hvort þetta sé bara fyrir byggsta minn að fá levels smá farm. King Chris er svolítið komin fram úr. Ekki mikið samt. Hann er alveg með tiltölulega gott farm á Gyro sko. Hann er að halda í hann allavega. Þetta er samt rosalega. Það er komin 10 mínútur og það eru 2 turnar farnir að Kuta. Já. Komið TP boots á línuna. Hún á eftir að geta að fara mætt, þú veist, bara allstaðar. Já, það er svolítið timingið á henni sko. Hún kemur bara og vantar svolítið level 6 á þessu sporta hjá Kuti. Það er svolítið að háðum sko. Já, áður en fara að fæta vil ég fá að sjá það. Level 6. Bíða bara með eitthvað engagement að þau eru konur með level 6. Við sjáum mappi líka bara þessi 2 turnar skipta svo miklu máli hann að midd og topp. Hörru, Blísi er undir tower en það var ekkert follow-up eftir þetta. Blísi graður, hvað er eitthvað að gera? Komum level 6. Awesome. Level 6 í höf. Nú eiga þær eftir að snúa sig við. 180. Leið mér að sjá. Já, allavega síðasti leiku var eins og hvað hjartar nýrun veit sko. Vonandi verður þessi jafn spennandi. Poppaði. Jæja, hann er að leita, hann Solo. Hann er í fjársvarslit. Radiant skannaði hérna mögulega til að þeir hafa eitthvað spottað nú. Já, þeir vita mögulega af honum hérna. Já. Hvað er þessi nýju ulti aftur lengi? Var hann ekki 10 sekundur svo með eitthvað svona abstracted hana á nextinum? Já, 15 sekundur. Já, 15? Það er hasted og unobstructed. Það er reyndar að freka brókar. 15 sekundur með haste. Já. Með black hole á, en það er spurning sko hvort þeir vilja vera að fá einhver picks. Þeir finna Axar hans stönn, Dr. Vistir hann líka, Stælinstaður, nice, gott pick, Blísi reynda að ulta inn til að bjarga honum. Inn með sólagjæluna, nei, herru, þeir eru bara að gera eins og við heldum, þeir eru bara að pikka einhvern út, hlaupiburstu, pikka út, hlaupiburstu. Þetta var flott. Þetta var mjög fallið. Veitu, sjáðu byggluna? Já. Byggla! Hvað er það að gera þarna? Þetta er alltaf kurteslið, það er ekki tjattvíl, það er ekki tipp. Come on hérna. Komum svo á annað plan, drengir. Það var að reyna að varta eitthvað. Jú. Nixin. Hann ætlaði að koma með djúpavart. Hann er einnis. Byggla er eitthvað, já, hörru, nei, hvað er í gangi? Ég er að hlaupa, nei, nei. Reynir bara að kaupa space ínist mér. Já. Það fyrir hinn áttina. Þetta space. Já. Hjálp! Það er TP bottom í live-sinninni. Alkemistin er að fara að poppa á Kristin. Inn með þig. Sugan en hann ræðir að stönna á einhvern veginn. Hann svo solo stönnar hann núna. Dr. Vistin á mættur. En hún pollur. Black hole. Black hole-ið. King Chris. Hann er svo low. Hann var með stóran vand. Hann er svo low. Hann er á lífi. Það poppa döst, sjá Dr. Vistin stennur hann núna. Tiny mættur, en Axar líka, Tiny dauður. Fight, maður. Hvað, þeir eru allir dauðir. Flottur Ice Path.
Axarinn kemur bara, there's savior. Þetta var team vibe. There's savior. Hvað gerðist? Ílíkur fight, sko. En þetta er það sem að... Og ekki, sko. Þetta er það sem að Alchemist hetjan gerir betur en flest allar hetjar. Þú veist, þú beitar inn í eitthvað, við verðum að drepa hann og svo er hann bara með allt og mikið hábyrg eitthvað. Það gáði ekki drepa hann. Vantaði bara, veist, vantaði 1 spell í viðbót. 14 mínútur radi, það er bara fínt timing, mjög fínt timing. Bara missu upp á síðast. Já. Þetta er svo vond, sko, ef þú sérð networthið. Herðu, finna Jón Páll kommitta Litz ultinu. Biggs, ég er bara að pæla, það þarf að leggja inn á mig fyrir kýrafrættur ef ég karri ykkur þessum leik, drengir. Bara... Það mæðir örugglega svolítið mikið á að Enigma nái einhverjum góðum black holes í þessum leik, held ég. Já, mögulega. En veist, það sem ég vil sjá núna er veist, að fá einhver picks. Þú sér það Alchemistinni einn núna, eða jafnvel lína mid, sko. Sko, Nix og Rikki eiga bara meira að vera að keyra, sko. Já, algjörlega. Hann er komið með í rauninni allt sem hann ætti að þurfa, bara... Hann er með slóið. Já, einmitt. Já, ég vil bara sjá það keyra, sko. Allavega 2 eða 3 með beiglunni. Er Nix með ulti uppi, eða? Nei, það er 30. Já, ef við bara alltaf, bara að leiða hann færa þá er bara smoke eða fara með Rikki og finna, og veist, allavega einhvern support. Eða þá fara 4 saman á hann Alchemist, þú veist. Hann er komið Radiant, þau þurfa að gera eitthvað. Ég held að í þetta skipti geta þær ekki látið hann vera. Já, ekki bara hann, heldur líka Lína. Lína er alveg suttarlegur, svona mid to late carry ef hann fær fram, sko. Já, gekk vel í lane líka á móti þessu Rikki, sko. Og ef eitthvað er, þá er hann mjög góð á móti Gyro finnst mér, sko. Já. Þangað til hann er komið Satanica. Já, allavega til að byrja með ultið og geta barstað hann svolítið niður. Já. Við sjáum TSR smóka, en það er enginn hjá þeim. Skáta triangulinn, en það er enginn þar. Nei, Dæri skannar með þess að, þau spotta á, já. Flott skann, ok. Og fara þá bara í hinn áttina. Sjá þetta Vision hjá TSR. Nú er Nix allavega örugglega að fá ulti, sko. Þeir smóka, komdu hingað. Það er ultimate á þeim öllum nema Black Hole. Já. Og þeir eru að gera rétt á TSR, þeir bara taka svæði, nú er þeir bara jafnvel að reyna þeir eru að fara að spotta Bleezy, mögulega, hans solo, sér hann. Vá, Bleezy. Stun, hvort stun, ákveða lemja hann fyrst, en þetta er undir tower, það er að koma TP, það er allir að TP að Bleezy, hann er að lifa, Kingris hoppar með stun og... Litfultið! Er þetta satt? Bleezy lifir þetta af. Litz últið því lík. Já, stólakjáluna hlaupt í burtu! Hann er tipp. Ég fíla þetta, meira svona. Hann lifir þetta af, ég trúi því ekki. Enga kurteisi hérna, drengir. Bara tippa. Þetta var svo gott Litzúlt. Já, þetta var alvöru Litzúlt, sko. Ekki eins og að skoppa hana í, hvað er það, fyrsta eða öðrum leiknum, ég mannaði ekki. Það var eitthvað hundaskopp, sko. Biggs er með Black Hole, hann eða fá samt pipe, já, segir núna. Serðu hvað hann tankaði samt á hann? Já. Og öll tíminn líka. Já, flott blinkinn hjá Kingris. Þetta sko, sjáu þetta, maður. Það var tímabil þar sem að fólk flokkaði ekki hvað Litz var góður, en Litz-ultíðin er bara broken item. Nei, broken skill. Kingris finnur Tiny. Hann er að stútanum komið stun, hann er undir tower, en Bleezy er að fara að mæta, Biggsinn mættir, þeir eru allir mættir, hann hoppar Black Hole og Kingris andar þá að deyja, unstoppable killstreak segi, er stoppað, Young Páll er í klandri núna, en línan klárar Biggsinn. Young Páll, hann er low, Bygglan líka, línan er mætt. Lína kemur og lemur! Ok, þetta var alveg mikið dive city, en þetta hefnaðist. Já, 3-4-2, þeir finna allan Alchemistinn og Tiny deyr ekki. Akkurat. Ok, ekki eins slæmt, en... Þetta var svona mín útgáfa það sem var í síðasta leik. Ok. Þetta var fínt. Shoutout á Raufaló, hann lætur mig hugsa dive.
Að dæfa góð skemmtun. Heyrðu, hvað eru það að gera núna? Þeir eru komið pipe á Enigmu. Já, hann ætla bara að fara í árur. Já, þetta bara aura, drums, pipe, svo fer hann vantanlega í Blinkbygg og bíða held ég. Mögulega. Þeir smókaðar aftur, þeir vilja fæta aftur. Nixon ekki með... Nix að fá últi. Já, hann að fá það eftir 2. Þetta alveg... Það líka engin ástæð að vera ekki keyra með Rikki sko. Finna Blísi, við spotta hann, come on. Blísi. Þeir spotta hann og pinga hann. Já. Dr. Vister fyrir Bleikmjöl poppaða. Sólargerlan í bobba. En Axlan hann líka, Jónpollu, flott æspað, 2 manna stönn. En Blísi, hann deyr. Bygglan mjög low líka, Tiny mættur. Bygglan super low, Jónpollu ennþá að deyja. Núna Axlan í klandri. Flott stönn frá Biggs. Spurning hvort það meira. Já. Geggja. Meira! Þeir finna 4. Wow. Þeir eru bara svo graðir, ég veit ekki, þeir bara... En þetta einmitt það sem þið þurfa að gera sko. Fyrst með Rikki og Nix að bara fara að leita. Já, hann með svo mikið snowball effekt, hann Rikki. Leið að hann byrjar og kemst að stað, þá það sem gerir sér hittir gott. Þetta silence líka svo gott sko. Þetta svona fyrir casino players að spila Rikki sko. Þú vilt snowballa og fá eitthvað svona. Þú ert ekki að vera eitthvað að farma, þú ert að farma kills. Orkid á Biggs, hann var svolítið formulega... Hann, hjá solo. Ég held að hann sé tildulega döður samt. Já, en Nigma hann einhvern veginn ekki alveg, það svolítið erfitt einhvern veginn að fetta sig á þessari hetju þegar þú ert að móta svona tank í hetjum. Já, ég held að hann var bara alltaf langt þarna. Já, hann var svolítið framalega. Líka Tiny, hann komið að aganum sko. Já. Hann komin á stað. Hann komið með smá timing, hann það samt BKB og crit. Og Satanic og Divine Reaper. Já, þetta alls ekki búið sko. En núna ætti hann að farma miklu meira að segja. Hann nummer 2 núna. Hann að fara að detta í gott networth. Já. Alchemist ekki já, hann samt alveg ennþá yfir öllum. Þeir ná að stela tónmyndurinn. Spurning hvort þeir alltaf... Aftur á sama stað, undir sama turn. Þetta æspað sem ég stiði sko. Litsulti komin inn. Þeir poppa Black Hole. En það ekki nóg Biggs þeir eru bara alltaf tanki á TSR. Þeir finna Axla líka. Já. Axla var gott. Tiny mættur. Engin ulti á King Chris. Hittir ekki stanninu á Blísi hérna, Youngpollur. Hann svo low. Hann svo low líka. Dr. Vistin endar því að klára hann. Bygglan deyr núna. Og hann svo solo. King Chris. Þetta bara eins og horfa eitthvað South American Dota sko. Þetta svo kaotískt. Hann bara... Þarna Byggla. Haltu... Kvotum við meira. Voice lines. Ok, þeir ná að treyta rosalega vel finnst mér. Dr. Vistin líka. Hann 3. networth. Hann komst alveg, þetta var mjög gott fyrir hann þessi fight sko. Það mun líka líða á það að þeir mun ekki geta díla almennilega við Rikki. Hann getur gert það mikið damage, komið sér kæta út. Ég held að þetta sé miklu meira svona even favorite leikur orðið núna heldur var að því að leikur með 2 þó að þeir þróuðu alveg í lokin sko. Þeir voru að vinna hann að leika alveg framan á sko. Ó já, núna þurfa TSR að passa sig svolítið. Nixon komið stað og Rikkin líka. Hann svolítið skátar... Mannsónu bara, skátar hann út. Hann að fara að leita eitt auðvelt kill. Ekki. Don't do it. Byrju nær hann í. Mannsónur. Vestal á sig. Þetta sonur okkar alla sko. Þetta sonur okkar alla! Já. Eitthvað að tippa hann. Það vantaði kannski fleiri levels bara eða eitthvað. Þetta svo mikið bait á Nix, þú sérði eitthvað svona auðveldan íkornaði eða whatever og þú heldur þú getið drifið. Hann þurfti bara level 2 í ult sko, það verður döður. Þetta var nice try. Þetta var mjög nice try. En hann þarf ekki til þess að geta gert þetta. Ó já. Og meðan Dr. Vistin. Hann að fara í Manta. Hann að fara í Manta. Ég held að það sé bara nokkuð góð hugmynd sko. Já, mjögulega fyrir hvað, sko? Þetta bara fyrir damage? Eða... Nei, þetta er örugglega fyrir hérna Orchid. Þetta er til að taka Orchid að sig, sko.
af því að hann ofta að henda á Rikki, sko. Já, ég skil. Ég svo sem ekkert alveg viss hvað menn að pikka hana items þegar ég kaupa á Rikki. Ég þekki á bara einn hana góðan félaga sem level 30. Ég held að sé Axe Crit, BKB, hvað? Þið takar á sann. Það er skannað á, en já, þeir ekkert að fara að kontesta þetta. Þetta er þá free rose. Ég held að þeir séu svolítið stundum að gefa þeim aðeins svo mikið fría rósa, sko, á Kuta, gefa því það. En kannski þeir upplifaði bara að þeir séu ekki stöðu til þess að geta, var kannski ekki Enigma Black Hole. En núna er hann komið með skjöldin á Alchemist að þeir munu bara keyra þessa turna sem þau gerðu í síðasta viku. Já, Objective Gaming. King Chris er bara með einhvern eldi í rasinum, hann bara vill þessa turna, sko. Það er líka komið BKB, þá getur kannski verið svolítið dýpra. Hann getur dagans meira, en hann verður að passa sig það sem gerist í síðasta leikana. Þeir voru svolítið spóla yfir sig, sko. Hænileikum BKB, myndinni kriti. Næsti fight verður mjög stór, sko. 2 hits í komið, BKB, lína líka með Aghanims. Það er rosalegt dæmis, svo mikið magic. Já. Amp. Það er náttúrulega kannski ekki jafn mikið combo potential í hessum eins og í síðasta leiknum, en það er samt, það er Black Hole. Og það er... Það er alltaf þessi Black Hole presence. Það er að passa sig á því. En það er líka tvíeggja sverð að vera Enigma offlane, því þá er einhvern veginn pressan á þér að þú þurfir alltaf að ná einhverjum wombo combo stælum, sko. Ég held að við nota bara Black Hole á hann Alchemist, að það sé bara alveg nóg. Já, ég held að það sé bara meira favored fyrir Kuta ef þið draga þess úr svo fætum og Rikki fara, þú veist, lemja og gæta út og... Já, en með það, sko, bara ef Alchemist er rúleik þá er bara clean up crew næst. Jæja, Mannsonur. Ég veit ekki hvað hann sér í þessum íkorna, en hver er ég til þess að dæma? En núna er hann ekki að fara í damage lands, hann er að fara í glimmer og forsta. Nú er hann að fara í bara svona support. Já, þeir eru náttúrulega með Rikki og Nyx. Þeir eru smókaðir á Kuti. Dr. Vistis spottar Axlar að labba beint inn í þá. Og hann er bara dauður. Iceblood komið niður, Bleezy ult líka. Tiny er reyndar inn í medium fight. Dr. Vistis er að fara á Bleezy. Þetta er flott Black Hole, hann er svo solo. Er að svolítið skátað á Dr. Vistis líka. Það eru 2 eftir. King Chris blinkar út með stönnið en það er rocket á eftir honum. Alltaf er alltaf. Hann stannar sjálfur sig. Já. Nei, ég vil ekki. Ok, já, hann er komið að þessu, ok. En samt. 3 dauðir. Hvað er samt dáupúsið í liðinu á Kuta? Er það ekki bara hann að Giroin eða? Nigma. Já, Nigma líka, hvað er ég örugglega? Já, það er alveg rétt við það. Mannsonur. Rétt svo sleppur hann. Men bæði liðin er í rauninu með fínt dáupús. Já. Hvað nú? Er Rikki komið gem? Ég er að fíla það, sko. Ég elska gem. Það er svo gott item. Það var eitthvað tímabilið sem menn voru að pikka Rikki fjarka og voru bara með gem. Það var eitthvað skrítið. Já, og voru hann með darti líka. Ó, já. Það var leiðilegt með þetta. Já. King Chris vinnur Biggs. Hann er bara að lemja hann. Hann er bara dauður. Bobs er í... Hann er bara döð. Flott picka. Enigma offlane, já. Hann er svo solo. Hann er að býja eftir hann á Wisdom-rúninu. Hvað er Axel að fara? BKB? Hann er blink. Hann er fyrir blink. Er þessi King Chris ekkert mikið í svona kommunisma að gefa Axe og eitthvað? Er hann bara hugsaðum sjálf á sig? Það sýnist það, hann er bara innleikur ofar öllum. Ég held sko að sem Alchemist þú vilt fá þín item fyrst. Já, maður hefur alveg séð í einhver prófleikjum eins og hann að Skít er í Falcons, það er stundum svona eftir 4 item þá fara þær að gefa öðrum 1 eða 2 Axe ef það er eitthvað crucial Axe. Já, það er kannski drafta í kringum það í staðinn. Já, en þú veist, í þessum leik þá er svo sem alveg fínir Axe hjá Lína og... Já, 2 hittir eru samt að fara í
Já, það er reynda búin að kaupa sjálfu, það er rétt. Já, línan er komið Aghanim's, Jungpollur er að fara í það núna. Getur verið kannski aðeins svo seint fyrir King Chris að gefa Mögulega. Já, að þeir vilja bara fá það núna. Þurfum við kannski frekar að fá easy á hann líka. Bæði liðin eru svolítið að bíða eftir að eitthvað gerist, mögulega. Það er mjög erfitt fyrir TSR einhvern veginn að pusha í towers sinnes með. Þeir eru ekki eins græðir í það og þeir voru. Þú sér líka bara initiationi hjá þeim núna er aðeins svona, kannski ekki. En það velti meira á Alchemist initiationi hjá TSR í þessum leik. Þetta er í síðast leik. Það er ping að Dr. Visten er að fara inn, finnur Bleasty. Það er komið. Íkornin! Becklan er hérna hvað að gerast, Tiny, hann er fastur í Ice Path, Black Hole á King Chris og það eru tveir dauðir, Bleasty og Jungpollur. King Chris, hann er dauður! Hans og Solo er super low, Axlan er að elta hann. Tiny endar á því að BGB-a. Hann er bara dauður, ultra kill á Tiny. Þetta lítur ekki vel út fyrir TSR. Hans og Solo endar á því að deyja, skátar hann út, stönn á Becklinni, þetta er ekki búið. Það reynir að dansa tango í kringum eins og menn, sko. Hann er alltaf að TP út. Hann er að bila. Hann sleppur. En þetta carry matchup er orðið miklu erfiðar núna heldur en... Já. Það er rosalega erfitt að vera að stoppa hann. Já, hennan hatt. Þetta er ástæðan. Ástæðan fyrir þeirra að vinna. Hatturinn mann. Já, þetta er pay to win, sko. Skins í þetta. Pay to win, sko. Nei, það er rosalega erfitt að stoppa hann á Gyro núna. Hann er komið þessi items. Miklu auðveldur að einhvern veginn hann leikur núna hjá honum. Þú veist að koma sér í item og svona. Þetta er í leikum undan. Já, hann er búinn að eiga mjög góðan leik. Hann er komið Satanic núna og var að kaupa það. Já. Hvað ætlaði að gera þá við hennan Gyro? Hvað geta það gert? Veist, hann nota bara BGB og svo bara kesta. Sást líka þessum fight, þá góður ekki línuna, ok, hún er að sprengja. En allir aðri í liðinu eru sprengtir. Flott initiation hjá Dr. Visten líka. Það bara ekki tigg, hoppar inn og ég hafði ekki jafn mikla trú á þessu eins og þú. Ég held að Rikki yrði einhvern veginn kontrólar og drepi meira, en hann er búinn að alveg blómstri í þessum leik. Já, hann kann alveg að spila Rikki Mitt. Þetta er Rikki Mitt spilarinn. Já, auðvitað. Mér manta líka hann getur slá. Doktorinn er náttúrulega doktor í mörgum fræðum, sko. Og Rikki Mitt er nummer 1 hjá honum. Það er mögulega róspawn eftir 50 sekundur. Spurning hvort þið býða bara eftir rós eða hvort þið vilja fara pusha towers, Kuti. Ég held að Kuti ætti aðeins að favora Rossan meira en þeir eru að gera, sko. Ég held að það ætti bara einmitt að setja vart upp í kringu Rossan, býða eftir, taka góðan fight, klára Rossan. Cherokee kominn yfir Alchemistin. Hann Solo er að pumpfaka. Bixin er alltaf að skáta út, fer í getið. Já, þeir eru að býða eftir rós. En liðið núna er að fara, sýnist mér að spila 4 eða 5. Í rauninni er TSR búinn að taka svona 3 fæta núna sem er alltaf að segja wow, sæl, við erum bara ekkert alveg að ná að vinna þessa fæta, sko. Þeir þurfa kannski bara að vera heppnari með initiationið, sko. Ax og Manta inn í BKB. Róspawn eftir 15 sekundur. Það er spurning hvort TSR er að fara í gateið og þeir eru tilbúinir á Kuti. Þetta er að sveipa upp í eitthvað. Hvað er að fara í gerast? King Chris. Nei, byrju. Hvað er í gangi? Já, ok. Þeir ákveða TP-a bara í staðinn. Já. Þóru ekki að fara í gateið. Elda sér sniðið. Já, algjörlega. Nixin er komið Dagon líka, hann á eftir að sprengja einhvern support. Já, nú getur hann kannski að fara í Solar Blaze á Nixinum. Rósan er komin upp. Bæði liðin er að fara að líta á að reyna að ná honum. Kuti er að fara að byrja. Já, Kuti byrjar. Spurning hvort þeir séu á aðeins og seinir til smóka. Þeir eru að fara að smóka undir vard. Þeir sjá Bleasty allana. Sjá smóka. Hans og Solo líka. Hann er að fara að breyka smókin. Hann breyka smókin. Þetta er eitthvað Enigma nú. Hann er destaður og silenced. Hann er super low. King Chris poppar BGB. Hann er bara dauður.
Tiny er komið með Aegis en það eru 2 dauðir af Kuti. Dr. Western núna. Hann er í klandri. Tiny hann bara Kuti er samt massa. Hann keirir bara inn. Það er ekkert sem getur stoppað hann. Ice Path. King Chris. Óefni á Big Star. Hann náði ekki alveg. Stenn á sjálfa sig. Tiny, hann er aftur að fara að lemja Dr. Western super low. Hann nær að lifa í smá stundi viðbót. En lína að lemja. Nei. Hann lífir af. Þessi Kairo. Hann er sterkur. Tiny er bara að drepa alla. Þetta er bara raid boss. Lizzie. Þetta er enda. Lizzie. Það sleppur mögulega. Það er... Já, hann kann hann töluleik sko. 4 dauðir. Ég held að þetta myndi gangi illa þegar Enigma náði ekki í raun að gera neitt. Já, þeir náðu að bersta niður. 2 hits eru 0-1. Var hann ekki með blink á Enigma? Það kannski var bara að vona að hann myndi... Já, hann með blink. Hann þurfti... Jú, ég held að hann blinkaði. En síðan dó hann bara í gegnum BGB. Hann var ekki á réttri staðsendingu til að Black Hole-a. Þannig að Axarinn náði að lemja hann. En, veist, þetta er Aegis. Allir hjá Kuti eru á lífi núna og það er bara high ground. Úff, þetta er eins góður ekki svo... Já, þið verðið samt að búsa held ég. Já. Þeir verða að fá okkar meira út þessu. Þeir eiga buyback. Já, það er samt alveg 4 mínútur eftir að Aegis þykir alveg eins bakkað. Það er alveg rétt. Þetta er kannski bara... Sýnist það að taka mid og topp frekar. Arkon mindsetið á mér að kikka þessu. Þeir geta náttúrulega kæft mappi bara aðeins á... Já, Kuti er að halda pressinu líka. Hann er nefnilega að gera mjög vel í svona. Ég hef staðan búin að vera að standa sig mjög vel. Hann myndir... Er það bara næsti? Það er bara næsti. Það er Outer Towers. Það er sjártinn á Enigmu næst. Hvað er Biglan með? Hvað er hann komið með? Biglan með sjart, Glimmer. Já, bara svona basic kitty. Alltaf fyrir einandisk næst. Já, ég fíla þetta. Ég fíla þetta pick-up. Svo ná ég örugglega að poppa út öllum spellum, allan áður Í rauninni þarf hann bara, já, akkurat að lifa eitthvað svona burst initiation og emitt, ná að henda spellum út, sko. Það eru allir turnar, tier 1 og 2 döður hjá TSR. Passu ykkur strákar! Það er Tormenturinn! Ok. Þetta slappir á. 2 mínútur eftir. Já. 2 mínútur Aegis. Þeir eru mögulega að fara að pota í high groundið. Þetta er kannski ekkert rosalega erfitt high ground fyrir að fara upp. Þeir eru... Þannig að Tiny getur bara... Ég held að menn séu bara hræddi við high groundið, sko. Þeir vilja svolítið... Já, það er náttúrulega... Mögulega. Þetta er ekkert svo langt á undan hjá þeim að þeir geta... Sér Tiny lappa bara upp. Já, Tiny hoppar inn. Sér Kiro ult. Þeir ná að besta niður mögulega. Já. Rikki hoppar inn með BKB. Dr. Western finnur Manson. Tiny er komin aftur. Hann er bara lifandi. Hann næra að drepa einn lítinn Manson. Hann er bara búinn að skrifa doktorsritgeði, hvernig það á að fara inn og fara út, sko. Í þessu high ground. Algjörlega. Hann á buyback. Þeir eru smokkaður á TSR. Þeir eru alltaf að hoppa inn. Heyri þetta hljóð hann á King Chris. Hann sem stóla! Bignin með Black Hole! Þetta Black Hole! King Chris dauður Lizzie. Hann er að fara að falla eftir smá stund. Axarinn er að reyna að gera einhvað en það er bara ekki nóg mikið damage. Litz ult. Það eru 3 buyback. Núna þurfum við bara að bakka. King Chris næra að stanna hann. Það er í gangi. Ice Path, hvað er að gerast? Náðu að snúistu við. Hann er svo stólu döður. Dr. Western líka. Oi, Tiny. Hann deyr loksins, þeir náðu snúistu við. Þetta er 4. buybackið. Já, þeir götta því. Og Biglan líka. Þetta er samt 4 buybacks. Þetta var svolítið mikið. Þeir voru ekki nógu fljótir að fara út. Nei. Nei, þeir voru samt alveg tímalegir að fara út en þeir bara, hann náði... Þeir náðu allan að drepa Tiny, hvað er það? 3 skull? Já, fyrir hann, eða eitthvað. svoleiðis. Það var alveg rugl mikið. Já, hann lagði upp fyrir Big Sadan gott Black Hole bara með að hoppa inn og stanna sjálfa sig. Þarna fann hann gott Black Hole, sko. Við þökkum Big Sa fyrir að gefa okkur gott Wombo combo. Meira svona. Þetta er allan að tier 2 fyrir einmitt, þið ná að fá eitthvað úr þessum buybacki, sko. Ná að drepa 4, 1 turn,
sjá network-svingið eitthvað? Er þetta eins og hjartalínur ritt? Nei, þetta er ekki alveg. Þetta er ekki nóg, þetta er ekki nóg. Við þurfum að horfa aðeins meira. Við þurfum að gera þetta í 3 skipti viðbót. Já. Já, bara hvernig ætlar að drepa hann Jero? Það er alveg vandamál, sko. Já, þetta er bara vandamál. Sko, ekki bara það heldur, Rikki líka, hann er með BKB og hann er að djúka og djæfa einhvern veginn. Já, hann er alltaf að djúka einhvern stunts og svona. Sko, Gairon er alveg með fínt bild til þess að drepa einhvern, en þeir eru bara einhvern veginn, hann og Lína er ekki að ná að bursta sama target, veist mér. Þetta er svo að spretta fæta, sko. Já, þau þurfa að reyna að ná að drepa einhvern veginn. Þú minnar Alchemistinn og Já, Alchemistinn einu, ásaki. Líka þessi Jero með svo gott support duo með sér, sko. Skjöldurinn og frá Litz og síðan... Skjöldurinn er náttúrulega broken, sko. Og Nix góður að crowd-kontróla liðið. En þeir náðu allavega ekki Rax, sko. Tier 3, en Rax er opið, þannig að það er mjög léttar að fara high ground núna. Það er alveg rétt. Ég held að þetta muni bara, þetta snýst næsta rossan og einn góðan fight og þá getur þetta, ef að Kutti og Kó ná einum góðu fighti núna, þá getur þetta orðið svolítið erfitt fyrir TSR, sko. Tiny er komið með, hann er komið með Butterfly, sko. Já, hann er komið með Butterfly. Já, hann áttur að lifa enn lengur. Hann þurfa að fara í MKB þá. Er hann ekki 6 slottaðir? Ég held það. Jú, en Gairo verður frekar fljótt 6 slottaðir af... Þeir eru smókaðir, hann er svo sólvæðan að skátar úr Bleasy. Og King Chris að næra að bursta niður, hann er við super low. Hann næra últastand og það er poppað öllu á hans stóla meðan... Já, þetta borgaði sig! 2 dauðir, Black Hole á Axlarast í lík, Black Hole! Ekki tík! Young Pollur eftir þarna, hann er steindauður. Ég held að Hans Ólaf hefði heyrt með hann og hann vildi bara, heyrðu, ég skal bara taka carryið, vinnur, ekkert mál. Það er 1 buyback á TSR. Þetta er 4 á móti 2 og þurfa að fara high ground. Takka turna, Sagar. Tiny er ennþá lifandi með fullt HP. Þeir eru ekki með svar við þessum gæri, þau verða að banna í næsta leik. Þetta er allan, já, hann er bara solo á Raxin, sko. Já, ég meina, hann er að gera alltaf mikið damage. Alchemist bara einhvern veginn dettur af og hvaða damage hafa þið þá eftir það? Lína gerir svo sem alveg eitthvað damage, en... Ekki nógu mikið. En Enigma er svar við því einhvern veginn, þeir eru með svör. Ég vil sjá bara Megas. Þeir hafa hálfa mínútu til að taka niður eins mikið á Dvertex og geta... Já, ég held að það taki enga stund að taka þetta niður. Bleasy líka, já, ég held að þeir séu ekki að fara að fæta. Jafnvel þótt Alchemist er að fara að respawna, þannig að þetta er allavega Megas. Já, ég trú ekki öðru. Það lágmarki. Sem við myndum segja bara dæfa, bara klálegginn, sko. En náum ekki alveg svo. Það er alltaf ákvörður sem maður að taka, Megas eða bara klára. Meira safe að taka Megas. Jú, þetta er náttúrulega líka ástæðan fyrir að þeir eru að keppa þarna og ég er bara að tala. Hörðu, hvað er að gerast? Þeir finna Axlaran inn í trjánum. Ekkert buyback, þetta var dieback. Þetta var dieback. Þeir kalli ekki einmitt, já. Ekkert sem ég geta gert til að stoppa þetta var vel bila, já. Vá. Hver er MVP? Það er bara perfect leikur. Ég vil segja að Bixin sé MVP. Bixin var með svaka góð Black Hole hann að setni partinn, sko. Einmitt. Hann náði einhvern veginn alltaf bara að velja rétta hitju og það er ekki tigg. Hann bara sá henni hitju og bara BAM! Það er líka ekki svo létt að gera það á Enigma offlane, sko. Það er alveg getur verið svolítið dottið og... Ég sé oft, sko, leið og tekur Enigma, þú vilt alltaf finna eitthvað moment þar sem þú nærði allavega 3. Og vilt gera þetta Black Hole play, en þú veist, ég vil bara að nota Black Hole og annarkvort King Chris eða Axlaran, það er bara alveg nóg. Það er bara nóg, þú veist, að taka lína út eða eitthvað þannig og þeir bara einhvern veginn unnu á því og það var ekki hægt að drepa hann að Rikki. Leðan hann kom með ákveðin items, þá var hann bara að lappa og bara hoppa og færa niður í jörðina og... Ég er hissa á hversu þannig sé frían leikan átti. Ég varst það geggja pikk nú þegar ég er að horfa á þetta núna, þetta alveg skilaði sig, sko. Já, þetta Nix og Rikki blandan, sko. Það er sóðalegt kombo. En þeir verða að banna þennan Giro, held ég. Ég held að sé ekki sniðu hugmynd. Eða gera eitthvað til þess að díla við hana, því að hann var með miklu fríari leiki þessum heldur en seinleiknum. Já,
miklu betri leikur núna. Já. Alveg, ég held að það sé þessu litsa að þakka líka. Já. Ég held að hann dó ekki til lane eða þá bara einu sinni. Það er bara virkilega vel spil. Ég myndi segja að þetta var perfect leikur. Þið spilaði hann perfect. Þeir gerði þetta mjög vel. Allavega nánast. 99,9%. Já, virkilega. Þetta var rosalegt. En já, þá tekur Kuti þetta 2-1. Já. Og já, eins og ég held að þetta væri að verða eitthvað TSR favor þetta fyrsta leik og ég sagði sjálf mig, ég verði bara 3 leikir. Þetta er eitthvað alvöru, þetta er bara eitthvað seríu í Brasílu, sko. Þetta er ekki íslenskt dota, þetta er South American dota í gangi, sko. Þetta er svakalegt. En þetta er allan að núna, ef Kuti vinnur næsta leik, þá eru þeir búin að vinna mótið. Já. Þannig að það er mikið í húfi fyrir TSR. Það er mikið press á TSR og þeir þurfa aðeins að hugsa hvernig þeir ætla að banna pikka núna og aðeins hvað hefur ekki verið að virka hjá þeim í rauninni og hvað virkaði fyrsta leikinu. Við sjáum hvað þið gera við fáum allan leik 4, þannig að við sjáum hvað þið gera leik 4. En núna þá ætlum við bara að fara í auglýsingar. Þannig að takk fyrir, við sjáum okkur smá. Takk hjá. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Komið sæl og blessuð, kæru landsmenn. Góð daginn. Ég heiti Alexander Moisa og með mér hinn eini sanni. Randver Pálmi. Randver Pálmi, a.k.a. Randy in game. Við erum mættir í stutt pubquiz sem að Randi ætlar að svara. Randver fær sem sagt 2 spurningar. Ef hann svarar fyrstu rétt. Það er ég átt. Nei, þá vinnur þú. Já. Ef hann svarar fyrstu vitlaust, þá fyrir 1 séns í viðbót. Og þá færðu aðra spurningu. Og veistu hvað gerist ef þú svarar henni vitlaust? Out of there. Þá ertu sendur yfir í næsta heim. Til Steina. Þá ertu sendur til Steina í smá rasketlingu, sko. Japp. Ok, ég til. Fyrsta spurning hljómar svona. Hvaða spilari er með hæsta EMP-skor á Strats? Bixvin. Er þetta lokasvar? Rétt. Þetta er því með vitlaust. Ha? Það var minn maður Vektor. Nei. Besti support. Þið hljóta að vera ljúga. Ég hef séð hann. Ég horfði hann að spila Pötsi í gær. Þetta er hérna á blaðinu. Ok. Vektor minn sem raskellti mig í gær á Warlock. Þetta er bara hann maður hæsta IPM í mótinu. Shit. Hann kann að gera gröfur og hann kann að supporta. Ég baði hann á hann. Hann fór nefnilega, hann skrappna hann í burtu og það fara að keyra eina gröfu og sækja hana. Já. Ég spurði hvort ég mætti koma með, hvort ég mætti keyra. Já. Hann sagði nei, sjá þú bara með drekka bjór. Úff. Hann er með hátt ego, sko. Já. Spurning 2, þetta er síðasta spurningin. Ég held ég væri með þitt. Hvað voru margir metaþættir á tímabilinu? 3. Loka svar. Já. Randver Pálmi. Ég feilaði. Það er rétt! Og sem vinning ert að fara að fá þessa 2 hérna glæsilega Red Bulla ásamt 3 Oat Kings. Við erum með Oat King Original Pure. Við erum með Oat King Black Series. Og svo síðast en ekki síst erum við Oat King Cocoa Caramel. Randver Pálmi. Ég ætla að tjögga hann hérna. Ætlar að tjögga hann? Tjögg. Já! Kæri vinir, takk kærlega fyrir Randver, til hamingju, þetta er nummer 2. Þakkum Randa kærlega fyrir og sjáumst eftir stuttastund. Hector í besta afsökunar. Pubquiz og til hamingju Randver Pálmi með þennan glæsilega Red Bull drikk sem þú svolgraðir í þig. Við erum hérna rétt bráðum að fara dett inn í Game 4 sem að ég, Fjörulalli og vinur minn Alli Ö ætlum að leiða ykkur í gegnum. Þetta gæti orðið match deciding leikurinn ef að Kvittin á að keyra þetta heim, en ég veit að TSR vilja gera allt sem þeir geta til að stoppa þá í sporum sínum og tróða okkur inn í Game 5. Það er farið að kýtla í blóðinu þeirra, þannig að þeir ætla svo sannlega ekki að láta vinna sig. Já, þeir eru búin að hringja og vekja Brumma núna í ferðarlegins í útlöndum og fá smá coaching tips með draftið og þurfa aðeins að breyta til. Maður sér til dæmis að Alchemist er búin að vera pikkaður í öllum 3 leikjunum og hann er búin að tapa þeim öllum. Ég sé ekki fyrir maður að vera pikkaður aftur núna, sko. Nei, það er kannski einhver breyting á liðinu sem þið getur gert. Og síðan er spurning hvort að Kuti vilja eitthvað breyta til. Þeir virðast vera mjög fastir á því að banna þennan Sniper, Viper, Sand King og hleypa Mannsonum og Hoodwink. Ég held að þeir gera það bara aftur. Já, Hoodwinkin átti ekki alveg jafn góðan Game 3, hann átti Game 1 og 2, hann átti báða fyrstu 2 leikina mjög góða, en maður sá í Game 3 að hann var að reyna að bilda eins og Forstaff og Glimmer í staðin fyrir að grýta inn að Gleipni. Já, hann líka komst upp með það í öðru leiknum að því hann var á undan. Já, sennilega þurfti að gera það líka í Game 3 að því að það var þessi ljóti Rikki sem að hoppaði á hann og alla. Sko, síðan einmitt það sem við erum búin að sjá að Litz er búin að vera kontestaður
í öllum 3 leikjunum af Kuta. Já, ég sé það aftur gerast núna. Já, nema að TSR ákveða að banna hann. Þetta náttúrulega ógeðslega, þetta eiginlega sterkasti support í leiknum á mínum mati. Já, þú veist, Kuti það bara á pikkum og vinnriti. Já, Kuti bara first pickaran og þeir einhvern veginn hafa, jú, þeir voru með Shadow Demon hann að fyrstu 2 leikina sem er gott counter á skjöldin. Já. Náðu alveg að bugga hann aðeins, en það var samt einhvern veginn, þú veist, þeir vilja samt spila inn í þessi counter, sko. Já, ég vil bara setja fast á sínu, en ég held að þið þurfa að breyta til, sko. Já, einmitt. Það er spurning hvað þeir bjóðu upp á hérna. Það er eitthvað hérna örstutt delay hérna hjá okkur. Áður við förum inn í, það er búið að velja pick side og það er bara að vera að setja upp fyrir draftið. Það er líka, það er spurning hvernig taugarnir á TSR eru. Það er náttúrulega þeir tóku fyrsta leikin nokkuð örugglega, voru með Game 2 alveg í höndum sér og bara sko smokraði á milli puttana þeirra sá sigur. Og þetta klassíska Gyro gameplay líka að tapa og ef maður kemst leit þá er hann alltaf stórhættulegur. Já, en þú veist, það er nú bara ótrúlegt að þessi Gyro hefði komið svona leita því að hann var bara, húddvinkinn var yfir hann í netvorti á 25 mínútum, sko. Þetta var bara eins og horfa sjálf á mig. Já, en já, en Game 3 var miklu betri hjá Tiny á þessum Gyro, þannig að maður sér alveg að þetta er alveg hetja sem hann er komfort á þótt hann hafi átt frekar rough Game 2. Maður sér alveg fyrir sem hann verið bannaður, en já, þeir allavega virðast ekki hafa neitt einhver stórgóð svör við honum. Nei, allavega ekki að þeir komast leit. Nei, einmitt. Svo er hérna Bixi, það komið skemmtilega staðrind og það að Bix var að spila sinn 13. leik á Enigmu ever áðan. Maður hefði aldrei haldið það. Nei, ekki með Black Hole sem náði að henda út. Þannig að það var samt helviti fínt að henda út Black Hole þegar King Chris setti alltaf upp og sjálfa sig með að stönna sig og vinni sína. Já, það var að gefa séns. Já, gefa smá séns, já. Þeir vildu bara koma okkur inn í Game 4 og jafnvel Game 5. Jókallega. Það er ennþá ykkur pása. Já, við erum strákunir að setja upp lobby hérna sveittir, sko. Hóp og Harry var að ringja, hann er eitthvað að öskra á liðið sitt. Já, hann er að láta það heyra það. Já. Hann er að láta besta liðið í deildinni heyra það sem hann er að coacha. Já. Já, einmitt. Ég hugsa að Hóp og Harry sé bara núna að öskra á liðið sitt í Dota, hann er eitthvað live á Twitch að griffa á svona Warlock eða eitthvað. Takk á junglina karríunum. Já, brjálaður. Mín súpa, mín súpa. Hörðu, hérna eru við komnir inn í draftið og já, það er sama sem fer. Það er Sniper Viper hjá Kuta og Shadowfiend hjá TSR. Reyndar skrítið Shadowfiend pick. Já, bann, já, einmitt. Ef það væri einhvað bann sem ég myndi breyta hjá TSR, þá myndi ég sleppa því að banna þennan Shadowfiend. Þetta er ekki sama hetja og hann var hérna þegar að Kuti tók og spilaði hann daginn. Það var alveg nerfaður, svolítið hart. Það er bara, heyrðu. Þeir verið halda sig við þetta. Kuti bannar Lich. Já, það er að því að TSR ákveður að taka first pick. Já, geta á stólið honum. Já, einmitt. Þeir velja ekki senda hann í gegn. Þá er spurning, já, þeir hefðu getað gert á að kannski pikka Shadow Demon á byggluna, en já, það líst ekkert á það. Sko, TSR hefur sennilega ætlað að first picka hann á Lich, fyrst þeir eru núna eitthvað að leggja höfuðið bleiti varðandi 3. bannið, sko, þeir búið að spóla þessu upp í Banna Centaur. Ok, áhugavert. Já. Ég held að Bixi minn sé orðinn svo þreyttur á að spila Centaur og hann sko neitar að láta pikka hann á sig, sko. Já, þetta er bara eins og Sörda Disruptor. Þú vil ekki sjá þetta, sko. Spurning hvað við fáum inn í first pick hjá þeim. Þetta er Divi í reserve-tíman hérna líka strax, sko. Þeir eru búin að vera ljótum. Hérna kemur eitthvað. Já, sjokker. Það er mannsónur hútving. Kuti er klálega ekki trætt við þetta. Ok, flott. Third time's the charm. Það er bara pungurinn á borðið. First pick Gyro. Núna hafa þær allan tíman í heiminum til að setja upp fyrir Gyro hjá TSR. Já. Svo er líka spurning hvort að Harrison Solo, þú veist, spila þetta á fjarka, sko. Það geti vel verið. Sér bara, geti flexað hann ef það er búið að counter hann hart í leiknum. Bara henda Tiny á einhvern annan carry og senda H-Solo inn í counterpickið á fjarkanum, sko. Það er alveg hægt að gera það og ef leikur verður á langt, þá bara púla breka og taka uppi og ekki breki Gyro PTSD að vakna ennþá á nóttinni, sko. Guð minn góður. Sjálf það svo því að nýla.
Þeir eru eitthvað að hugsa Enda Dawn, herðu, wow, við fyrstu leikurinn sem við þurfum ekki að horfa á Dawnbreaker. Þetta eru að samt búið að pikka, sko, þetta er búið að banna Lich og Dawn sem er búið að vera öllum leikjónum eða samt einhvern veginn búið að pikka Gyro og Hoodwink sem eru líka búin að vera öllum leikjónum. Nefna fyrsta. Já, það var engin Gyro í fyrsta. Engin Gyro í fyrsta, sko. Rétt. En Hoodwinkin alltaf. Alltaf Hoodwink. Líka ef ég væri með Mannsson í liðinu mínu þá var ég líka alltaf Hoodwink, sko. Já. Ég því miður bara með Baldurgauta. Ógar Mítas gerist ekki betra. Já, Ógar Sanchi Jassa gerist ekki betra. Já, það. Ekkert betur en að vera þar með eitthvað kamp og hann kemur framhjáður og Mítas 4x kampið þetta þér. Já, drive-byði þig. Elska það. Það er hart. Ég veit ekki hvað er meira perandi það eða Profit ult í, sko. Banna Rikki að dúttu vestinni. Rikki mid-enthusiast. Þetta kollaði ég, sko. Já, Rikki enjoyer. Þið tveir félagarnir eru flottir á sér eitju. Hleypa honum í gegn aftur. Þetta er alveg balls í drafti að kvita. Þeir eru að pikka bara carryinn og middin bara fyrstu 2 hetjur. Láta ekki stoppa þessi núna, sko. Nei. Ég meina... Komið confidence í þá, sko. Já, það er einmitt. Núna er komið, boltinn byrjar að rúlla hjá þeim. Við vorum svona svolítið shaky fyrstu 2 leikina. Náðu að slefa sigri í númer 2. Núna er þeir orðnir svona meira líki sjálfum sér, sko. Orðnir heitir. Orðnir heitir. Ernir skítkaldur, nývaknaður hérna fyrsta. Já, hann náttúrulega gist í Arína, sko. Já. Heyrði frá Búðardal í gær og fekk að sofa hérna inn á gangi. Einhverju tjaldinu, ég veit ekki hvernig hann netti því samt. Ég skil bara ekki hvernig hann er að spila, hann ætti að vera að drepast í bakinu. Já, einmitt. Og við að carry þetta leið. Ég held að hann liggi í svona nutback, skilurðu, með, þú veist, andlitið svona niður skjá fyrir neðan sig. Já, ég sé það fyrir mér, sko. Já. DSR fer ennþá dýpra ofan í reserve tíma sinn. Taka hérna Kvop og Axaran. Já, einmitt. Hann var nú sterkur á henni. Já, Axaran er mjög góður á Kvop, sko. Hann er flottur Kvop. En, já, einmitt. Þeir sennilega velja bara pikka núna því að þeir getur bannað hann lengra út eða býða með það, sko. Sjáum hvað er vilja fylkinni með. Komum svolítið djúft í reservið. Já, 30 sek eftir, sko, bara búið að pikka 2 hetjur. Þetta er líka make or break leikur. Þetta er make or break leikur, nei, menn er að spökulera núna, sko. Strákarnir aðeins að leggja höfuð í bleiti. Tikk-tokk, tikk-tokk, tikk-tokk. Það er dregginn. Ég elska í öllum reserve tímanum munum í því að hugsa Jakiro pickið mitt. Þetta var sterkur Jakiro. Já, hann var góður en góður Jakiro. Það er Abaddon. Abaddon. Sko, já. Ég held að þetta sé fjarki, sko. Já, þekkjandi að hann begla minn, sko. Við farum ekki að flexa þessum tveim, sko. Nei, kannski er Ernir búinn að lúta og vill fara að spila þessi hetju, maður veit það ekki. En þetta er náttúrulega ógeðslega næs á leininu líka á móti Jakiro og þessi Jakiro er náttúrulega klálega 5, þannig að það er mjög fínt að leina Abaddonu bara inn í hann. Já. Ég er eftir að pikka hérna offlane og líklega 5 á Kvita. Kannski einhver ógar eða eitthvað geti virkað. Það er mjög sterkt. Já, eða pögnan aftur geti líka verið fínt fyrir þá. Mér samt, þú veist, það væri geggja að vera með eitthvað blottlöslaðan gyro bara, þú veist, Sverrir líka spilar þess að hetja mjög aggressíft, sko. Já. Þannig að það er gott að jóðla bara öllum steroid sem hægt er á hana og leyfa henni að sjá rest. Rubik, ok, þetta er þá Abaddon 5 fjarka Rubik, myndi ég halda. Það sjúklega næs að vera með Rubikinn í Jakiro, sko. Bara krónist æspað. Jafnvel Kvop líka, hann á að stela þessu. Já, það er bara hútt, þetta er bara, einmitt, 3 hetjur sem er gott að stela spilum af, sko. Þannig að þetta Rubik lá alveg fyrir hjá þeim. Axin.
Mér finnst alltaf jafn skrítið þegar að TSR er að spila Axe og gæinn sem heitir Axarinn er ekki að spila hetjuna Axe. Já. Það er algjör synd. Það er mjög skrítið sko. Counter synergy finnst mér í liðinu. Ekki það að Blísi er mjög góður Axe, það er bara ekki að fyndið og ef Axarinn væri að spila Axe. Já, mér finnst eins og rétt að laneswitcha bara svona í flippi sko. Ég held að það er vinnið þannig. Sammála því, já. Hörru, þeir ætla ekki að leyfa Byggsa frá 14. Enigma-leiki sinn sko. Byttu fyrir að þú farin að spila Enigma í 14. skipti sko, þá ert þú komin í fjórhjóðaldrifið sko. Sjaldan verið ég að prættir við glænýju Enigmu. Já, Doritos rank Enigman mín sko. Henda Örsunni. Það var nú góður á Örsunni fyrsta leik. Þetta er alltaf, þeir eru að setja upp fyrir seinast last pick Alchemist, enn eina ferðina. Nei, en ég trúi ekki, ég held að þeir takja eitthvað annað. Það er eiginlega bara gríf núna sko. Variety is the spice of life, eins og ég segi alltaf. Já. Gutti virðist eitthvað ætla að... Þeir eru að spöglera. Banna drá? Já, einmitt. Áts. Ég held að þetta sé gott bann sko, ég held að drá eigi fínt carry-match upp á móti Gyro sko. Það er ekki mikinn tíma eftir á TSR til að hugsa, þannig að ef að þeim hugnaðist að pikka þess að drá sem last pick, þá þurfa þeir að vera fljótir að finna eitthvað replacement. Já, bara vonandi þeir pikki ekki Muerta. Já, ég held að það sé nokkuð örugt verið sé ekki að fara að pikka Já, bara ég sem ekki svoleiðis. Já, takk fyrir það, alveg Tekka dómur. Beastmaster bann. Hvað er opið hérna fyrir Byggsa? Spectre, já, ok. Ég fíla það betur en Alkina, það er líka gott með, þú veist, hún getur alltaf followð upp á Axe-jumpinu. Já. Þannig að hann þarf ekki að standa einn í bullinu. Líka vill meira láta lemja sig, þannig að... Já, einmitt. Punishar það. Já. Já, þetta er fínt Spectre pick. Eini gallin er að það er ekkert mörg target fyrir hann til að singla út og últa solo nema kannski Rubik. Rubikinn sko, en þú veist ef að líka Abaddon er nálægt þá náttúrulega, þú veist, það er enginn sko. Já, en líka bara hún getur ekkert solo að Abaddon bara fara að hann vilja nýli sko. Nei, þú hoppar ekki á þú veist, það er bara eitt support hérna sem þú getur eitthvað hoppað á og drepið sko. Já, finnst Pínis og TSR sé núna mjög að vonast eftir löngum leik. Já, þetta er líklega ekki þetta hérna hyper aggro, þú veist, Orchid hérna nullifier dót sem að hann fór í seinast þegar hann spilaði Spectre. Þannig að þetta er líklega eitthvað Radiance, Blade Mail. Þess er að fara gamla góða. Rage Boss bara, já. Underlord. Það er silfurskottan. Þessi verður stór hættulegur. Já. Ok, Underlord er að fara að leina inn í þessu Spectre. Það er bara ágætt sko, en samt svona, þú veist, þetta er ekkert eitthvað. Axarinn er í kjól, hann vinnur þetta millin. Já, vá, gaur. Axarinn í kjól, sko, aldrei vekja mig. Bara... Tískulega sé, þá eru TSR að vinna núna, sko. Er það samt? Ef við tölum settin, ég held að, sko... Gyro náttúrulega með hattinn, þetta er grjótarður hattur. Dr. Viet er náttúrulega bara broke boy, ekki með sett, sko. Ég skal bara gifta honum sett og Earthshaker ef hann vill, það er ekkert mál, sko. Já, það er bara, ég higg ekki við það, sko. Já, ok. TSR vinnur sem samt King Chris með eitthvað drasl Spectre, sko. Já, ok, hvað á hann ekki Arcana? Ég er ekkert smá vonsveiki núna, sko. Þetta fólk þarf að hætta að æfa sér svona mikið að vera svona góður og eyða meiri tími að opna kistur. Aðeins. Það veit ekki hvað lífi snýst. Maður á ekki að vera hræddur við kreddarann. Nei, maður á ekki að vera hræddur við kreddarann. Maður á bara hræddur við reikningin. Já. Bara felan. Þetta er seinni tíma vandamál. Já, uppáhaldstakki minn, fela kröfu. Og það er spurning hvort þeir púla sama smokeplay, fara að sikkur á hringinn. Já. En, einmitt, mér líst betur á þetta TSR draft síðan. Þetta er náttúrulega mjög svipað í seinasta leiknum nema skipta Alkinum út fyrir Spectre og Dawn út fyrir Axe. Þessi Axe klárlega búinn að dæli sig Oat King. Já maður, sá er buff. Þetta er líka gott lane hjá þeim, Hoodwink Axe held ég. Já. Buggandi. Já, alveg einstaklega buggandi. Eins og margt í þessum
guðsvolaða tölvuleik. Your name offends me. Your name offends me. Sammála. Toxic Harrison Solo mættur. Býðist reitt tippi annan og segi stenduði vel. Já, það er bara sama. 5-manna smók TSR. Standið sikkur á hóðinu. En nú er spurning hvort að Kuti sé orðin eitthvað overconfident eftir hérna Seinustu 2? Já, eftir seinustu 2 sko, hvort þið spóla eitthvað yfir sig. Að TSR er lið sem að ef þú gefur þeim aðeins, ef þú gefur þeim putta og taka þér hendi sko, þeir refsa helviti hart mistökum sko. Sjá í axinn. Já, þeir eru með hérna vorta móti hver öðrum, sjá hvern annan. Sjá það núna hérna líka. Stór hættulegur axinn sko. Það er bara tönnu tilbúið á rúnum í dag. Fín, róleg byrjun. Já. Anda aðeins. Já, menn eru að taka sig alvarlega. Nú er spurning hvort að Kvopp fari í þetta umtalaða daggarbyll sem er búið að ræða í hvert einasta skiptið sem þessi hetja spilar á móti meili hetju á leiðinni. Í meiri hlutu sem vil meina að það sé gríf. Jú, ég held að það sé gríf að maxan sko, en ég held að sé kannski allt í lagi að taka, þú veist, 1-2 pointi í honum sko. Já, hvað veit ég? Nei, sama ég. Við veitum jafn lítið félagarnir. Þeir eru vel fyrir gæra og stinga af í lastitum. Já, Heyrðu. Bónan. Ég hef fyrir mig þetta getur svolítið smáleiðilegt lane fyrir Spectre sko. Já, ég meina það eru flest öll lane leiðileg fyrir Spectre sko. Þú veist, þetta snýst aðalum bara hvort það ná ekki að secure eitthvað að farmi. Já, halda svo á lífi. Já, einmitt. Þetta er, þú veist, það er sama með Earthshakerinn. Þú veist, hann er náttúrulega frekar auðvelt fyrir hann að secura last hit með þessum tótemi, en þetta er ekkert sérstaklega skemmtilegt lane fyrir hann. En svo lengi sem hann er alveg mikið creep þá er hann sáttur. Það er nú eitthvað að augrað þeim hérna. Smá skaði. Hann farmar. Það eru báðir hverja, þetta er mjög jafnveg bara hann. Já. Það er bara frekar passív lane enn sem komið er allavega. Í hvaða liði er H-Solo? FA.H-Solo? Bara fjölbreytin ármúla Dota team. Ekki pínu cringe eða? Gauð. I don't know sko. Hann er alltaf resident standinn. Ætli Almar sé stressaður heima núna eða að horfa? Ég sé alveg fyrir mér þessi í kvíðakasti sko. Og búinn með neglurnar að byrja að naga puttana. Komur á tærnar? Hann naga sér tánaglurnar, það er nefnilega geðveikt. Hvað er að horfa á League of Legends hérna? Það er ekki að fara að drepa ykkur. Guð minn almáttugur sko. Me hit creeps. Ég held að þetta verði pínu rólegt að byrja með sko. Já, allavega, en sem komið er þá er það það. Þetta er 3 hol á mín, ekki ennþá komið first blood. Maður er bara feginn að mótastjótt gaf sér að færi við mann og gaf hann Red Bull árum að byrja, þannig að varum að sopnaður hérna. Hvað er að segja, first blood fyrir 10 mín? Hver er stuðullin á því maður?
Ég ætla að segja að First Blood komi á 3:48. Vá, unni bet. Wow. Nice bro. Ég glemdi að leggja undir. Ég steitna aðeins undan í XP. Já, þetta er nú bara frekar jafnt á middinu, svona með að við aldur og fyrir störf myndi ég segja. Kæraðan er allavega að lasta aðeins betur en Spectre en eins og þeirinn. Það eru auðvitað aðeins öðuldra. Já. Ég held að megi alveg búast við því. Það verður bara fróðlegt hvernig þessi Axe líka kemur inn í mid-gamein sko. Hann geti valdið alls konar glundróða ef hann kemur sterkur inn í hann. Og hann er eiga fínt lane sko. Já, við fáum bara spurning hvaða build Spectre fer í sko. Hvort það sé gamla góða eða... Já, eða hvort hann ætli í eitthvað tempo dæmi. Veit bara ekki hvern hann ætli að drepa ef hann fer í það sko. Ok, var góð á middinu, en það er ekkert level 6 sko. Þetta er bara Órun. Ég ræði ríkjum hér, segir Dr. Vésteinn. Ég sé fyrir mér að hann reynir bara últana sem allar fyrst leið og hann fæði 6 sko. Mér finnst þetta samt svolítið skrítið sko, þú veist, að Almar kemst ekki, hann er veikur heima, hann er samt með lækni í liðinu sínu sko. Já. Var ekki bara að græja það, 1, 2 og 3 eða? Var að halda að væri afsláttur sko. Ég segi það. Þarf ekkert að segja sjúkradrýjingum, við græjum þetta bara. Þannig að það er komið Echo. Gæti en... Új, heyrðu, begli minn sko. Hann datta hestunum þessi. Já, fallin að baki. Illa farið með góða beglu þarna sko. Já, flott, hann draf sjálfan sig á því ít og Q. Þetta var flott ernir, meira svona takk. Og svo fleimar hann. Já, og svo fleimar hann. Hann er náttúrulega flottastur. Þeir eru samt, þetta er svona, þeir eru orðnir helviti low þarna á bot á TSR. Þannig að það er erfitt fyrir það að fara að fæta eitthvað meira en þú eru ekki mikið regen á þeim. Nei, Hótving er þetta með Lótu hérna að laukinn. Það er búið að Echo-slamma, ok. Við mistum að því. Aðeins, en það er alltaf leið. Hann hefur verið að secura reynskrip, ég hef gert það stundum. Já, fokkin valjú maður. Nax er hann að venda ulti ef hann sér eitthvað og fixi. Þetta er mjög gott fyrir Spectren á þessu. Takk fyrir þetta, Pollur. Young Pollur er náttúrulega the real carry, sko. Já, það er eitthvað sammála. Þeir eru mortal, sko. Þessu má ekki gleyma. Við sáum Echo replay. Djúvill eru strákarnir með puttana á pólsinu núna, maður. Hefur hann... ekki nóg. Það náður lastið þetta allavega. Já. Þetta er ekki bara statement. Sjá hvað ég get gert. Það má ekki gleyma því að það er óþolandi að reyna að drepa á kopp, sko. Já, svo hoppar, sko. Hann er samt alveg vel á undan í XP. Já, hann er eiga fínt lane hérna á Dr. Vésteinn. Hann líka ákveður að taka ekki point í daggurnum á kopp. Hann vill reyna að secura bara góðan midgame fyrir sjálfan sig með góðu farmi og svona. Spurning hvort það sem er doktorskráð í lasthitum, sko. Já, það eru allar líkur á því, held ég. Hann stakkar. Hann stakkar. Regen á sigurinn. Hörðu! Új, herðu. Sjá há solo maður. Nú Örsvíkur þurfti að vera nær. Já, maður sér samt líka Kutir að rótita fjarkanum á öll rúnin, sko. Þannig að Dr. Vésteinn er búinn að fá þau öll. Mannsonur er upptekinn í öðru, sko. Ekki trufla hann núna. Já, var aðeins. Hann er bara búinn að mjúta Axaran. Alltaf pínu pirrandi að vera að spila á lani þegar liðspilarnir mjúta þig, sko. Getur bara að tekið heyrntólinn. Já. Já, ok. Öllu tjálta til að drepa Erni.
Þessi líkin sem Gyroin heldur sér á lífi, þá held ég að séu brattir, sko. Hversu mikið slöggfest á þessu topplinu maður, bara Spectre Underlord, gæðvegt. Þeir gætu hægri klikka á hvort annað og við getum tekið korters pásu. En ef eitthvað myndi byrja að 1v1 núna Spectre Underlord í 1v1 básnum okkar, þá væri það ennþá í gangi þegar bara Game 6 myndi klárast í þessari seríu. Gyro últa eitthvað njúttalkamp hérna, láta að finna fyrir því. Ég held að það væri eitthvað action í gangi, ég heyrði það, en svo veist ekki. Verið að bakka hérna Spectre. Björnbottur er kominn í aðstóðina, en Biggs TPR út. Vá, þessi var... Segur að fatta það. Vá, flott. Wey, Biggs í minn, Biggs í minn. Þessi má fagna, sko. Þetta effekt ekki smá lengi, maður. Já. Herru, Spectre fyrir bot og Biggs í minn líka og Hoodwink í Pakistan og myndavél á middinu. Já, ekkert gerðist. Þannig eru þeir, strákarnir. Getur við fengið breiðin ef að skáði? Nei, hann er út dauður. Já. Vú veiddi seinasta breiðinu minn. Það er rétt. Enda var hann tippaður fyrir það. Já, takk fyrir það, allir toxic. Akkur drepa ekki hvern annan maður? Það er að byrja Spectre að fara þetta í fjúsal. Ok. Áhugavert. Ég er ekki nógu góður til að skilja það, sko. Nei, við erum þá dogs. Eins og Erdir sem gerir ekkert annað að deyja í þessu leik. Hann er eini gæðin sem er búinn að vera að deyja í þessu leik, sko. Og svo fleimar hann. Hörðu, Dr. Viesteinn maður. Þarna kom það. Þetta var hrikalegt. Já. Heyrðu, Spectre, þeir ná Gyro. Heyrðu, Spectre deyr líka. Ok, það er ekki alveg jafn huge. Það er spurning hvað gerðist. Veikli minn, Redcam. Nýtt. Bang. Og Olafsson, sko. Heyrðu, hún engan tíma til að tippa í burtu, sko. Heyrðu, sko, byrju Spectre fer í hann hana. Vá, djöfull dó þessi Spectre maður, what the fuck? Spectre var drepinn af Underlord. Já, hann alltaf stóð bara í Firestorminu og Gyro að flakka og eitthvað. Bráðnaði bara. Látt hann heyra það af því. Einastir heldur áfram. Spectre gerir líka bara ekki neitt á móti Underlord á þessum tíma. Nei, þeir eru flotti strákarnir hann á toppinu. Og stál í stál. Gyroin er allavega ennþá mjög ofalega í lastitum. Já. Ég held að hann sé bara í flottri stöðu. Einmitt. Spectrein er aðeins í möttinu. Aðeins fyrir neðan, en hún er samt svona, þú veist, hún getur komið sér inn í þetta alveg nokkuð öll. Finna rútbygginn. Þetta var mjög dært. Vá maður, þetta fór bara rétt yfir eiraðan, bara Donald Trump hérna á Rubik, sko. Svo mikill tími sem fór í að drepa þennan litla. Já, hann dó samt og þeir tapa enga því. Ná sannilega távarnum hérna, en Biggsy gæti náð á móti, bara treyta því. Blísi aðeins að anda. Já. Hörruðu. Svo það er bara spurning hver nær blink á undan Axe eða Earthshaker, sko. Þeir geta nú drepið Koma blink á Earthshaker, ok, flott. Þá veitum við svara við þeirri spurningu. Axarinn, sko. Ok, King Chris deyr einhvern veginn, einhvers staðar. R.I.P. my bro, sko. Þannig að við fengið eitt Earthshaker í andliti. Já, guður, Dr. Viesteinn bara, hann er að fara í vinnuna klukkan 8, strákar. Já, það sá að Skulum ekkert vera að slugsa með þetta. Það er kannski lykillinn að sigrinum. Já. Þú bara bókar því í game, nálægt vinnutíma. Herðu, við þurfum að vinna klukkan 8, annars fer ég.
Earthshaker Hérna sjáum við hvað gerist. Wow. Hei, býta, já. Hann fekk samt, já, það var skrítið en hann hitti samt. Já. Og hvað svo? Svo bara tekur hann uppeyju og... mannsvonur. Íkornin Gramin. Spectre, Rubik. Verri player eða tippa Hútving kalla. Já. Hvar er Jakírói? Hann er bara þarna. Ok, hann var bak við tier 2 bot bara. Allt í lagi. Það sjá. Já, hann var að fara í reyna að komast í visdomið á hérna Jakíró. Náðir því? Í líkur fight á visdominu sko. Þetta hann bam, what a player. Immortal. En hvernig er þetta eina svo? Hann fær örsvíkar í andliti. Já, hann er hérna aðeins. Já. Hann er að kötta veifið, ekki truflan. Spurning hvernig... 500 kall í blink á DC. Það er helviti stórt pick-up, sko. Spurning hvað ákveðna eiting timingi Gyroan er. Hvað svo langt er hann kominn? Hann er bara kominn lengst, maður. Jú. Hann er flottastur. Ok, þeir ná honum hérna, finna Gyroan í Woods. Ok, gæti ná Blísi á móti. Já, hann á honum að lifta Rubik, flott. Tók hann anskvöld okkar tíma að ná honum? Já. En þetta er samt kill, þú veist, þetta er hérna bounty á hann. Hérna sjáum við greið. Þegar hann var í Visioni líka. Supportarnir finna hann og King Chris er með puttun á púlsurum. Hann ítt á R. Shoutout á Dota Labs, takk Gaben. Hvað er bara Courier Race hann á topp eða? Já. Kuti Courier, mjá. Þetta er ríkalegu dregi. Herðu, shoutout á Courier hans Ernis, hann kostar $100 á hérna Marketplace. Sturlu starrinn. Hann verðist vera mjög stoltur á hann nú líka. Síðan eru menn að tala um herri laun og kennara, ég veit ekki alveg með það eftir þetta spreð sko. Ég held að það sé bara hættulegt fyrir hann að fá eitthvað meira sko. Nei. Þannig er hann. Wow, sjáu það, með fiskinn. Wow. Hann er að fara með henni í hreiðrið, hann er ekki að fara að borða hann sjálfur, sko. Nei. Hann er að krakka í base. Já, eitt Flemming í fountain. Go hérna, King Chris aftur á löstaða Rubikinn. Spectre hann ætlar hann á. Verður gott scream. Hann er samt helviti djúpur núna og hann er að Nei! Axi! Oh my god, gaur! Og hann channelaði næstu því allt Underlord-ultið held óvart. Þannig að óvart klikkað á það. Maður er alveg segur að hafa gert það líka sko. Já, það er mjög pirrandi sko. Það er flame-pásan hérna sko. Big sem við bara... Já, góður, lag. Ég ætlaði ekkert að klikka á það sko, ég var bara að lagga eitthvað. Góður hessi. Einmitt þetta hef ég oft heyrt sko. Liðið mitt að grenja sko. Þannig að ekki hér líka, hérna tekinn. Þetta er náttúrulega að því að Kuti er allir fertugir og nota Teamspeak. Þess vegna eru þeir náttúrulega ekki að lagga á Discord sko. Það er náttúrulega ekki allt í góðu með það sko. Já, það er náttúrulega stórfurðulegt. Við erum komnir í courier sko, við þurfum ekkert að skoða þessa couriera. Við erum löngu búin að sjá geitina. Hann er bara með einn augastein, maður sjá. Farðu hinum megin. Já, fara aðeins í hann. Farðu hinum megin. Farðu Nei. Nei, við skiptum channel, Discord-sal. Nei, mótastjórn myndi aldrei leyfa það. Það er bara Teamspeak hjá gömlu köllunum. Já, við erum að setja upp nýjan Teamspeak-server. Já. Ok, það var bara go, flott. Þetta kom allt í innu. Greið. Ég held að þetta séu mindgame sko. Já. Discord er ekkert að lagga núna, það er ekkert svoleiðis. Discord er aldrei með vandamál. Nei, aldrei lent í. Hann er með Scream á Rubik. Hann hefur náð að stela því af Axalunum. Nú getur hann gargað á móti. Kosta bara 1/3 mannan hans, þannig. Já, flott maður. Nota þetta mana. Já. Þegar þú ert í teamfight, þú veistu bara að ég er að gera gott. I'm doing my part. Nákvæmlega. Þeir eru... Nei, Hútving þorir ekkert. Þeir eru með ágætis vision á þeim. Já, þeir vilja örugglega spila aftur þetta mitt á þessu vorti sem þeir eru með. Ok,
Ok, þeir góa bara, wow, burstið maður. Flott. Hei, strákar, vil ég sjá mig láta Earthshaker hverfa? Fjölbröð járnmúla, fallinn. Gyroen heldur áfram að varma. Já. Hann reyndar hálnaði með Axinn. Já, hann á ágætu stað á þessum Gyro, sko. Man sér samt að King Chris búinn að koma sér sterkt inn í midgamein með þessum kill pick-offs sem hann búinn að vera að ná. Já. Búinn að vera að spila mjög vel með í kringum ulti-cooldown sitt. Biggi fekk að spila samt núna 3 skemmtilegar hetjur fyrst fyrir leikinu og síðan bara, jæja Biggi minn, nú að koma þér að hafa leiðinlegt. Silfurskott á þig. Þú ekki silfurskotti eins og þér? Jú, en það hataði sjálf á mig. Já. Same. Það er með turnum topp hérna. Lítið við því að gera held ég. Flottur frostbitten golem. Þetta er drastlkörjar. Ég er ekki ánægð með þannig. Það fengu þetta allir þarna í fyrra í einhverju cavern crawl dóti. Já, kannski fengi einhverja 9 típur á honum. Já, er þetta kannski einhver rare típa? Ég veit það, þetta er einhver refresher orb típa. Þetta er ömulegu körjar. Hvað er hans Ernest? Leðu okkur að sjá hann. Kannski er refresher típan rare, ég veit ekki. Hvað er þetta? 100 Dora. Nei, þetta er ekki hann. Nei, hvað er það? Skoðum bara Spectre í staðinn, hún er að drepa Harry Solo. Nei. Nei, hún bara flúði land. Það var bara ögrun. Rúbik er level 7 sko. Það er 20 mín búið. Þeir eru bara kaldir, aðeins. Rough gaming sko. Hillu. Ok, finna King Chris og hann döður. Þetta var... Já, þetta er bara út. Út með þig, Axari! Það er að halda áfram. Út með þig, Axari! Ok, ég blísi ekki út. Hann hitti ekki neitt. Jú, hann hitti Harrison Solo. Nei, ég er að segja Solo, var hann ekki últað líka með... Já, einmitt, ég menna. Og hitti ekki neitt. Hörðu, wow, sjáðu Gyro! Ax! Döður! What the fuck, hvað skeiði? Flott, aðeins premature. Príkömmaði hérna inn í Abadonin, já. Blink. Nei, þetta er einn döður Ax. Já, döður Abbi. Nei, ok, Ax flott. segir. Ax er ekki döður, maður. Hvað? Hann er ekki svo tæpur? Þetta var alvöru Clown Fiesta núðlu fight. Ég haf gaman að svo leiðis. Ok, King Chris er bara respawnað. Þeir eru búin svo lengi að möndla á myndinu. Silfurskottan deyr ekkert. Nei, hann er helvíti feitur á þessari silfurskottu. Daggarinn kemur hérna úr base. Það gleymist að þú daggar of snemma þá... Já, þá kemur hann frá uppröðunulega stað. Já, það tekur korteri fyrir hann að mæta. Kannski ætlaði hann að var að plana eitthvað svona cool guys don't look at explosion, skilin eftir lágan og láta daggarinn klára hann sko. Grjótart sko. Þú veist, hann var bara með 2000 HP að daggarinn fór í hann, það var smá brekka. Axinn hefði viljað klára hann og hann var alltaf búinn að príkoma. Já, Það er eitthvað verið að tepi hérna topside, það vil ég kannski reyna að finna eitthvað. Við vitum Gyroen? Já, ef þið finna Gyroen það væri rosalegt sko. Þá er bara word.exe á desktopinu hjá Blísi sko. Svo sett. Það er líka... Samt gæti fundið hann sko. Nei! Úi! Það er alveg Galaxy Brain dæmi að hafa bara gíska hann verið þannig. Já, þetta var mjög vel lesið. Hann læst hann. Þetta er ekki gott. Get out, bro! Þeir getur náttúrulega drepið bara Dr. Vesti. Þarna er diffusalan reyndar að koma inn, hann gæti ekkert últað. Já, líka bara verið tím sko, hann var bara að palla einn í heiminum á þessum Earthshaker sko. Þeir góða bara inn meira. Breyttist í pappírspjasa síðan. Þetta getur kannski, hann er Lára á Gyro. Ói, blístu minn maður, wow! Gott skrím, Gaur Harrison Solo er alltaf með skrýmið sko. Og Gyro lifir. Auðvitað. Alveg eins og við sögðum. Já, ég hef aldrei áhyggjur. Það er hljósið dæft. Vá maður. Solo var level 7 á hann, level 10 núna stór hættulegur. Hann er að spila þess að fæta sjúklega vel ef að Spectre er ekki bara að skalla hann sko. Já, hann finnur pollin líka sko.
Þetta dauður hjá Kíró sko. Þetta enda dauður Rúbik. Misklikk, mistæp með munnunum. Hvað Mannssonar að fara í items? Hann ennþá simp mode síðan í seinasta leik eða hann Sigma Gleipnir? Það fáum við ekki að vita. This remains to be known. Já, Sigma Gleipnir. Sigma boy. Þetta eina leiðin til að spila Hoodwing sko. Já, gaur. Ekki hjálpa liðinu með því. Það fucking overrated að hjálpa liðinu sínu, honestly. Nákvæmlega. Dogs. Me kill hero. Deja vu þegar þessi tveir hérna voru í lautaferð á hana. Hlaupa niður. Round 2. Sko, Gyro hann að lappa mótið. Það var mjög fyndið að myndi finna hann aftur, sko. Hann veit ekki. En vita þeir vita sko. Oh my god, Spectre! Já. Vá, hvað þeir að lesa þetta maður? Við veit ekki með ykkur. Gyro dáinn sko. Ég get ekki allt sko, eða nokkuð, nei. Þetta eru svo góð pick-offs fyrir TSR, þetta alveg. Þeir eru að spila þetta Spectre ógeðslega vel sko. Spectre líka komin yfir hann í net worth. Já, einmitt. Bara liðið hans bara þefar það uppi og hann var bara free kill, bara endalegt, bara off cooldown jafnvel sko. Hvað Spectre að byrja að builda núna? Orchid, Manta. Skært. Ekki betra 5 kmh Radiance Blade Mail, bara býðið í 40 mínútur strákar síðan kem ég. Það bara leitaferð nr. 4. Já. Það bara Blísi og Pollur duo squad á botinu sko. Núna reyndar enginn þetta til að finna. En nú vissi Gyro, það ekki séns að þeir koma aftur á sama stað. Já. Þeir koma aldrei þrisvar hingað. En nú líka bara hann með bodyguard. Þeir eru báðir supportandi bara á honum. Hann samt með svo helviti sneaky ward sem þeir ná að setja út þarna. Sjá hérna, þeir sjá Earthshakerinn, þeir geta drepið Earthshaker. Hann dauður maður. Já. Adios, Shaker. Það komin smá keisla í þá. Já, einmitt. Þannig að Frikki, hann farinn. Já. Hann manifestaði keisluna yfir á TSR King Chris Spectre. Max misjudged, já. Bara einmitt það sem ég var að spá. Og blíki fyrir. Þetta ger ekki neitt. Flott. Axarinn ekki búinn að vera hérna mikið að sjóa líka með, þú veist, þegar þeir fara hérna 2-3 og King Chris ultar inn í killið, þá Axarinn bara búinn að vera turbofarma, sko. Hann helviti stór á kvop. Þeir finna ancient stakka hjá þeim hérna. Þetta dýrt fyrir kvöldan. Já, það hefði verið helviti gaman fyrir Gyro en að fá þetta. En því miður þá bara fær maður ekki allt sem maður vill. Já, bara að bakka. Þessi Spectre er alveg stórhættuleg. Já. Hún getur drepið, núna það heldur ekkert bara Rubikinn sem hún getur drepið sko. Þegar þeir finna á Axe, kannski Shaker eða Gyro eða eitthvað, þá deyja þeir bara líka. Já. Vita af fútvinglum hérna. Vilja sannilega bara fixa veifið samt. Kvopper making her way downtown. Mæta liðinu. Wow, Venator bots. Ég held á þessum tímabúti þá þarf Gyro það bara að koma sér núna full build og með Satanic til að eiga eitthvað chance, þannig að streipa hann sjálfa sig bara á Spectre og... Já, true. Það samt eins og maður sá áðan, þú veist, þeir eru ennþá með, þú veist, teamfight spella, sko, sérstaklega ef að Rubik nær
Ice Path eða Scream eða einhverju svona gúmmilaði. Og ef Össveikir bara næra að últa. Já, þá er það með gott follow-up inn í Echo-slammið, sko. Svo ef að Dr. Vestin er að finna það er það náttúrulega bara geðveikt, sko. Þetta var vel gert. Já. Það er svo að taka stöðuna. Pollur og Axin Viljan. Guður, ég held að Grey Big sé ekki að gera annað en að sjá búið veifum allan leikinn, sko. Hann situr bara á okkur turni og ítur og kú og veifið. Geðveikt gameplay. Hann er samt level 16 og hæstur í liðinu sínu af því að það er svo gaman ítur og kú og veifið. Já. Öruggasta leiðin til að forma. Já. Það er eitthvað, it's a dirty job but somebody's gotta do it. Ok. Þetta er einn flott mapp. Glimmer! Ok, þeir eru með vissin á henni, hann stendur á sentri í hana. Ég held að Rúbik þurfti bara að fara í linken, sko. Já, bara gangið vel með það. 55 mínútna líknistæmingi að koma inn. Ég honum hálftíma. Ok, let's go. Það er ekkert spektar út í en það bara þarf ekki. Nei. Oh my god, sko. Blísi er óna á þessum Axe. Það er búið að læsa öllum drifum og allt, sko. Já, öskra á hann og senda hann. Láta hann heyra það! Nei, ok. Nei, þetta er vinur hans, þannig að ég ekki. Bot. Það var aðeins að láta hann heyra? Já. Guður. Ok, þeir drepa silfurskotuna. Nú hættir þú að fixa waves. Það er að fá sér tebolla á meðan drepa hann, sko. Herðu, Abbótonin hleypur inn Save Friend Syndrome hérna. Herðu, wow, maður, Gaur, þetta gerir svo mikið damage á Rúbik með þetta spalla. Hann á ennþá ulti. Já, þeir geta þér fundið. Herðu. Oh my god, sko. Spectre er náttúrulega lág, sko. Nei. Þeir eru coming in with the numbers á TSR. Koma svo. Þeir vilja drepa Dr. Vésteinn. Nei. Oh my god, það kom ekkert Echo, sko. Hann náði ekki Echoinu. Þeir finna Big Finn líka, sko. Hann á ekki ulti, hann er flott. Guður, það vantar svo, þú veist, það vantaði bara follow-up þegar Harrison Solo náði að öskra á alla þarna. Þeir voru bara 3 með 200 HP, en það bara dugði samt ekki til, sko. Þetta er allavega í augnablikinu ekki að lúka hot fyrir Kuta. Nei, en þetta er að lúka gott fyrir Game 5. Sem er í raun win fyrir okkur öll hinn. Já. Sko, já, ef maður talar hamingju í heiminum, þá er þetta -5 manneskjur í hamingju, liðsmenn Kuta, pluss í hamingju rest, sem eru, 7 biljónir eða eitthvað. Þannig að það í þessu keisi skiptum við mikið meira máli en þau. Já, þannig að þeir þurfa bara að taka þetta á kassan fyrir okkur og setja þetta í Game 5. Og með doktorinn, sjúklingarnir þurfa bara að bíða. Já, fólk getur bara að dáða það morgun. Hvað, voða? Já. Og 80 set á King Chris. Það er akkurat ekki það sem að Kuta vantaði. Og hann ætlar að fara í skati næst. Ok. Meira líf, meira mana. Já. Meira sló. Verður tanki, sko, á þessum skati. Svo hann er á svona pínu skvissi núna, sko. Hann ætla ekki með þetta blade-maila það sem að vanilega farið í, þannig að hann er bara gott að því að bífa sig aðeins upp. Svo bara spurning, ætlar hann að fara í klára Bloodthornin eða uppgreita Diffusal? Ég segi bara only time will tell, sko. Já. Ég veit bara að mannsonur er með gleipnir. Já, það er ekki búið að rætast úr leiki á Dr. Vésteinn eins og hann átti ógeðslega gott lane á early game og þú veist, náði að solo-killa kvoppina og bara, þú veist, mjög flottan leik. Þarna gæti Silfurskotta down. Nei, Silfurskotta upp! Júlur! Wow! What a twist!
Hörru, býtu. Ok, pollur inn, BKB notað á Earthshaker og þeir finna Spectre í baklínunni en hún Aegis. En hún samt hennilega bara að fara að hyggja sig. Ekkert úti. Já, Begla tekur í burtu þetta silence. En þeir finna fucking gyroinn, maður. Hann ekki að finna... bara með radar detection á þessum gyrocopter, sko. Word.exe, check the PC. Nú býðum maður eftir góðu... Þarna kom það, ekkoði sem við þurftu. Er þetta nóg? Er þetta nóg? King Chris! Oh my god! Guður, what a gamer! Heyrðu! Oh my god! Hann nær honum! Hann hoppar inn og nær honum! Dr. Viesteinn, maður. Hann fellur mótið en þetta var huge pick-off. Og það ekki ennþá búið, það buyback Spectre! Buyback og Spectre? Já! Inn með þig! Meira! Meira! Upp með þig! Niður með þig! Út með þig! Þessi öndurlót ætlar ekki að deyja. Nei, guður, guð minn góður, sko. Það búið að lemja hann svona 18.000 sinnum í þessum quarters fight, sko. Þarna kom daggarinn! Guður, cool guys don't look at explosion, sko. Litli King Chris. Daggar úr fountain til að drepa hann, sko. Ok, en þetta kostar samt buybackið og Aegis. En þeir fá allt á móti. Já, og voislanar bara tekinn. Sko núna samt ef þeir ná að finna pick og fá Spectre-inn, þá geta þeir forsað einhverju stóru objektifi, sko. Já. Þá geta þeir bara hlupið niður jafnvel einhverju raksa, en gallin er að þeir eru ekki með tier 2 niðri. Það ekkert opið, sko. Þeir eru búin að eiga svo erfiðan leik. Spectre er mjög þreytt á því að tína alltaf greið solo. Já, einmitt. Þetta bara döstan. Já, já. Það Erni náttúrulega fleimar ekkert eðlilega mikið þegar að Kors eru ekki með döst, sko. Þannig að það er sannlega búið að láta að heyra það þarna. Það er komið BKB á Gyroinn og stytti sér Satanic. Já, hann er alveg, já. Hann verður alltaf bara stærri og stærri þessi blessaði Gyro, en hann er samt bara dauður einhvern veginn. Já. BKB for what? Herðu, hann hoppaði inn á Shaker, maður, what the fuck? Ok. Þetta var... En hann er farinn út, sko, á Spectre, það er engin Spectre. Oh my god, hann er... Hann lifir? Hann er að fara að lifa þetta Dr. Viesteinn, sko. Blísi er steindur, hann stendur inn í öllu gúmilaðinu frá Underlord. Hvað er Rubik á hann Scream? Já! Harrison solo, maður. Hvað er í gangi hérna? Þetta var svo tæpur fight, ert að grínast, þetta hefði getið orðið svo gott fyrir Kuta en þeir missa allt. Allir svo low. Þeir eru svo low. Guður, bara ef Gyro var ekki með 0 damage stelt. Þetta er kjóllinn á Kop, sko, hann er hrikalur. Já, bro, en... Harrison Solo er samt að karja þessa fæta svo hart, sko, þú veist, hann bara, hann er alltaf Kopoltínu, já, grunns, þetta er barndvæn skemmt, sko, Flemming er að horfa, viltu hætta þessu? Kjóllinn er til að verja fólki frá þessu. Þú var ekki einnig með double damage, double D's, skoður, imagine, sko. Shoutout og Arsla stóta 2 smött. Já, þetta hefði verið fætin held ég sem þeir hefðu þurft að vinna, sko. Og Gyroinn hefði náttúrulega þurft að fá gúmmilaðið sem hefði komið frá því, en hann náttúrulega byrjaði á að láta skrá sig og deyja bara. En þá delayast Satanicinn. Já, einmitt. En kannski er það eina sem vantar að halda honum lifandi þegar hann er jumpaður svona og svo næra hann að Satanica sugu. Já, en hann bara, hann deyr alltaf í kollinu held ég, sko. Þeir eru með svo ógeðslega mikið damage. Sérstaklega ef þú veist, Jakiro og Axe eru saman, þú veist, þá ertu bara stunlockaður, þú ert ekki bara að gera neitt nema bara fara með faðivorið, sko. Það er í Fresher á leiðinu á Earthshaker, einhvern tímann næsta lífi. Já, já. Svolítið langt í hann, eða? Jó, hann er bara 3000 skull í hann.
og hann vill örugglega buyback líka á þeim tímapunkti þegar það er komið. Bang! Síðan er náttúrulega King Chris er komið núna með í neutral element sem hann silencer. Það er geggjað að myndi ná að beita dispelið frá Abaddonunum á það silence og nota síðan orkitinn sko. Já. Þannig með smá buffer hérna á dispelið. KS átt af lastið þarna? Já, gaur. Grief me. Axarinn er líka bara búinn að eiga svo frían leik sko. Þetta eru bara supportarnir og Axar eru bara að hlaupa og finna pick-ups fyrir Spectre og Axarinn fær bara allt farmið á meðan. Já. Bara að fara að ryksu upp mappið, bara gamli húfurinn. Hún er komið með skati líka sko, þannig að... Ok, en þeir smókast hérna, þið veit að Spectre, þeir eru með damage síðan. Ó, geðveikt echo maður. En bara strax, jújú, hann er steinduður. Ok, og 3 manna koll, en er eitthvað follow-up, Gyroen. Ok, þeir eru með damage, hvar er Solo? Nei, hann næri ekki screamin á móti. Ok, þetta er samt gott, þeir missa bara byggsa sko, þeir hefðu geta mist svo mikið meira, þetta er geggjað pick-up fyrir Puta. Hverju náður Rúbik? Hann tók kollið. Já, stórhættulur. Já, garga á mann og annan. Hann var byrjaður að bakka þegar að kvappa öskra, hann var sem þeir ekki í range á spelstílu. Þeir smóka móti. Það er mögulega hefna sín. Já, Ax er ekki með þeim sko, þeir þurfa svolítið á hann Ax held ég. Klár líka. Svo það er engin Spectre sko. En það er samt, núna er Big Tiri fucking Quapmite með double D's. Að öskra hann mann og annan. Nær hún, oi, þeir finna Gyroen sko. Bara Karrian dauður, Ax er ekki með og bara we go, bara keira. Það er engin carry nógu sterkur til að höndla þessi double D's. Nei, gaur, ekki myndi ég gera það. Það er bara að drukna. Já, herðu, þeir drepa 3 og tapa engum. Nei, þeir drepa 2, hann var dauður á Underlord í lík, sorry. Please, ekki ít á inspect taka núna, sko. Ekki gera það. Minn góður. Kannski bara Hoodwink. Já. Já, Ax, svo þess að Pex. Það má ekki. Please, ég er búinn að eiga geðveika leika á þessum Ax, sko. Þetta er líka chat-hetja fyrir chat-player, sko. Stýr sér að hringja, hann er ekki hræddur við neitt. Seinast þegar einhver pikkaði Ax í bara tournament game decider þegar þú ert leik undir, það var bara Sepp á 10-8, sko. Bara Sepp og Bleezy. Þeir eru Arno og Other. Það eru hann Blade með Lars Towerinn. Spectre er inn. Halló. Spectre, halló. Ok, þetta var ekki gott ulti hjá honum og Siggar. Nei, hann var farin út aftur á Spectre-num sko. En þeir getur kannski eld sko, Spectre er í Pakistan. Ok, Biggs mættur, finna Gyroen. Spectre er að koma á móti. Það er blink. Já, blink á hana. 3 buyback fyrir Young Paul, Immortal Player. Ég veit ekki það sko. Og hvað er þið með þarna? Ok, Hoodwink, Mannslónur, Forstaff, Guð. En, ok, hann er að fara að sleppa mögulega. Nei, bang, döngt. Örsegur á hálóftunum, bara nýji airbussin mættur hann. Hitt ekki ulti og hann var samt brjálaður. Já. En þetta voru 3 buybacks og þú veist, pose 1 og 2 sem bæja hana. Þetta er orðið helviti dimmt yfir þessu hjá Kuta. Spurning hvort að Gyro fara að ná að klára hann Satanic ef hann var ekki búinn að því. Nei, þú veist, hann er, já, þessi Gyro er ekki að góðan leik. Nei. Þetta var líka eins og segja, þetta var pungurinn á borðið að first pick hann. Við hljóta að hafa verið núna þýrikrafta einhvað á móti þessari hetju eftir að hafa tapað mótinu 2 leiki í röð. Og þeir eru svo sannarlega búnir að því. Það er bara Ax Spectre, finna að drepa Gyro. Ekki ennþá vita hvað Spectre er að fara í? Nei, hann er svo mysterious, non-calent og mysterious, hann King Chris. Geta alveg verið í offline mót sko. Já, gaur, sá hann er bara fyrir dust, gamer. Ok, Rósjan er uppið.
Já, hljótu nú að fara í hann, ég held að, það ekki. Jú, þeir ættu líka að vita það á kvita, sko, en þeir eru samt einhvern veginn bara eitthvað svamlu mittið, sko. Það ætti kannski frekar að vera að spila botside að reyna að ná okkur pick-offi á meðan þeir eru að setja upp. Svo núna eru þeir bara 4 þarna, sko. Mannsson eru bara í base. Já, það byrja bara rósinum. Og Kuti er alltaf langt í burtu, sko. Þeir eru bara enga veginn í stöðu til að kontesta þetta, en samt er ekki einu sinni all liðið á TSR þarna. Þeir velja sennilega bara að gefa þetta og reyna að skrapa upp eitthvað nettur á gyroinn. Kuti þurfum bara að fá eitt kraftaverks tímfætt til að ná alvöru uppeyju á þennan, sko. Já, þeir þurfa að ná bara einhverju drauma $1 million ekkoslammi inn í einhvern Rubik's-spell og þú veist, einhvað... Gyro að... Já, og Gyro að fá að lemja, en það er bara svo ótrúlega margir hlutir sem þurfa að ganga upp í réttri röð þannig að það sé að fara að gerast, sko. Kannski þarf Bigli bara að fórna sér í einum Tormentor. Já, og það verður spurningu Bigli myndi fara bara á solo og Tormentorinn, deyja, þeir bara, þeir eru bara 4, go, go, go. Spóla yfir sig. Ég meina, maður veit aldrei. En Gyroinn er ístöðan sem var að klára sér tanning núna, eða búin að því. Þessi Kopp er líka allt of tanki. Já, gauður, þessi Kopp er fokkin litli jeppinn, sko. Hún ætla bara að klára Dagon. Já, það er bara Dagon 5 á kallinn, sko. Aldrei verið stittra. Komið Satan er Balús. Já. Hann er alltaf komið með þetta survivability sem hann þarf í fætunum ef hann nær að poppa itemunum sínum. Ok, Blast Creep Wave. Það á engu kúltóni, já, var að renna út líka. Hver er Gyro að býja eftir? Bara von, held ég. A New Hope. Þetta er allavega létt despair hjá Kutta í augnablikinu. Já, þetta er helviti sprekka hjá þeim, sko. Ég hef trú á high ground defense-inu, sko. Já, það er alltaf, þú veist, Underlord að sjá bót veifinu og þú þarft að spila inn í þetta ekko og svona. Líka þegar þeir eru bara fastir í base, þá geta þeir ekki sjóað á veifið, þannig að Spectre getur ekki drepið það. Já, wow. Bara bannað að löpa á base. Gaming. Axe ætlar að refresher. Já, ég fíla það. Bara meira stunlock. Meira öskur. Já, öskra meira. Hleypa reiðin út. Spectre að fara í Butterfly. Já. Það búið ennþá verra fyrir greið Gyro. Já. Ég veit ekki alveg hvernig þessi Spectre á að fara að deyja neitt á næstunni, sko. Þú þurfa að gera það tvisvar. Það bara að fá eitt refreshaðan Echo Slam í andletið tvisvar. Já, það er eiginlega eina leiðin sem er hafa. Bara svo erfitt að finna hana í þetta slam, sko. En maður sér samt, þeir eru líka með svo gott wave clear á Kutta. Það er svo erfitt fyrir þá að góa á eitthvað high ground push á einhverju wave, því að wave bara hverfur. En þeir eru náttúrulega með þarna helvitis fánan. Þú verður mikið sér líka þeirra. Já, fáninn, góði. Fáninn minn, fáninn minn. Herru. Hútvengin er bara að færa í Daedalus, sko, ekki vera fyrir. Auðvitað, Mannsónur Gaming. Ok. Spectre er ekki hrættu neitt. Ok, Glyphi notað. TS er bakkað, þú veist, þeir þyrftu helst að drepa hana fána á Glyphinu, sko, en þeir náðu því ekki. Turnin fallinn. Samt drægir við að fara þarna upp. Mannsónur minn! Oh my god, sko. Hann er svo góður.
Þetta var ljótt. Já, þetta var rosalegt. Forza bæbökkunni hjá Rubik, hann náttúrulega bæjaði ekki á þann. Núna eiga bara 1 bæbökk og það á byggsta mínum held ég. Ok, Aegisinn alltaf nær og nærði að poppa hérna. Ég held að það sé akkurat það sem King vill, sko. Það var bara 20 sek eftir, hann vill bara deyja maðurinn. Hann fari ósk sína uppfyllt að hann stendur í pit. Ef þið vilja góða eitthvað, en bara þeir vita að það allt TSR á bak við hann. Ok, þeir droppa þessu bara fyrir veifið. Ok, please, BKB, hann vill inn, hann vill eitthvað, hann veit ekki alveg hvað hann vill. Ok, það speikar ætlar ekki inn. Hann bakka bara. Mannsonur, hann bakkar ekki, sko. Ég held að Örsíkinn hefði getað blinkað en últa bara, sko. Já, þeir voru eitthvað rægið við þetta. Þeim leist ekki alveg á þetta. Sko núna, já, einmitt. Spectre náttúrulega bara bakkar, hún náttúrulega bara Spectre. Kemur bara aftur. Já, hún, þú veist, bakkar aldrei, einhvern veginn. Útvinga bara lemja. Real carry. Það örstutt í að Mannsonur sé að fara að taka fram úr Dr. Viestin í netto, sko, hann munið 200 gull. Hann getur náð bara honum og byggsa bara saman ef hann fær 1 kill. Það líka högg á móralinn þegar Hútvingi fer hann að out-damagea carryðinn, sko. Já, það einhvern veginn endar samt alltaf þannig, sko. Heimski íkondi gaur. Sérðu þennan gæja á Hútving, maður? Hvað hann að gera? Hörðu, ok, en hann deyr ekkert deyr og hann búinn að BKB Satanic og hann lemur. King Chris að falla, hann örlár, hann dauður á Spectre. Hútving kemst í burtu. Hútving út. Mannsonur ekkert að fokki spauga í þessum leik, sko. Ok, þeir ná Young Pod og King Chris, en þeir eyða buybackinu hjá Biggs að eyða. Já, þeir eyða buybackinu í það. En það samt, þú veist, þetta samt það sem að Kuti þarf að gera. Þeir þurfa að ná að spila á þessum buybackinu núna. Þeir hljóta nú fyrir að styttast í, buybackin sem þeir notuðu áðan hérna á toppfætinu. Gyroen með buyback, kom með deitalaus. Og það bara auðvitað, þú veist, þeir eru með á líka á shakertum, sko, bara svo lítið gull sem vantar. Nú bara spurning hvað getur hann farið illa að halda sér á lífi og hent út meiri skaða, því... Já, þessi Gyro, hann alveg kominn online, sko. Svo hann kominn með þessi 4 item sem hann þarf. Og maður sá það alveg í þessum fight, þeir bara, þú veist, hann náði að poppa öllu og þeir bara byrjaði bara ráðni í kringum hann. Þau eru á veiðum. En... Þau finna hann. Þetta samt erfitt kill, sko, en hann einn, hann aleinn. Þarna. Dörrun. Þarna. BKB TP. Já. Hann ágætt TP. Ó, hann hefði þetta að bíða með BKB-in. Já, hann kemst út hvort sem Mátti reyna. Já, þetta var good try. Sá veit sem reynir, eins og frægu maður sagði eitt sinn. Einhvern tímann, kannski. Mannsson alltaf bara klár hann að leik, sko. End this, segir hann. Hann einn að pússa high ground. Hvað hann kom þessi gæi? Hútvinginn minn, sko. Og þeir banna hann ekki. Nei, ég veit ekki. Ef þetta fyrir GFM þá held ég þurfi bara að banna þennan, sko. Þetta bara lítill sætur íkotni, hann getur ekki valdið nefnum skada þessi. Nei, það ekki þetta að segja á damage-tölur núna, eða það? Gaur, hann verið komið með deitalus hérna til smá, sko. Hörðu, passaðu þig, Ernir, passaðu þig! Það rétt fyrir af. Maður, wow, hann kannski þetta bústi maður, þetta ætla að vera viss. Því hann líka eitt huge timing, það Abaddon Axe. Það gæti reyndar verið. Þá hafa þeir mjög mikinn, þú veist, þá hafa þeir 6-7 sekundur í þessum tímpötum sem að Gyro bara unkillable. Og ef hann að lemja á meðan, þá ættu þeir að vinna fæti. Ég held að þessi gæti orðið svolítið langur. Já, TSR líka ekki með, þeir ekki með lið til að pússa inn í þetta lið á Kuta. Þeir ekki með svona mikið, það engin svona real tower hitter hjá þeim, sko.
Áðan var það bara Big Nut Spectre en Já, með Aegis og stóð þarna, þú veist, hann þarf Aegisin til að góða high ground, það svoleið, sko. Og Kvötamenn eru farin að spila hérna mjög varkárt og saman, þannig að þessi pick-off sem að voru í boði áðan, þau eru ekkert í boði lengur, sko. Þeir vita bara þeir eru að treysta á að vinna fight á high groundinu. Já, það er bara þeirra leikillinn að leika áttur, það er bara að hanga þarna og bíða eftir missteppi hjá TSR og vinna fight út frá því. Ég held að ef það er eitthvað svangur, þá er frábær tími til að panta sér pítsu núna. Já, við erum að fara í 87 mínútna, dömur mínur og herrar. Frábær tími til að fá sér Road King. Já, shoutout á Happy Hour á barnum. Já. Roshan, hann er að fara að spána. Hann ætti nú að vera að fara að setja upp fyrir það. Hörðu. Þetta locked in stöður íkvörni. Já. Hann, hörðu, hvað hortaf maður? Gaur, þessi gæi er playing out of his mind. Hvað meinar þú forstaf upp á heikrátt? Er ekki góðu það? Hvað er langt síðan þessi Hoodwink dó? Gaur, það var bara game 3. Jesus. Hörðu, ok, finna Poll á topside. Hann er ekki jafn sleipur og Hoodwink og hann fellur. Dauður í 100 sekundur. Jakki Steina, RIP my bro, sko. Þau fara í Rósan í þriða sinn. Enn og aftur eiginlega ekkert sem Kuti getur. Fá þeir ekki refresher stjart úr þessum Rós? Jú, það ekki. Heyrðu, býtu. Hörðu, Bixi minn, hann augrar, stoppaðu. Gott að það er hægt við hana. Ok, þetta henda refreshernum á kvop, það er ekki ekki að. Öskra meira, það er refresher á öllum sem öskra í liðinu. Já. Ok, Sjardin er einhver staðar, annar staðar bara. Herru, þeir sjá Gyro á vorti. Spectre þeir sjá Gyro á topp. Nullify. Gyro veit, sko. Veit. Gyro er að fara í Silver Edge. Ok. Það er fínt. Það er fínt að breyka Spectre. Og Axe. En það er 34.000 gold lead. Já, en þú veist, þetta skiptir samt í alvörinu ekki það miklu máli þetta gull, sko. Þú veist, Gyro er með allt sem hann þarf til að vinna fight ef hann settur upp rétt fyrir hann. Og það er bara hetjan sem er að fara að vinna þennan fight fyrir Gutta. Ef þeir ná að setja upp góðan fight fyrir Gyroinn, þá held ég að TSR deyja þig. Já. Ég held að við séum komnir bara í smá stalemate hérna, sko. Já, stálinn stinn mætast í kraftféladeildinni, það er svoleiðis. Mannssonar átti nú að taka þetta, hann er real carry maður. Já. What the fuck? En á sama tíma, hann þarf þetta ekkert að kemast alltaf í burtu. Já, true, hann þarf ekkert children, hann er ekki dog. Við erum að nálgast level 30 á Koa. Ok. Hún er komið með refresher orb. Hver er með Sjardin? Hver er með refresher Sjardin? Er hann bara ennþá í Róspittinum eða? Hvað? Nei, eru... Spectre er með hann í Rassvasan. Já. Ok. Ef hún ætlar að nota þetta, hefði kannski verið betra að vera með Axe en þá, en já, hann vonandi fyrir að gefa... Já, hún er samt með refresher orb, sko. Já, þá græður hann ekkert á þessu. Nei. Hann er með refresher, græður ekkert á þessu. Kannski bara Jakiro? Já. High-low 2 makropæðurum, það hljóma heldur verið. Hann er ekki refresher að það. Jú. Já, hann er með Sjardin. Nei, hann fekk Sjardin. Já, fekk Sjardin, já, það er mitt. Það meikar meira sens. Þið þarf nú ekki að púlla þig daginn þegar þú helst að gæti nota bæðir í refresher og Sjardin. Vá, bara fleima hérna 3 vikum fram í tíman, sko. Já, en þá hefur líka Harrison Solo 2 sjensa til að stila makropæðir. Þetta er grífessi refresherar. Þetta er bara Rubik Gaming. Rubik einn að fáum hittum sem elskar enni mér í refresher. Já.
Ég náði ekki ultinu. Hann ultaði aftur. Ég náði. Herru, nú ætla þær að reyna. Banner. Spectre samt einhvern veginn bara... Hútling. Rúbikinn. Fekk Rúbikinn Ice Path eða? Ég sá það ekki. Hvað spellir hann vel á Rúbik? Það verður 27 buyback í boði. Við erum bara rétt að byrja hérna sko. Það ok, Axe inn! Tryggja manna koll! Blísi! Oh my god sko! Þetta var... Strax búinn að forsa 2 buybackum. Gyro, buyback. Ok, buyback Rúbik líka. Hann að falla á Earthshaker líka. Mannsónur bara inn! Hann vill meira! Og hann fellur íkornin. Ok, poppar Aegis og King Chris. Kemst hann út. Þetta erfitt, þeir eru allir þarna sko. Lift honum upp. Já, hann hlýtur að deyja. King Chris dáinn, en þeir eyða... Þetta voru buyback. Ok, þetta voru... Dr. Vésteinn, nei! Oh my god, Axarinn! Hann baðar hann og sápar sjampo og hárnar eitthvað allt! Og hann fellur á móti, oh my god! 10 killstreak á Rúbik. Rúbik Gaming bara... Hann verður bara afskrifað eitt kúlulán hann sko. Þetta var rosalegu fight, buyback 3 hjá Kutasamt. Þetta var dýrkeypt. En þú veist, maður sér hann, þeir ná ekki að pússa. Það er ekkert building damage eða neitt. Nei, þeir ná ekki turninum. Nú Kuti vonandi ætti að ná þessum, kannski næsta. Já, minna þeir eru bara að fara að lappa upp á þetta high ground og forsa buyback, sko. Menn ekki dragið við það. Ég trú ekki ef að Kuti sé verið að vinna þennan leik, sko. Guð minn góður, sko. Sérstaklega með þessum Erni í liði, sko. Þeir eru búin að vera bara 30-40 networth undir, sko. Stórhættulegt buyback. Það var að spawna tier 5 items. 1, 2 og nuna. Spurning hvort þið fattið það? Já, þeir eru að pinga hérna eitthvað triangle og eitthvað, þeir vita alveg held ég. Kopp tekur bara Giants ring, verður ennþá stærri. Já, það spurning hvað þið vilja taka, sko. Hvernig virkar það ef þú ert með Mirror Shield og Spectre ultar þig? Kemur bara illusion af þér á Spectre, eða? Það mjög góð spurning. Þetta gæti verið eitthvað sem við munum komast að jafnvel, sko. Hvað var Gyro með? Hann var ekki búinn að velja item. Hann tekur Mirror Shield á Gyro. Það lúkkaði eins og að væri með Giants ring í backpack. Já, ég sá það. Hann var með Giants ring í backpack, held ég. Axtar með valkviða, veit ekki alveg hvað hann á að fara í. Force Boost og Rúbik. Hlaupa, rætt. Desolator á... Stitjan, Deso, Spectre, ok. Það er bara orðið erfitt fyrir TSR að fæta inn í Kuta, sko. Þeir verða að fara með eitthvað stórt advantage á þetta high ground. Bara Aegisinn og allt, refresherinn var notað, það var allt notað. En þú veist, jú, þeir bæja back 3 hann aðan, en... Hvað tekur hann? Þetta er náttúrulega aðal tæmingi núna hvað Mannstónur tekur sem tier 5 item, sko. Tekur Desolator. Hann ætti bara að fara í Apex, þá getur loksins eitthvað lamið þess að turna, sko. Nei, ekki Apex, þetta Pirates Hat, minna ég. Hann ekki skó? Jú, hann hlaupar hratt líka. Hann ætlar að eiga 2 forstaffa til að sprengja sér yfir mappið þegar það er búið að busta hann einun á highgroundinu einhvers staðar. Ok, og Apex á Dr. Vésteinn. Sá orðinn tanki. Það oftur á Spectre. 6.000 HP á þessum shaker, sko. Plus 1300 attack damage á toteminu. Ok, þeir eru eftir að velja hérna Biggs og Hopsinum. Spectre ult eitthvað... Ekki spennandi. Nei, bara smá tís. Spectre hann er kominn með Haunt, hann er með Axe, ok. Og sennilega bara að nota þetta fyrir visionið. Ok, ná að snæpa midturnin hérna. Þeir eru að smokar sig nær og nær þessum byggingum.
Það er samt bara ótrúlegt að það sé búið að vera þetta nettur lít allan tíman og það sé bara farin ein lína á röksum sko. Það er galið. Hvað Kutir búin að ná að halda sér inn í þessu leik. Og spurning hvort þeir ætla bara að býja eftir öðrum Rós. Já, ég held að það sé playið sko. Þú veist, það er ótrúlega erfitt að fara hægnóttinn í þetta lið og það er líka Rósir uppi sko. Bara ef menn væri eitthvað aðeins að spá í því þá getur þeir séð það. Það passaði þið núna sko. Áramótin hérna á Gyrocopter sko. Bang. Búk og þetta, nei, var þetta ekki að nota þarna, hvað heitir þetta? Verður eitthvað garg? Það er eitthvað í gangi. Eitthvað hérna. Þeir finna shakerinn. Hörðu. Shakerinn, hann á bæbak, hann nota það. Ok, Tiny er farin að lemja. Og hann er samt búið með BK, hann er búið með allt. Þetta var ekki nógu gott, sko. Nei. Þetta var pínur röf. Það gleymist, hann er með svo stutt reynst að ef hann er með target þá... Menn öskra og öskra og öskra í þessum fætum, sko. Hörðu, mannslónur, let's go! Stönnaður, gaming. Hörðu, Echo og Young Paul. Hann verður að drepa hann allavega hana. Hann er með þetta, hann er bókið búk og þetta item. Hver? Hvar er Jakiro? Oh my god! Hvað er Gyroinn? Þarna? Hvernig deyr hann ekki? Oh my god, Young Paul er immortal sko. Bæbakka og hvað Earthshaker meinar líka sko. Þetta er svo galið item sko. Hvað meinar að hann dói ekki þarna maður? Það eru bara immortal spilarar sem mun eftir að nota neutral itemin sín í svona fight sko. Ég hefði steindrepist þetta með þetta bara off cooldown. Ok, núna er 1 buyback eftir hjá Kuta, eða það ekki? Þetta var allavega buyback á Earthshakerinn. Já, ég held þeir hefur bæjað 3 áðan á Aegis-púsinu. Núna á TS er að fara að kíkja í eina Rose Pit, sko. Hörðu, Axar er minn! Új, vittu! BKB, Nei, út! ekki nóg. Spectre hoppa bara út. Kvíðakast, sko. Það segir ykkur. Þessi bara að dansa þarna í kringu þá. Djúvill er hann kaldur á þessu Spectre, maður. Ég stönna mig ekkert. Það er aksjón, finna. Hann á ekki buyback, hann á ekki buyback. 2 daggarar í greið. Ok, hann sleppur og þetta hefði verið huge pick-off fyrir TSR. Það er komið desperation í bæði liðin, sko. Já. Þeir hefðu þurft að drepa hann Rubik, sko. Hann er að gera svo mikið í þessu fætum. Ég væri til að sjá púlsmælir á mönnum hérna. Já, ég væri bara til að sjá púlsmælir á mér, sko. Þetta er að slæfið með doktor í hinu liðinu. Já, hann er sennilega með bara blóðþrýstingin á þeim. Er þið King Chris? Spectre! Oh my god! Þetta var... Hvað var þetta, bro? Herðu, þetta... Nú er komið, sko... Nei, hann fyrir bara að fara. Ok, þeir gætu mögulega til næja núna Aegisnum á Kuta og tekið hann fyrir sjálfan sig. Það er sennilega gáfulega það sem þeir geta gert hérna. Earthshaker misti samt Courier sinn. Já, með... Nei, hann vantar aðeins. Já, ok. Já, ok, en þið ætlaði sé ekki að fara núna upp í Rose Pitin. Sko, Spectre er náttúrulega álíka buyback, sko, en þeir þurfa að fara mjög varlega þetta á topp. Þú veist, þeir mega ekki hlaupa þetta inn 3, sko. Nema þeir ætla bara að drepa Young Paul, því hann er þarna einn. Hvað er að gerast? Young Paul! Gaur! Not like this, sko, þeir eru að fucking þróa þessu. Einn að fýta á mínútu 66. Það má ekki, sko. Þú veist, það er ekkert sem skiptir meira máli í svona leik heldur en að vera allir saman. Þetta er komið svo seint, sko. Þeir megi ekkert gera þetta bara. Þetta geti Þetta var alls... Já, þetta var... Ok. Þetta var... Já, ok. Þetta var bara flex ef eitthvað, sko. Rúbik getur að láta menn heyra það, sko. Hver tók að Axin? Var það Rúbik eða var hann... Nei, hann var með Ax. Já, Underlord, ok. Underlordin. Við komum með pitt á gateið. Við veit alls konar gummilaði jörðin í þessu fætu núna. Þetta var rosalega. Heyrðu, þetta... Nei.
Hvað er að gerast? Hvaðan kom þetta Rocket? Hvaðan kom Axel á hann Hútving? Ég skil ekki neitt í hluti niður sem blessaði á Hútving, sko. Hann er með MG, Jesus maður. Já. Það er mér ekki óvart ef Hútving væri með meira damage heldur en Spectre og Kopp, sko. Já, örugglega, bara henda, þess vegna mér líka, henda 2 valnettum hann inn og það er bara fáránlega damage, sko. Þetta sjá Spectre, sko, þeir honum. Þeir eru að pinga á Spectre-in, sko. Það går fast. Nei, King Chris, ekki svona! Ekki aftur! Þetta getur Oh my god, sko, þeir eiga bæbak á Spectre en þetta er ekki gott, sko. Hörðu, hvað er Hútving að gera þarna, maður? Mannsónur er í geðrofi á þessum Hútving. Guð minn góður, sko. Hann er líka leipguður. Ég ætla ekki að horfa á hann leikur, sko. Ég skil ekki neitt. Er Hútving ennþá eitthvað búinn að deyja bara senastu 40 mínútur? Nei, hann er samt bara inn í 5 heti og sé bara hverfur hann hinum á vatni einhvern veginn. Hörðu, Æ. Vilja býða með þetta Spectre buyback en þeir held samt þurfa að nota það, sko. Refresher nota þeir drepa silfurskottuna en hún á buyback aftur. Hann er ekki ulti. Gyro er ekki á frábærum stað. Gyro, inn með Spectre. Eittir sig niður. Og sko, ulti eða Abaddon er að klárast. Nú er sko... Gyro, hann notar kæta hennar BKB. Oh my god. Þeir eru svo lágur á TSR. Oh my god, sko. Þetta eru svo mikla fíastu fætar, sko. Þeir finna Axin í pitnum, hann þarf að BKB-a. Oh my god, það er ekki nóg. Ætti að bakka hérna, sko. Tekur út. Gyro, hann fær kollið á Gyro. Hvað er follow-upið? Hvað er liðið? Nei! Oh my god. Dr. Viesnit. Gyro er líka bara ekki að deyja. Hvað er að gerast í þessum leik? Dr. Viesnit er að finna þá alla. Nei! Dr. Viesnit! Hann er að falla hérna. Abaddon heldur honum aðeins á lífi en þeir falla. Rúbik er með fokkin dagger axe. Oh my god. Þetta er dieback á Spectre. Þeir finna kannski hérna eitthvað á móti. Mannsónur, inn með þið, Mannsónur! Inn! Meira! Drepa! Nei, Hútving! Þetta er svo tæpt. Þetta er svo sketchy, hann er dáinn. Þetta er búið. Kutt er að taka hennan leik. Jesus. Oh my god. Almar er heima veikur en liðið hans kemur samt með hitan inn í Game 4 hérna. Þeir ætla að klára þetta. Titilinn heima Búðardal. Þetta er búið. Búðardalur á kortið. Oh my god, að TSR hafi mistnað leik úr greipum sínum er gjörsamlega galið. Hvernig hefur Kuti taugarnar í að spila þetta út? Þeir eru 40k undir allan leikinn. Axlarinn, hann er bara að gera allt sem hann getur en það er ekki nóg. Það bara er ekki nóg. Ég er ekki að reyna að vera leiðilegur en þessi leikur er búinn. Það er 6 fett undir á TSR. Það er GG. Kuti eru kraftvéladeilda meistarar í bumbudeildinni 2024 í rosalegum Game 4. Vá maður, þetta var sturlaður leikur. Ég er með gæsahúð. Þið hafi verið náð þessu er gjörsamlega galið. Viðtal! Oh my god, líka þeir spiluðu allir svo vel en samt bara, það þarf bara ein mistök og þá bara klára þeir. Ég veit ekkert hvað þessu vinnum. Ég er í spennufalli. Við erum bara svona kallt og... Oh my god. Við langar í knús. Þetta var rosalega. Það séu svo Hútving deyja, ég var byrjað að príka með eins og Axel á 20. mínútu. Ég held að Mannsónur væri að fara að drepa þá alla hann þeirra. Svo verður mér
Sound test. Telja. Jæja, kæru gestir, því lík og önnur sería. Ég ætla bara að byrja á því að fá bara rosalega gott klapp fyrir báðum liðunum. Þetta var rosalega sería.
frábær úrslit, ótrúlega gaman að horfa á. En því miður fengum við ekki Game 5 en þetta var rosalega spennandi þrátt fyrir það. Áður en við verðlaunin ætlum að kynna MVP kraftvéladeildarinnar. Eftir að hafa tapað 1 gegn í finals. Þeir eru í lower bracket sem þeir sæði Snorra og eftir 2 sigur. Matstjóðnar hefur sýnt bæði hæfileika sína sem kapteinn og mikill einstaklings stuðning innan liðinu sjálfu. Það er erfitt að finna veikleika í spilamennsku hjá honum og stóð hann höfu og herðum ofar aðra 5 í mótinu. Kannski ekki Viktor en svona á pari. Segir svona. Stórkostlegt wording, frábær liðsandi og virkilega mikill leiðtogi. Aðdáendavert þótti mótstjórn einnig þegar að Bollur lét sér spilaði Curry í einni seríu gegn Kitta Curry og samt náður að vinna þær seríu 2-0. Eftir að hafa sett fingur á þessa þætti og einnig þennan liðstanda á seglu sem að þetta lið hefur sýnt, óskum við Pálli innilega til hamingju með MVP. Takk hérlega. Takk fyrir. Fyrst ætlum við að kynna 3. sætið í kraftvéladeildinni og það er engin annar en Hendakallarnir, gjörið svo vel. Fáum Hendakallarna hérna á svið, tökum inn að lauflétta mynd, engin peningaverðlaun, engin medalíur, bara 25 sekúndna frægð hérna fyrir framan alla. Jæja, takk fyrir okkur, farið núna af sviðinu.
Já. Já, ég ger það. Svo það annað sætið, það að sjálfsögðu engin annar en TSR, gjörðu svo vel strákar, endilega komið inn á svið eftir frábæra baráttu. Fyrir barátt að segla, geggjaða seríur. Enn og aftur, gefum gott klapp, TSR, því líkir leikmenn. Takk hérlega fyrir TSR. Og þá komið að fyrsta sætinu. Og það eru glæsilegir hlutir! Sigurvera litlu kraftfélagdeildarinnar að gjöra svo vel, komið á svið og baði ykkur í athyglinni. Gísli, takk fyrir að koma með þessa leið. Skæra til 20 mánuða. Jæja, vil ég ekki rísa hann að byggar eins og það gerir í mótunum? Já, Búðardalurinn fær loksins 1 byggar heim til sín. Já, Begla tekur stuttaræði fyrir hönd liðsins. Tæni Gutti. Geggjaður. Bara þakka þjálfarunum okkar fyrir. Stóð sig eins og hetja. Jæja, að lokum ætlum við að sjálfsögðu í mótstjórn bara virkilega þakka ykkur fyrir að koma, sína lit, sína karakter, sína líka smettin ykkar. Gott að hittast saman sem fótboltasamfélag og virkilega kynnast og vonandi verður þetta bara ennþá stærra í næstu deildum. Þannig að, já, gefið sjálfum ykkur gott af. Takk hérlega fyrir að mæta og takk fyrir að styðja okkur og taka þátt. Síðast en ekki síst, þá erum við slúttum þessu bara algjörlega, þá vill ég þakka líka okkar glæsilegu mótstjórn sem að skipulagi þetta allt saman. Hann Snorri sem á bak við tjöldin, Hrannar sem hausinn af öllu operationu, The Face of Dota sem Beggi og öllum sem komu að, allir sem voru að kasta, takk hérlega fyrir. Og vonandi verður þetta bara enn stærra, þannig að enn og aftur takk hérlega fyrir og góða nótt. Og ég vil líka þakka stundar okkar. Hvað er það smækinn? Red Bull, geggjaður drykkur, ég mæli mig að drekka hann. Oat King, ógeðslega gott, ég var að borða 5 áðan, það að líða yfir mig. Ég bara í maníu núna, ég að segja bara eitthvað. Og sjálfsög ætlum að þakka, já, geggjum kraftvélum, Vektor minn. Það hægt að grafa sem við ætlum að taka mynd síðan saman og að lokum ætlum að þakka Kíu sem einn af flottustu bílum landsins og Elko sem að sponsora líka alla. Takk hérlega fyrir, góð nótt!
jólapartí býð ég öllum og sveitinni langömmu heillinni það mun verða veislunni mætti ég ruggun að pannfýtt svei mér þá þó ég hafi ekki víða farið ég umvafinn hven fólkið það geti svarið og minna gagn gera má þegar vann ég í sigöldu meyjarnar mig völdu til þess að stjórna sínum draumum en nú fer ég til búðardals beint heim til Keldolkans sem af gleði tárast í taumum
fault.